Guɔ̱ɔ̱rä jɛ ji̱. Kodi. Waŋ dun kɔn. Tuk, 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 tharɛ ji̱n. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tok raan. Cikɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyet ɛ pan. Cɛ nhök jek, cɛ tɛ lɔaac jek. Ca kuɛn kä cɛ luth jek. Ci kuak kɛ ŋuan a cɛ laat jek. Cuɛ kɛ bäl ɛ muny kɛ duel ca̱ŋ kɛɛl. Mëë cɛ gua̱a̱k gua̱n dhɔaar ɛ gua̱l gar kɛɛl. Kɛ cäŋ däär ɛ to̱r kɛ thaak kɛɛl mi cikɛ diek i̱ kɛɛl. Mëë ca kä mamɛ ŋot kɛ kɛɛl. Cu bi la car. Nɛn a rik nɛn ti ca cär. Ɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyier ti pan. Ɛ wec South Sudan kɛ jël kɛɛl kɛ wec ti kɔŋ. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Kɛ thok nath ca wee mi pen niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Diri ɛ ŋa̱c duŋ ɛ mi ti̱i̱ thi̱n. Däär pay wä rɛw 2013. I̱ ca cin a thi̱n. Niɛ mëë ci kuäär wec däk cɛ na diɛl dop dak. Kuɛl ɛ bal kɛ kuäär la ni̱n i̱ jɛn kɛ pa̱r. Kulɛ duɔl ŋamɛ moc rɔ laak kä tok tharɛ ni ji̱n. Ki̱ni ŋa̱c inɛ i̱ nuɔrɛ kɛ. Pär kuɛ nuɔr kɛ kuɛ Israel. Ciɛ tok cɛ gɔaa ba kɔ thak dɛ juat. An bɛ kɔlɔ tɔŋ kurɛ la bɛ nuɔr bay. Ciaw. Waŋ dun kɔn. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tuk raan. Ciekɛ mëëdan kɛ ci tuɔk pan. Ci kuäär wec wi̱cdɛ riɛr cɛ dual cɛ tɛɛ diɛɛr mëë ci rɛk kɛ diaal thia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci muth ɛ kumɛ dur kɛnɛ riɛk. Tik dual kuɔth ci ma̱a̱cdɛ luk wi̱i̱ kɔamdɛ nik kä ruac cɛ rɔ tuk. Kä cɛ cɛ jɛ pɛn ɛ luk tuk tharɛ jɛn yieth pa luk. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Guɔ̱ɔ̱rä jɛ ji̱. Kodi. Waŋ dun kɔn. Tuk, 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 tharɛ ji̱n. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tuk raan. Cikɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyet ɛ pan. Cɛ nhök jek, cɛ tɛ lɔaac jek. Ca kuɛn kä cɛ luth jek. Ci kuak kɛ ŋuan a cɛ laat jek. Cuɛ kɛ bäl ɛ muny kɛ duel ca̱ŋ kɛɛl. Mëë cɛ gua̱a̱k gua̱n dhɔaar ɛ gua̱l gar kɛɛl. Kɛ cäŋ däär ɛ to̱r kɛ thaak kɛɛl mi cikɛ diek i̱ kɛɛl. Mëë ca kä mamɛ ŋot kɛ kɛɛl. Cu bi la car. Nɛn a rik nɛn ti ca cär. Ɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyier ti pan. Ɛ wec South Sudan kɛ jël kɛɛl kɛ wec ti kɔŋ. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Kɛ thok nath ca wee mi pen niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Diri ɛ ŋa̱c duŋ ɛ mi ti̱i̱ thi̱n. Däär pay wä rɛw 2013. I̱ ca cin a thi̱n. Niɛ mëë ci kuäär wec däk cɛ na diaal dop dak. Kuɛl ɛ bal kɛ kuäär la ni̱n i̱ jɛn kɛ pa̱r. Kulɛ duɔl ŋamɛ moc rɔ laak kä tok tharɛ ni ji̱n. Ki̱ni ŋa̱c inɛ i̱ nuɔrɛ kɛ. Pär kuɛ nuɔr kɛ kuɛ Israel. Ciɛ tok cɛ gɔaa ba kɔ thak dɛ juat. An bɛ kɔlɔ tɔŋ kurɛ la bɛ nuɔr bay. Ciaw. Waŋ dun kɔn. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pen ti niɛn. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋdi. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tok tharɛ Tharɛ ji̱n. Mɔ pen ci ni ɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bubum mi ŋɔ̱ŋ raan mi ci tuk raan. Ciekɛ mëëdan kɛ ci tuɔk pan. Ci kuäär wec wi̱cdɛ riɛl cɛ dual cɛ tɛɛ diɛɛr mëë ci rɛk kɛ diaal thia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci muth ɛ kumɛ dur kɛnɛ riɛk. Tik yual kuɔth ci ma̱a̱cdɛ luuk wi̱i̱ kɔamdɛ ni kärɔa cɛ rɔ tuk. Kä cɛ cɛ jɛ pɛn ɛ luk tuk tharɛ jɛn yieth pa luk. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yieth wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ci ni ɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yieth wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pen ci ni ɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Aye, question and that champion and special force be the winner in the world. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛnɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek kɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm kɛ tɛɛ. Mi bek kɛ ruac thilɛ ram dee lɛ bɛ kuat luaŋ ma ci turu kɛ pa̱a̱r kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth bum gec mɛ cɛ dee mi dual mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔk wut wun mi bum ci ley ŋa̱th mi latdi. Thätha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r dee dunda. Dunda. Dee ni ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ɛ tuɔ̱ŋ nɛy ni kuɛkä kɛ duël. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱dɛ nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱en. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ lɛny. Gambela Special Force is the winner in the war. Like very star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ko̱r ni nɛy a ko̱r ci kɛ go̱o̱k kɔn kɛn ruac biɛn kɛ brain ɛn kuur. Gambela Special Force piny thiaŋ ce̱tkɛ luth run. Kam kam ciöl mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tukɛ kɔn dual kɔn kɛ cɛɛr. Ram mi go̱o̱r kɔn brain bɛ lɛt mac in go̱o̱k ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Kɔr bumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔk ni ko̱r mi thiak thiak ce̱tkɛ min ilip kɛ jɛn kɔn ɛ la cɔl ji̱ hardware. Dɛ bɛ tɛl piɛl i̱ ci pian wi̱i̱ during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cän ni kuay kä ko̱r. La ti̱n nhiam wut ko̱r mi bum Special Force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Guic ɛŋa, guic ɛ raan guic ɛ mac kä dɔw, biɛl kɛ guic dɔŋ kaŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir riwath cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ la̱tdɛ jɛ kä guicdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ brain, ba gaak kɛ brain. Komi dom nhial tɛy kɛ brain. Thot ka kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual idan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos kar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ kar thilɛ ram mi dee mi dual idan. Te lɔc ga̱a̱c brain a wiɛɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. All right. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ bak cäŋ ɛn Gai Bul kɛn Naath News Network. Cɛ nɛ yɛn diaal kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. Mi la lat kɛ nhiam mi ca show tok ni wä bi jɛ share ɛn show bi jak raan kɛ Messenger bi share bä kɛ public Facebook. Lo ram go̱r ben yɔ, let me know kɛ bi nööŋ kɛ video call mi ti ɣä time kɛ diri link diri click StreamYard. Let me know. Link nana nyuŋ ni yɔ. So ram mi ti ɣä time yɔ, let me know kɛ di nööŋ kɛ Messenger video call. Then they will link StreamYard to studio so that by link ni dial. I hope link in jɔwdɛ clear. All right. So cia thiaŋ di yɛn dial. Cia thiaŋ di, cia thiaŋ di. Ɛn wal ŋäc kɔnɛ Tuesday, cäŋ kɛ 8 kɛ pay 8, 2023. All right, 8:30 PM to be exact, the Pacific time. Nyɛ tuɔ kɔn Sudan. Ci min cä gɔr te pɛn thin cup nɛnɛ. So cɛ gua share the show, share the show. Banɛ ruac kɛ topic kui̱ Gambela, maybe banɛ jam to South Sudan yo. Ku news media, lat in tin dɔŋ ca liŋ kä Ethiopia, kä South Sudan, kä USA, kä Kenya, kä Sudan, anywhere. Guam ca ji̱ kɛ ba news ba lathin. Kun mɛ ɛ media news. Bi share. Mi go̱o̱r ben yo, bi link di cu click cu ben yo. So bɛ kul ruac mɛth. And then yo ben na kula law ku bikɛ ben. Lim ni a little bit mi go̱o̱r ben kɛ studio until ci topic ci liŋ. Kä ci nɛn jɛn cɛ pin dɔɔnɔ cɛ gɔr kɛ thok nath. Yeah, min put kɛ bär jɔk kiɛ tok thar kɛn. So diɛ wä jɛn cia diɛ dan cia liŋ. Kä dama nan kor. So hopefully the point of all, ram mi gɔaa mi te diɛ gɔw cɛ kɛ kiɛ lɔŋ cɛ kɛ kɛt. So topic dan lɔ min bä lat kɛ nhiam walɛ, ɛn thiani, min put kɛ bär jɔk kiɛ tok thar kɛn. A kɛn tuɔk thar mɔ wä bikɛ puɔt ŋäc kɛn ci kärɛ puɔt ni thin kɛ put kɛ ruac kɛ kɛ media nuɛ tenɛ, nuɛ tenɛ, ɛ nuɛ ri nak na, well, tuɔk thar kɛn. Min put kɛ bär jɔk kiɛ ɛ kɛn tuɔk thar mɔ, thar tuɔk kɛn. Min bi bär kɔn makɛ jɛ, ɛ bikɛ lor di lɔ bar. Thar tuɔk kɛn. And then ram mi tuɔk duɔ ca wiey kä ci bi ruac, kä ci bi gaa, kä ci nɛy tɔ bi attack kɛ riɛt. Kɛ ji̱n ŋäc ji̱ min kap kɛ ko̱r, kɛ ji̱n kap ko̱r. Mi tëëk mi ci wä cuäŋ, a ji̱n tuɔɔk mɔ, bi la bɛ bɛl puɔ̱ny. Ji̱n mi ci te tɛɛth, ci kɔth kɔth kɛ. La wä kɛ jiath, kiɛ kɛ piny. And then di di gaak ŋa. Ci di gaak rɔɔdu, kɛ ji̱n kɛn jal gɔaa, kɛn liɛc piny, dɔ̱ŋ ti wi̱cdu nhial, kɛ te ram la jäl rup rup. Ci piny liɛc. Sometime bi pɛn kä ɣɔm. Bi jiath, bi ciöt yieth kiɛ bi kɔak bi wä jek bä, bi ciöt pɛn thi̱n. Sometime di ciöt tuul. So, bi gaak ŋa. Mi ca yi moc buɔt, a ci kɔth kɔth kɛ. And then bi gaak ŋa, la gaak rɔɔdu. Bi lɛl puɔ̱ny ni ka, bi puɔ̱ny ni ka duŋ kɛ liɛc mi naan dee gɔaa ni ka cɛ rɔ la moc kɛ buɔt, la wi̱i̱ ci rɔɔdu moc kɛ buɔt, bi gaak rɔɔdu. Yɛn thim bɛr. Mi tëëkɛ mi riɔk bɛr, mi tëëkɛ mi gaak kɛ bɛr, kiɛ mi tëëkɛ mi put kɛ bɛr, to be exact, good word. Mi tëëkɛ mi put kɛ bɛr jɔk kiɛ. Bi puɔt dho̱rikiɛn. Kɛ kɛn tuɔk thar mɔ. Dɔ̱ŋ cia dit dan mi cia däman ni ko̱r cia liŋ. Jɛn the meaning and kɔa play kɛ jɛ. So cia gɔr kɛ thok nath. Min put kɛ bɛr jɔk kiɛ tuɔk thar kɛn. Okay? Min put kɛ bɛr jɔk kiɛ tuɔk thar kɛn. Ko min put kɛ kɛ. Dee thiec kɛ ŋu put kɛ yɛ mɔ. Kɛ ŋu wiee kɛ yɛ mɔ. Kä ŋu lar yɛn ɔ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r na näk, nuɔ̱ɔ̱r näk na kɛ wä bia ca na cia ka attack kiɛ kɛn kɛ attack ni yɛ. Ɛn ni ben ni yɛn cia na attack. Ku mi ci cia ben, cia ben ku bia Nuɛr bɛ näk, ku cia plan ku bia Nuɛr bɛ näk kɛ big number. So cia plan mi thiɛɛk mi ci yɛ bi cuɔ̱ŋ. Tharɛ tuɔɔk yɛ cikɛ kɔn. Kɛ kɛn ci cia rɛ jim, cia nɛ ya attack ni kɛ nine times, cia nɛ ya kɔ tin Nuɛr refugee ti te Ethiopia kä Pinyudu. Cia kɛ attack more than three times. Ni kɛ 1997 until now, cia kɛ näk nɛy di 437 people. Nuɛri South Sudan ti ca station kä Gambela, Ethiopia. Cia kɛ näk kɛ refugee ti ca station kä Anyuak zone, la wä di yɛn protect ni kɛ instead di yɛn kɛ näk kɛ refugee innocent ti mec. Mi ca happen to be Anyuak ni ca kɛ station kä Nuɛr area. Derɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ku dee kɛ näk, ku dee Nuɛr kɛ gaŋ, dee Nuɛr gak ro̱o̱diɛn. Ram ti mac, ciek gat, ciek mi ruet, ram ti disability, wut mi di̱i̱t. Nɛy di thil luaŋ, where in the world kɛ mac bikɛ bi duany mac näk kɛ? La ca cɛp ram mi terrorist ci kɛ Anyuak, ci Nuɛr dee cɛp. Cäŋ mɛ yiëëth na right now, cäŋ mɛ yiëëth kɔn. Well, bɛ ku lat di yɔ ku ɛ point mi gɔaa. Bɛ lat ni mɛ. So topic in lat di tonight. Ɛ ɣöö min wiee kɛ bär kä media amäni piny min put kɛ kɛ jɔk Kiir tharɛ tuɔk kɛn. Ɛ very impossible kä ram terrorist kɛ bɛ admit, I'm very sorry, cɛ duer, cɛ duer. Ŋäc kɔn ro̱o̱l an la ri mi cɛ ji̱ däk. Ɛ ciɛ ŋa̱c jɛ duer bi lar, I'm very sorry, gar ni mɛ duer gar ɛn cɛ duer ɛn i̱ bia päl kɛ. Okay. Ŋäc kɔn ro̱o̱l an mi ca yi ku joc kɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱k ku jek bec. Ba guic ni jɛ yɛn ɛ luaŋ ni jɛ wan luaŋ ni cieŋ guan ni kɔn ba yi wä nööŋ buluk cieŋ ŋak. Then ba yi bɛ ret wec cieŋ ŋak ci ti yɛ te ci joc kɛ ca yɛ bi yuan mac kɛn kɛ jäl kɛ cieŋ ŋak. Then ro̱o̱l Nuɛr cu raan kath. Jal mi ca mi jal kɛ nɛy ti ci gol piny ku ca bi guur, don't even attack them ku bia yieth nɛy ti gaŋ kɛ bia yieth kɛ. Jal a yieth kɛ Nuɛri. Nuɛri tekɛ ko̱r bä ti kɛn tɛr ci kɛ thuk jɛ ku tekɛ bar mi ca näk. Ala bar cieŋ ŋak and then ci cieŋ ŋak lɔ din ci ca dhɔl kɛ. Ci na moc kɛ tɛr wala lɔ tɛr bär ku kaŋ ku Nuɛr tekɛ democracy ca go̱r ba bar ba näk ku ni ti na kɛ tɛr kɛ bär kɛ bar cieŋ ŋak, don't even do it. Ca ja näk ca la Nuɛr moc kɛ tɛr piny ŋuan ca ja lat kɛ ti ni kɛ Nuɛr democracy ti ni kɛ rule of law. Ɛ bar cieŋ ŋak ci go̱r bia attack mi jal cieŋ ŋak kɛ bia yieth cieŋ ŋak. Amäni tämɛ yieth kɔnɛ cia ni attack more than nine times. Ti bɛr Jakiɛr, bɛr Majak, bɛr Cɔt Guur, bɛr Wudɛ. Alo bɛr diaal ti kui̱c mi kɛ ni rɛk diaal kuɛn ŋuan kɛ loŋ ka Jakiɛr kɛn kɛ jiɛɛn. Kɛ wä nɛy rɔ ci na te ci na kuɛn kɛ ji̱ kɛn ji̱ cieŋ ci na ji̱ cieŋ kɛ. Ca nyiɛ kiɛn ŋuan ca kɛ kuɛn kɛ laat bä. Kä ni kɛ kuɛr gäŋ. Cakɛ dee gaŋ cakɛ dee näk ŋäc yɛ Nuɛri diaal. Ku ci yieth na kɛ bɛr diaal yieth ni na kɛ criminality ci na bi na attack. So bɛ than in cikɛ puɔt ro̱l Nuɛri. Kɛ wi̱i̱ tɔ̱ kɛn puɔt ca lar wu bakɛ gaŋ mi te in case dɔ̱ŋ dee na ben dee Nuɛri dee ben dee attack. Cakɛ dee lat te Nuɛri tekɛ ni rule of law. Gaŋ kɛ bɛr right now kä thuk bɛr kɔ. Bɛr thuk yɛn nɛy kä gaŋ nɛy kä nɛy kun ro̱l bɛr te ro̱l Nuɛri te gaŋ nɛy kɛ cin cakɛ dee näk. Ɛŋu näk yɛn refugee ti tek piny du ti nööŋ kɛ UN, a contract between the government of Ethiopia and United Nations. Ɛŋu näk yɛn nɛy ti refugee ti thil luɔ̱ŋ yɛn bɛr? Ɛŋu ci Nuɛri nɛy kun näk tin ro̱l Nuɛri? Ɛŋu ca bɛr näk ro̱l Nuɛri mɛ ca dee näk, ca dee näk? Never. Ku nɛy rɔ ji̱ kɛn gua̱n thun nath, man thun nath. Däman thun nath, how di dämɔ thu kɛn guur thu di näk? Ŋäcnɛ bɛr a lɛt. Ɛŋu cia nɛy di refugee ti thil mɛc? Dee yɛn la kan la nu la bɛr dee yɛn nɔmɔ run dee rɔ la rep dɔŋ dee la cieny dee yɛn intermarry dee yɛn nyiɛkin kuɛn dee kɛ nyiɛkun kuɛn dee yɛn moc kɛbɛlɛ. And then dee kɛ Gambela yɛn represent kä Gambela city. And then dee kɛn ŋa dee kɛn a bɛr. Ɛŋu cia na la kan nɔ instead bia kɛ näk kɛ Nuɛri? Ɛŋu ci Nuɛri bɛr näk bɛr ti rɛy Nuɛri mɔ yɛn kɛ yɛn criminal ti terrorist ti tholot ti cia dee min grow. Cia ne cia dee cien cia bi min grow cia bi ŋuan duni wä kuɛ bia kuɛ bia kuɛ. Bi do bar kɛɛl kä Gambela kɛ next 15, 20 year. Maybe cia bi cieŋ thin. Bi nɛ control ku bi nɛ ni diaal pa̱a̱r. Mɛni a bɛc a buny ti cɛ ben thin bä then bikɛ bi cieŋ ku kɛ system Gambela. Mi duŋ nɛn car ko ɛn kilil kä Ethiopia ti kɛ rule. Ji̱ kɛ tin ko control bikɛ rule rialikä. Wi̱i̱ kä Oromia kilil thil Nuɛɛr kiɛ Bar mi di jek kiɛ Amara kiɛ ji̱ Tigray ti de kä parliament kä ŋa̱t. Kä Oromia kilil ciɛ de jek, the same thing to Amara, to Somali kilil. Ku kɛn thil kɛ system gɔaa. Very thil system gɔaa. Kɔn ti nɛ kɛ system gɔaa ci nɛ lɛŋ rɔ. Ɛ jɛn kun kui̱ mɛ years now, right now ca bɛ dial dee ba put nak bɛ. Ni bɛ dial kul put gaat duk ci parole Nuɛɛr ca dee nak dee put kui̱c mɛ. Ku kul nu mo yɛ dee wuli wä bɔth dee put kui̱c mɛ, dee put kui̱c Nuɛɛr dee bɛ gam ca dee nak. Ku ram ci thil power. Rola kɛ culture a kɔn Nuɛɛr ca nɛk. Ram ci rɔ bar yɛ ca nɛk bɛ nyuur. Tuŋ ti gaatkun kɛnɛ mɛn cikɛ ben put rol Nuɛɛr yɛn bɛr kui̱ la put kui̱ mi put yɛn kä yɛn tuɔk kɔtɔn. Ma moc rɔ kɛ thar ŋu ca put bia put kui̱ Nuɛɛr, bia put kä cɔt guni, bia put kä kuɔr gäŋ, kä sir kuɔr gäŋ ba yɔ gaŋ ɛ government. Ŋu bia rol jal bia rol bɛr ko ci na yiëth cɛ yiëth ni ci yɛn ko̱r ɛ wal ni mɛ ko̱r rɛɛk. So ko̱r rɛɛk ni yiëth cikɛ yiëth ca ban bɛ dial. Than ni kɛ ben kui̱ mɛ ci bɛr cɔt gur ci duɔth kɛ bɛr mɛ jaŋ ni thil guap kɛ thin. Bɛr kɛ yɛn ŋa̱a̱ni, kɛ yɛn ŋa̱a̱ni mi lat kɛ thuɔ̱k. Ruac yɛn ma baaŋ, baaŋ, ruac yɛn baaŋ, kui̱ mi lat yɛn. Ruac yɛn cirkɛ kun mi ya juɛl ŋok kiɛ kɛr kɛr mi ya juɛl ŋok. Juɛl bä deŋ piny mi bɛ deŋ an thiɛl bä muɔ̱n. Yɛn ta̱a̱ tek yɛ. Ruac yɛn baaŋ, baaŋ, Nuɛɛri, Nuɛɛri. Kɔn kɛ kɔn i̱ gɔw. Duŋ jiäk nɛ cia dee tek gua lɛn an cia dee thin dee nɛ mac. Bak nɛ na pɛl kɛ. Ni na pɛl kɛ ti nɛ kɛ democracy a jäŋ in wɛr kɛ jɛ loŋ la bia ti nɛ ti kɛ ti nɛ kɛ ɛn ɛ cɛr la human. Raan mi thil buɔm cia bɛ lɛ ti mi jiɛ ba pɛl cɛn a lɛ ti mi jiɛ. Jɛn culture la ti kɛ ji̱n cäŋ kɛc duŋ nuɔr bɛ ben duŋ bɛ lɛt kɛ ba raan pɛl kɛ. Okay. So ɛŋu näk yɛn ɛ Nuɛɛri mɔ? Ko thilɛ Nuɛɛri dee parole bɛr. La mi parole bɛr cin däŋ rɔɔd wa yɛ näk in gaar. Yɛn cɔ nyal ci kuɛɛr nya bɛr ba yɛ näk la wu la yɛn näk pin yɛn ciekdu bi ciekdu bɛ wu kui̱ cie mani. Bu ben kui̱ cie mu kui̱ cie guuri ku ca dee wu näk. Ca thilɛ ca nyal dee pɛl lol bɛr. Ca nyal bɛr jalɛ kɛ nyaada jalɛ kɛ Nuɛɛr. La ŋuɔr ni puɔ̱ny gat kɛ ba näk puɔ̱ny nɛ wut. Dee ciek bi kɛn nyaadiɛn pɛl thɔm dam dee kɛn däŋ mi bum lɔcdɛ. Yɛn ni kɛ ni yɛn ni di yɛn ŋuan. Kä ni cɛ rɛ cak naath cɛ yɛ lɔw cɛ yɛ bit cia bi ŋuan cia bi tekɛ naath ku thil yɛ luɔt. Ɛ jɛ lam yɛn lam rɔɔdun cäŋ ram ci ɛ cäŋ ca waay ca dɔny. A bar waay bɛr mi cɛ ŋul nɛnɛ cɛ niɛn. Cɛ kul ben run luaŋ cɛ jɛ kɛ lɔ ca dɔny cäŋ dɔny a bar bɛ jɛ lam a daan ba lam ba lam ba lam ni kɛ thiaŋ ni kɛ run luaŋ. Until midnight bɛ raan lam. Bi raan lam ram a liw cɛ ram mi can cɛ way dɛ cɛ dɔny. Yɛn kun ŋu ŋu bɛ liw bɛ liw mɛn wä kiɛn mɛn bɛ liw ŋu bɛ jal guɔ bɛ nyaŋ cam kɛn wä bi kun bɛ thɔl cam lam bɛr nyi ŋuan ŋa̱c riw din mɛ da. Yɛn lam ni ma gini dɛ din ŋuan. Raan cäŋ ɛ duɔ yɛr cɛ mi ni jɛ bɛ yɛr sometime dɛ lɛl kui̱. Kam la duɔ yɛr bä ŋäc. Ti ciar lam, ciar lam, ciar lam. Ɛ jɛn tin kɛ riɛk kɛ jɛ mɛ cia dee ŋuan, cia dee grow, ko kɛ yɛn terrorist, kɛ yɛn criminal. Cia dee ŋuan. Bar mɛ ruec la governor, dee wec tek ma. Bɛ dial background kun ɛ bar ŋu ci mɛ jiɛn kɛn Nuɛr nɛk. Bar ŋu dee mɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam kɛn a yieth Gambɛl. Thilɛ yɛ ciɛ jek, thilɛ bar mɛ dee ku lar cɛ ku jiɛn kɛ mal. Bɛ dial ba joc ni nyɛ kiɛn ba yiɛn bɛ rɔɔdɛ bar ko jɛ mi jiɛk la te yo kual jɛ na nɛk bɛ rɔɔdɛ bar. Bɛ ni ŋuan ti liw than ni wä liw ni Philippine. Kɛ wä thilɛ kɛ system, they don't know how to govern. They only how to loot, how to kill people. A jɛn culture wun. Huh? Kɛ yɛn ŋa̱ni. Gambɛl mi gɔaa yɛt yɛn ko̱o̱n ni i̱ wecda i̱ wecdun mi jek wec ŋu wecdun ciɛ wecdun. Yɛn lap wäŋkun lap bɛ bia ker bia wi̱c muɔ̱n guic mi ɛ 20th century ŋun a thin kiɛ 21st century. Lap wäŋkun piny ci rɔɔdɛ change. A yɛn kul guic ci change tuɔɔk ci bɛr cikɛ jiɛn. Cikɛ lɛ ben cieŋ kä wɛth. Ɛn western country bi in thin nɔ ci wecdun. Ɛ wec nɛn bɔr. Cia ben cieŋ ji̱ nɛn kiɛn ni cia cieŋ dhɔrun la wä ji̱ ruɔpdun kärɔdun la bɛr kärɔ. Thilɛ. Ɛn ni jiɛn the same apartment house ni bi kɔr yɔm diɛt jek bi ca bi jek cam ki bi jek cuɛ. Bia grow in nɛy. Yɛn bia grow nɛy. Bia group ni yɛn Anyuaŋni. Lɛ bɛ ŋuɛŋkun. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ jɛn tiɛɛl kɛnɛ nyir kɛ lo̱k kɛ ti ŋuan lo̱k yɛn nɛy kɔ̱kiɛn nhɔk kɛnɛ purely Anyuak kɛ rɔɔdun kä bia kä thok duel kɛɛl cɛ dee ŋuan. Ŋäc yɛn cia cieŋ kɛ Nuääri ci kɔn cieŋ kɛɛl side by side kɛ run ni ŋuan. Yet cia tekɛ cieŋ. Alɛ la ŋuɛn bar mi cɛ ɣöth rol Nuääri bɛ rɔ ben cieŋ bɛ culture Nuääri mi gɔaa bɛ adapt. Ba ilɛt kä mi gɔaa mi go̱o̱ri kuäär ji̱n diɛl thil ɣöö diɛl Nuääri ɣöö rɛ nɛ i̱ guut dɔ̱ŋ tuɔɔk nɔ kä Nuäär no. Diɛl Nuäär ram lät nyiŋ wec bɛ la bar dap jɛ rol bär cɛ ben. Then cɛ ben kä culture Nuääri then ba kam luaŋ wec ko wek ko kä lar ruacdɛ kä moc ɛ naath. That is the deal. Ca dee lar i̱ bi̱i̱ni cɔal i̱ Mɔt cɔal i̱ Wujul no. Ti nɛ kɛ Wujul mɔni ti nɛ kɛ Gäräŋni ti nɛ kɛ ŋuni ciöt Junub diaal ɛn thiek nɛy. Ka rol Nuääri ca lɛl ti kɛ Nuääri kɛ ciaŋ gɔy. Ɛŋu cia ciaŋ mi gɔaa la dap a biɛn a nɛy ti gɔw ti human ti real human. Biɛt cɔl real Anyuak ci mɛn ɛ lar kɔn nɛy ti naath ŋäc yɛn meaning dɛ. Kɛ kɔn nɛy ti naath nɛy diaal kɛ naath but mi ci nɛy mi kɛ kɔn nɛy ti naath. Nɛy diaal thiek nɛy ŋuan terrorist cikɛ tekɛ humanity mi gɔaa. Thilɛ kɛ, I mean, thilɛ kɛ nɛy humanity, they don't have nothing. Thilɛ ciaŋ mi gɔaa. Thilɛ yɛ ciaŋ mi gɔaa bi ji̱ Nuäär lar ram raan wu nɛy diaal fɛrkɛ. Cɛ ben ram mi tek disability ca bi cany, ram mi teti ca cany. Ba nyuɔr bɛ lɛt ben go̱rɛ ba liŋ kä ba accept mi gɔaa. Jɛn cianda ci nature ci nɛ blessed like this. So yɛn bia kul grow di look ni näŋ ni jal kiɛn de kɛn lɛ la Anyuaŋ ni nɛ kɛn kɛn go̱rɛ kɛ Nuäär nɛ kɛn kɛ. Ci mɛ years kɔn right now cian ɛ kap ko̱r kä nine times. Tëëk wi̱i̱ bär diaal i̱ dee Nuäär jek thi̱n ti ci put ro̱l bär kiɛ Nuäär cieŋ kɛ bär kɛɛl kööt ti bär kɛ ciaŋ gɔy. Ci dee jek ɛ dhiro thilɛ jɛ. Diɛn wä la pa̱a̱r kɛ kɔn di. Kä yɛn thil yɛn luɔt cia thil luɔt cia bɛl thil ni yɛ gua̱a̱th, thil yɛ gua̱a̱th. Thil yɛ ciaŋ kɔn ni thil ni di ciaŋ kɛn kɛ gɔw. Ni di thil Nuäär ti dee jek rol bär kɛ ɣöö ti bär kɛ ciaŋ gɔy thil yɛ kan ni mɛ piɛth ala mi tɔt. Cieŋ rol cieŋ bär alɔŋ. Jɛn tɛk tɛk inɛ mɛ jur cin ca nyaadu kuɛn nya bär ya kuɛn Nuäär bɛ gaat wa cɔl ji̱ jur jɛ ben kɛ gaat kɛ. Cɔl kɛn gaat nyiaat den jur ci jur ben, ci jur ben nya ŋa̱t kɛn gaat ci kɛ di juɔr ci kɛ ben. Jur. Yɛn bia grow di. Ci kɔn cieŋ kɛɛl kɛ run ti ci ŋuan thil yɛ cieŋ bia bi ruuk bi na wä kɔr bi ya ruuk bi ya ɣöth bi nɛ ben kɔr bia ɣöth bi nɛ ben kɔr bia ɣöth bi ti dhor bi dhor dia duɔth kɛ nɛy. Koth rudun lɛn ni kun ca jo̱o̱ny ni kɛ ko̱r ca jo̱o̱ny ni kɛ ko̱r rudiɛn. Luk yɛn naath bi nɛ lɔ puɔt bä. Bak yɛ guɔ̱ɔ̱r mɛy bia nyɔk kɛ puɔt bak bi nɛ kɛ puɔt inɔ. That's why cia lɛn dun ni run mac ni kɛ long time. Ciɛ ci di ni ko̱r kɛ yɛn lo̱k yɛn ni kɔ̱kiɛn kä kɛ yɛn human ti yɛn ciok da̱r ɔ cia de ciok ŋuan do̱ŋ kiɛ ti ni ciok ŋuan bä di ni duan yɛ mac di kɛ yɛn lɛy. Kɛ tin kɛ ciok da̱ŋ rɛw cit kɛ kɔ. Kɛ yɛn human tin kɛ thokdun ti nɛy kɛ thokda jɛn kɛ kɔl a kuän. But kuän ɛn nyiɛkun more than nyiɛkɔ. Thilɛ bar mi kuän yɛn Nuääri la go̱o̱n lom bɛ wä da̱a̱p gaar. Bɛ ciek ben jek ciek mi bi cɔl li̱w la mal a kam bar. Bɛ bi da̱a̱p gaar bɛ bar ci wä wa̱a̱ yɔt jek cieŋ mɔ jɛ kuän run waŋ kɛ wac kɛ köp cɛ thuɔ̱k kɛl ɣöth la cɔl cieŋ gua̱ni a wa̱a̱ Nuääri nɛy gɔw lo̱ŋ. Ma jɛn ta̱a̱dɛ. Ciek mi thilɛ cɔw ba mi ci ben ba kam ji̱ ji̱n ba kiɛ jurä diɛn kiɛ Nuäärä diɛn ba. Ko thilɛ cɔw. A jɛn wee la bɛr a bɛ bi kɛn mɛn Nuäär bi dap gaat kɛ jɛ. Dak kɛ loŋ a tämɛ jɛ ku jɔɔc ko tëk bɛr ti kuän kɛ Nuäär ci kuän ba girlfriend bikɛ däk piny. Bɛ dap gaat. Cɛ loŋ ŋuan kɛ 20 percent cuɛ jɛ bɛr nɛn ti kɛ la tëk nyɛ Nuääri. Mëë dan back in the day 20 years ago, I don't think so. So kuɛn ɛ ni nyiɛkun, yeah, love ɛ love. Cɛ ŋi̱n a nɛm cɛ mi kɔn yiëë ŋuɔ̱t ɛ ben Nuäär bi kuɛn nyɛr bär. Love ɛ love. Yiëë kɔn ni kɛ long time, ciɛ just time. So lap ɛ lap ca ŋak ɛ ko̱r ko̱ ina yiëë. Tet gua̱c mi ci ciekdu mi nhɔk ci kuɛn thi̱n nyɛ bär. Bi kuɛn ɛ ciekdu mi ci nhɔk. Ko̱ thilɛ ciaŋ bä. Wec mi thäni wut bi ciek nyuur thɔŋ mi kuɛn bi rialikä ji̱n wut thilɛ ji̱n. Kari ni ma dara tëk gaat dee la thal wut. Kɛ rol bɛr thal thäri wut bi ciek kulɛ nyuur la kulɛ thiec ni ŋɔak wut. Wut in kulɛ pur ŋɔak rol nuääri. Bɛ bɛl bɛ kɛ la kak bɛ pur yɔ jɛ ci ciɛŋ ni jɛn cɛ thok kiɛ lat lat ciek. Mocɛ ciɛ mani. Thop kɛ ciɛ mani mi go̱o̱ri jɛ ku tëk gaat. So jɛn the reason why kuɛn ɛ nyɛr bɛr jɛ ku ba computer mi gɔaa kam kɛ yio̱w kä wɛth gua̱th mɛ nyɛr nuɛri ŋuɛn di kuɛn ɛ nyɛr bɛr kä Gambela mɛni South Sudan. Yes. Ciekdu. Ŋun diɛn di lɛ tɔ̱ bi kam financial bɛ kä kan kɛ diaal kɛ yio̱w kɛ ku tiɛn kɛ gaat wek kɛ lɛl di wek ciɛ mani moc mi go̱o̱ri jɛ. Wek yio̱w kuɛ̈ɛ̈k ku thil mi cam kɛ yio̱w kam ciɛ mani bɛ wi̱i̱ gan ɛ mi go̱o̱ri jɛ. Ku gal a rɔm ciek. Jɛn the reason ku thilɛ kɛ culture bär. Nyɛr bär bi kɛn freedom gam in jek kä Nuer community ci kɛn jek dhɔriɛn ku cam kɛ jiɛk. A jɛn ti bär nyi wan jealousy ŋu bɛ nyɛr bär bɛ nyadiɛn cu nyier ŋu kuɛn ci kɛ Nuer. My friend, love ɛ love. Mɛn in bär ni ci kuɛn nyɛr Nuer kä wɛth guɔth mɛ ci ni kɛ nyier nhɔk ni ni ba cɔl cɛ nyier ca dee lɛ ki mi jiɛk. Ko cɛ nyaadu na mi nyaadu kuɛn yɛn bɛ lɛt kɛl ciɛ dee bɛ näk näk ci gat mi ci gat bi näk la mi ciɛ näk ci gat bi näk ko cɛ nyaadu cɛ dap gat. How do you cɛ nyaadu näk? Wi̱i̱ mi ci gat ci näk ci rɔɔdu näk rɔɔdu. Ɛ lam ca ɛ lat rɔɔdu nuɔri. Ca ja lat kɛ ro̱o̱l nuääri. Yɛn bia ru cieeny lɛl kuɛn nɛ kɛ nyɛn nuääri dɔ̱ŋ bia tekɛ cieeny. So nuääri tekɛ pinyädu cua kɛ näk kui̱ mɛ kui̱ ɛn gaat tiani nɛ yɛ di̱t kuk lɛ riŋ kui̱ ɛn duac mac. Ca yieth ma kɛl kɛ a go̱o̱r ca go̱o̱r ba na näk. Gaat cieŋ lɔcdun yɛn bɛr nɛy ti refugee ti bek ti ca station kä ŋa̱t kä Gambela kä Anyuak zone. Refugee ti nuääri ŋuan ni kɛn majority 90%. Mɛn di yɛn kulɛ, mɛn di human being kulɛ car nɛnɛ bi mac du di kan nɛk gaat kɛn mɛn. Wun ti tekɛ disability ti guic. Tuec mac jiɛ na. Yɛn puɔ̱nykun yɛn ciɛny ro. Cua te la bɛr 100%. Kuɛn ni kɛ nyɛn nuääri bia tekɛ bi lɛn mi different. Bi ciɛny tuɔk gat bia dapɔ kä nyɛn nuääri ji̱n bar mɔ. Cɛ bɛ 100% bar. Kä cɛ bɛ 100% nuäär ba 50% each. And then bɛ tekɛ ciaŋ mi gɔaa cɛ bɛ ciaŋ bär cɛ bɛ ciaŋ nuäär bɛ tekɛ ciaŋ mi gɔaa bɛ ciaŋ da̱r bɛ mat puɔ̱ny then bia tekɛ ciaŋ. Maybe sometime bɛ dɔ̱ŋ bɛ man a cɔl ko man a nuäär. And then bɛ tekɛ lɔc nuäär and then kɛ bar ruac kɛ thok bär so bɛ ciaŋ bɛ community bɛ ciaŋ. Yɛn wee bɛ ciaŋ thin kun kɛ nyɛ nuääri bia tekɛ ciaŋ yɛn bär. Ko ciaŋdun cɛ na cuɔ̱ŋ. A yɛn kur ŋu kä cia köl lɔŋ kä kui̱ yɛn. Kɛ ɣöö kɛ yɛn terrorist kɛ terrorist cɛ ja car ɛ ɣöö nɛ min bi jek run. Min kuɛ wiee ya na thok wee nuɛr ɣöö ben riŋ jɔk kiɛr kɛ lɛ put ɛ kɛ tɔ. Kä kɛ yɛn tuuk thar mɔ tuuk thar ɛ yɛn kɛ bia puɔt. Kɛn nuɛr ko̱r kap diw yɛn ɛ yɛ ko̱ cia na nɛk kɛ nuɛr ben cia yɛ puɔt. Ko̱r puɔl dɛŋ ben yɛn cɛ ben ni kä bɛr, cɛ ben ni kä bɛr lul, bɛr pen kɛ bɛr lul, kɛ bɛr tiɛnam, kɛ bɛr ciro. Cikɛ ben kä ilɛ, cikɛ ko̱r mi di̱t kɛn a kap. Kä puɔl dɛŋ kɛ nɛ bia na bɛ thuk, cikɛ ben kɛ mec diaal, PKM ni, kɛ jäl kɛ lɔ mec diaal. And then ko̱r nuɛr, I think kɛn understand. Ŋuɔ̱t kɛn yɛn liŋ. Nuɛr ca ja mak. Don't try that. Cua min nyɔk. Nuɛr ca mɛk. Nuɛr mi ci mak bɛ bɛ jɛ loŋ mɛk ji̱ ŋot ji̱ wec ji̱ ci mak ci rɔ moc riɛk. Bɛ ji̱ cop lɛɛr bɛ ji̱ näk bɛ kɔr dut lɛɛr an thiɛl ci ji̱ thuk. Ni dee ca näk ti ji̱ ben kä kan kä pul lɛɛr ciɛ kɛ thar kä ci man. A tha̱a̱n in ca luɛk gua̱n ni cua wä ca nuɛr a kap a gɔr. Ɛ nuɛr ti kɛ ni kɛ joc kui̱ mi ci diaal tini ku ba la liak a liak ci ni lo liak ŋa̱t a mi naan ci ni kɛ ŋɛny guɛk mɛn guɛk ŋɛny kä thilɛ power yan kɛ. Ciɛny ro̱o̱dun. Thil nɛmɛ 21st century. Cɛ la di nɛ cäŋ dan gɔk kɛnɛ jɔr kɛ wi̱i̱ diaal tɔni Bi Nuɛri lɛ thi̱n ku ɛ lɛn South Sudan. Bi na wä cieŋ kä Jɔr, bi na wä cieŋ kä Gɔk, bi na wä cieŋ kä Pochalla, both diaal bi Nuɛri cieŋ thi̱n ku mi kui̱ mi South Sudan, kui̱ mi Ethiopia, ku lɛn kɛl. You have to put it in your brain. Ci 20th century, nɛmɛ 21st century, pek di gua̱c ran lɛ thi̱n nɛmɛ ci nhɔk, bi wi̱c lɛt ku duel. Ɛ run mi cɛ wuth kä Gɔk, dee represent kä Gambela mi cɛ jek lɛ wuth thi̱n. The same thing mi cɛ wä Pochalla, dee wä represent kä Juba, kɛ Malakal, kɛ ŋa̱t kɛ Jonglei State. Ku ɛ resident kä Pochalla. Dee pin wä bɛ Pochalla bɛ represent. The same thing, my brother right here is here. Umot Adhɔŋ. Umot Cam Adhɔŋ, jɛnɛ. Dee wä kä Bentiu, dee wä kä Nathir, dee wä kä Akobo. And then ca dee lar i̱ wä bar i̱ gat Cam Adhɔŋ. Ku ciɛ residency cɛ ciɛ, derɛ na ruac, derɛ te kuäär gaŋ lar. Derɛ ruic, derɛ president. Cam ca dee pen i̱ wä nɛnɛ ku i̱ bar cɔl Umot Cam Adhɔŋ. Ca dee pen, thilɛ jɛ, kä Nuer culture. Ku cɛ ben kɛ ŋa̱t kɛ cɛ ben kä kuäär gaŋ. And then go̱rɛ leadership, why not? Kä ca citizen, cɛ duel, cɛ lät duel thi̱n. Business ni ɣa̱ thi̱n. Why not? Cɛ na represent Gambel. Dee kuany Nuɛri kɛ nhiam, instead of dee bɛr kuany, dee kuany Nuɛri ya, Umot Cam Adhɔŋ, cɛ ben kä ran kuäär gaŋ kɛ residence cɛ ciɛ. Ya, jɛn go̱rɛ leadership, why not? Dee ku juny kɛ bööd i̱ yɔ, dee juny kɛ bööd. Ɛn dee a la kä Gɔk. Obong Okello, da thin guaran Gɔk. Nɛ ruac sometime. Dee nhɔk wa Gɔk. Dee ca rɔ naŋ nɛ. Dee kɛn thalɛ tik. Ca nɛn kä Gɔk. Cɛ ɣöö. Dee mulɛ kä. Dee ma dee kɛ yɛn human being. Kɛ yɛn human being. Kiɛ ra luäk. Kiɛ ra yɛn, kiɛ yɛn thil yɛn ɛ dit la cär kɛ car. Nɛ yɛn really human ko nɛ mɛ jiɛk. Kɔmin kɛ lotdɛ cär ko ba Nuɛri näk, ba Nuɛri näk. Nuɛri ti di̱i̱m ban kä piny ban kä näk. Nuɛri ti thil mɛc ti refugee ti nööŋ kɛ UN kä Ethiopia. Ti ca nööŋ ca naŋ kä Anyuak zone ko di yɛn kɛ gaŋ yɛn. Instead di yɛn näk yɛn. Ɛŋu ci nɛ bɛr jak kiɛ näk ko tin ci ba ni duɔth tin kä rot in bar. Ɛŋu kɛn kɛ näk? Why bia Nuɛri wä näk ti ji̱ South Sudan? Ti refugee cikɛ ji̱ Ethiopia. Just ku man ni Nuɛri. Wä kɔ Nuɛri. Kɛ yɛn ɛ teti. Leadership kä bɛr diaal te ruec ni wala governor kä la kä Kilil, Gambela Kilil. Ɛŋa mëë dee mi ruec ɛ kɛl mi dan ɛ kɛn Nuɛri näk? Ɛŋa bar ŋuci mi ruec ɛ kɛn Nuɛri li̱w? Ɛ bar mi dee mi ruec ɛ kɛn a li̱w kɛ ŋa̱t kɛ leadership dɛ. Tha̱a̱ŋ in wä li̱w ni Philippines, cɛ rɔ kual kɛ yio̱w kɛ wä na näk, cɛ rɔ bar. Tha̱a̱ŋ in riŋ kä ŋa̱t kä Kenya, tha̱a̱ŋ in riŋ kä United States, ka Minnesota, somewhere. Ku kɛ jɛn lɔcdun ni criminal, bi lɛdun ni criminal, la jɛn ni crime all the time. Ɛŋu la bɛr wi̱c jɔm na yiëth, ciɛ ra thiec, ɛŋu leadership dan na yiëth. Mëë tekɛ lɔc tut kuäärä. Tekɛ Nuäär, tekɛ bɛr ya kap ko̱r. Bi Nuäär regime, ci mi cɛ regime ko näk yɛn nɛy. Tekɛ kɔn di nɛ regime ko yɛn nɛy kɛ bɛr ko ba kap ko̱r kɛ yɛn nɛy di, kɛ yɛn nɛy di, kɛ yɛn nɛy di. Yɛn nɛy di kui̱ yɛn ɛlɔ̱ŋ. Cakɛ baŋ dee mi tuɔɔk kɔn Nuäär jɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk mi thil mi, ko̱r mi thil subject. Ca tɛr rɔ Nuääri. Nuäär tɛr ni ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ci Nuäär na wä näk, buk wi̱i̱ Nuäär na näk. Mi wa luk yɔ, ci cuɔ̱ɔ̱ŋ dee jek ti ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛr ni ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ all the time. Thil ko̱r mi ti ni duer thin mi ni a tɛr, na ra lueek. No. Kum wi̱i̱ kä mi jiɛɛm ti duer thin bi diɛ wä jek. Ko cɛp dee mi jiɛɛk. Ɛn ni ko̱r mi ci ni yieth kɛ bɛr ca ko̱r kap Nuääri ti Nuäär ti ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. All the time. Ku yɛn gaatkun ja put kɛ mi tuuk yɛn nɛ, i̱ bɛl yɛn nɛy. Kɛ ko̱r mi cia tuuk cia ni mak ni kɛ bärɔw kiɛ bädäk. Gambɛla cia jɛ mak kä bɛr bɛ sɛk cia jɛ mak. Ko̱r cia ni di buɔ̱m buɔ̱m cia kɛ näk ti ji̱ kumɛ ti lɛt kä Kilil cia kɛ näk. Cia yi tɛŋ mak kä three time cia ni di ŋuan cia kɛ näk. Kɛ ko̱r Puɔl Dɛɛŋ i̱ cia ben. And then ci lia̱a̱ cɛ dit kä yɛ. Ma ta̱a̱rɛ tuɔɔk kɛ ko̱r thi̱n cia luɔk Kuɔth cia tɛk. Cia mɛn di cu bä ŋuan cia kɛ näk. Ca puuni Ca raar kä bɛr ca ciöt kɛn ca jek. Cikɛ jɛp kɛ yɛn. Kɛ mi kɛ jɛp in tekɛ naan tekɛ gaat näk. Kä tekɛ gaat pɛy ti gaat thi̱n ka̱n gaat naŋ. Kɛ yɛn bɛr kɛ ca ciötkun jek. Kɛ yɛn ni ku yɛn lɛ kap ko̱r kɛ ɣöö cɛ kul guut di right now. Kɛ ɣöö mi ŋäc yɛn nɛ mi ti kɛ bi yɛn kɛ bi nɛ mi ŋäc yɛn nɛ ɣöö cia Nuɛɛr bi joc kɛ ko̱r. Cua ko̱r kap. Mi kap bi ko̱r, make sure bi ko̱r kap kä Nairobi bi defeat. Kɛ ɣöö mi kap bi ko̱r kä ba yoc joc la bɛ jɛ lɔ. Kɛ ɣöö ji̱n distance ci kul jäl. Ci ko̱r tok kä ba ji̱ joc. Bi ram a joc bɛ te kɔɔru kɛ one day. Bi kul gɔaa dik yɛ. Ji̱ bi wan kun ti a bar bi. Ciakɛ bi luŋ a kap kɛ ba ram ni wä wuɔr. Jɛ the same thing ca ben Pul Dɛŋ yɛn a bian a bi thuk. Ni i̱ diaal kulɛ riŋ loc jɔk kɛ mɛc yak la yak ni mac kɛ bun ni. Riŋ ram ni kɛ wuɔr ci na com ni kɛ ilɛr. Ilɛr tëëkɛ Mɛkɛl Kia. Kɛ Mɛkɛl Kia ca stage in rol bɛr lɛ dee kɛn bɛr lɛ dee wumɔt wujul. Ben kula governor. Cɛ Mɛkɛl Kia ciɛ nööŋ ka Anyuak zone, ka Anyuak area ni bɛ gaŋ ni bɛr. Ku tin kɛ plan ku bia ni attack. Ku mu Nuɛr ben kɔɔr ku cia ni attack. Bi Mɛkɛl Kia bi Nuɛr ben ŋak. Jɛn plan dun. Jɛn ɛ fail. Fail cuɛr kɛ fail terrorism. Ki fail terrorism. Ki fail terrorist. Ci fail mi gɔaa, fail rikä. Fail ram mi terrorist, ɛ fail rikä kä jɛ. La muny rɛ riɛk. So yɛn ɛ fail. Mɛkɛl Kia, cia kɔk ɛ yio̱w, cia wi̱rɛ ri̱t. Kun nɛ Nuɛri kɛ ni jiäk, kɛ ni mac, lɛn tekɛ thi̱n lɛn da, go̱r kɛn bikɛ lɛn mac. Ko jɛn ɛ dɔŋ ci Mɛkɛl Kia kulɛ liŋ. A tɛŋ ni diaal a ben yɛn mi kuay lɛ pursue la guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kun nɛ gua̱a̱k yɛn guuthin bi Mɛkɛl Kia bɛ nɛ wä ŋak. Bi na loc jɔk bä. Wi̱i̱ diaal tin ca tɛk mi na wä na kɔɔr bi Mɛkɛl Kia bi na wä ŋak, bi na ŋak. Bɛ perception a tɛk wa wä na kɔɔr bi Mɛkɛl Kia na wä ŋak. Kä mɛ bi yɛn kɛn Mɛkɛl Kia kɛn Nuɛr ŋak. The same thing mi bin Pul Dɛŋ mɛ jiɛn yɛn kä Hilɛr kɛ Mɛkɛl Kia ja Hilɛr. Kan jɛ ŋak kä Hilɛr, which mean Mɛkɛl Kia lɛ dee kɛl yɛ. Ci Mɛkɛl Kia mi national. Lɛ dee kɛ Anyuak interest. Ko thilɛ Mɛkɛl Kia mi te rol mi te kä Nuɛr zone mi gaŋ Nuɛr kɛ bɛr thilɛ. Only Mɛkɛl Kia kä Anyuak zone gaŋ a yɛ kɛ Nuɛr kä thilɛ ni plan kɛ ko̱r, te ni yɛn kɛ plan kɛ ko̱r. Ko ŋäc yɛn tin plan kɛ ko̱r ko Nuɛr ben. Canɛ Mɛkɛl Kia go̱r ko banɛ lar ci yɛn baŋ kiɛ fake information cia create wä Nuɛri kakɛ plan ko biɛn ɛ nɛk. Tini yɛn kɛ plan ko biɛn ɛ attack. A yɛn lɔ ci nɛ guiy guiy nɛ. Kɔn ci nɛ ra dhur ko loŋ nɛ ko̱r ci nɛ ra dhur ra mi la dem jiɛ nɛ biɛt. Amɛn lat, amɛn lat a bɛ. Yɛn thilɛ yɛ luɔt. Ɛ mi kua lat ni yɛ cɛ kɔn lat kɛ last week, kɛ last month. Cɛ ruac ɛlɔŋ kɛ kuiɛ topic ɛmɛ lɛ kɛ gua̱ bɛr. Bɛ continue kɛ tiek ti ba lat. Ben mi tuɔɔk yɛn bɛr mi go̱o̱r yɛn ko̱r ku bi yɛ yieth kɛ Nuɛɛri Gambɛla. I think a very simple. Yɛn lɔcdun yo̱o̱ thuɔ̱k, kɛ lɔcda yo̱o̱ thuɔ̱k. Banɛ ti petition, join petition banɛ yɛ gɔ̱r. Kä banɛ meet kɛ Doctor Abiy. Kɔn moc nɛ kɛ tam kɔn ji̱ Gambɛla. Anɛ yɛ thuk lɔcda. Kɔn bakɔ yiëë kä cu ci ni Mɛkɛl Kia gɔ̱r. Petition mɔ dee kɔn sign. Dee Doctor Abiy dee lat, dee jiök i̱ kora thilɛ Mɛkɛl Kia mi gɔnɛ. Anɛ yiëë Nuɛɛri bi nɛ yɔr, anɛ thuk lɔcda. I believe dee Doctor Abiy dee ra accept. Why ɛŋu ci kɔn join petition ci kɔn gɔr ba pɔl kɛ meeting bina duɔl kɛ Doctor Abiy. Banɛ cu yiëë kɛ Gambɛl kɛ 1 week, kɛ 1 month, kɛ 5 month. Ku ŋäc yɛn bɛr. Peace come after the war. Mi ko̱r mi ci kɔn nyieny kɛ pɛl diɔk. 1 month kɛ rɔadɛ. Thil mi dee naŋ pɛl diɔk. 1 month bum alɔŋ bɔ. Mi ci kɔn yiëë thil Mɛkɛl Kia kɛ pɛl da̱ŋ kɛ 1 month, 4 week. I think diɛ yɛ dee peace ben Gambɛl. Again, the last peace dee ben Gambɛl. Ku kɛ ta̱a̱ mɛ, thil peace ben Gambɛl. Ku kɛ yɛn terrorist. Ku yɛn federal government, ku yɛn confused. Cia lɛ thuɔk. Bia lat kac. Kac la wɛ guut kä ram lar kac. Ca guut kä ram in dɔŋ tekɛ thuɔk. Kɛ jɛn mi ci ko̱r ben bɔ ba yɛ joc. Ku lat yɛn kac. Mɛkɛl Kia cɛ ŋa̱c kiɛ the Doctor Abiy cɛ ŋa̱c wun nɛ nɛy tin na nɛy kun a attack Gambɛla kɛ bɛr, yɛn bɛr cia Nuɛɛri attack kɛ bärɔw. Tin in kɛ duer tin Nuɛɛri kɛ cuɔ. So yɛn ku thɔl yɛn ko̱r. Go̱o̱nynikun diaal tëë go̱o̱ny yɛn Nuääri Ethiopia, kɛn diaal kɛ refugee, thil kɛl mi ca accept. Ɛŋu cia kac ku päl? Ku thil ka̱ny cia lat kɛ run diaal, i̱ Nuääri diaal, mɛni governor kiɛn kɛ i̱ ruëëc kɛn diaal kɛ refugee. Yɛn a lan ciaŋ Nuääri kɛ refugee. Ɛŋu ka̱n accept a federal government, mi ŋäc yɛn ka̱n accept, why you waste time? Why you wasting time about name refugee? Ɛŋu cia ruac kɛ specific refugee tin tekɛ Ethiopia, tin tekɛ Pinyudo, tin tekɛ Kulo 1, Kulo 2, kɛ Jiw. Kɛ 100% tin Nuäär bi jay kɛ diaal kɛ Nuäär refugee ti bä kä South Sudan. Ti Anyuak refugee ti kɛ thi̱n, but ti kɛ ni ciëŋnikun. Tin jiɛn kä Akobo. Tin jiɛn kä Tiɛnam. Kiɛ Pochalla area. Cikɛ ben. Cikɛ ben kakä Ethiopia, lɛt kɛ kä federal, gat kɛ state, lɛt kɛ kä kilil. Ŋa̱ckɛ ni kɛ ɣöö tekɛ bär a, ŋa̱ckɛ ni kɛ te dee ɣöö kɛ bär Akobo. Kɛn the same bär a. Nɛy ti kun wee la näk kɛn nɛy bär Akobo kɛn bär a ti bär Pochalla kɛn nɛy ti thuɔ̱k Nuääri kɛ Gambɛl. Kɛ wee ca kɛ joc mëëdan kɛ ciaŋ kɛn a näk baan. Mi ca kap ko̱r bi kɛn cu puɔt. Kɛ kɔn min bia ŋa̱c lo̱k nɛy luc. Luc ci nɛy moc kɛ gua̱a̱th kɛ 21st century. Mi wee tëë ci yɛn a pɛl. And then bɛ bɛc kɛ yiëë. Luc puɔ̱nydɛ wä ba na luc. Ci nɛy moc kɛ gua̱a̱th. Be careful. Cäŋ ni ram mi ca duec ni jɛ bär. Ba consider ci bär ci kɛn wä declare. Federal government mɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ liŋ, Doctor Abiy ŋuɔ̱t wi̱i̱ kɔam bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ liŋ kɛ kui̱ kɛn ciaŋ bär kɛn islander. Kɛ kɔn ŋäc ciaŋdun kɛ ciɛŋ ni kɔn kɛɛl. Ciaŋ luc kɛ ɣöö ba Nuäär luc. Cɛ ben kä consideration kä Nuääri wun nɛ. Ɛn i̱ cam kɛl ca luc jɔ ɛ declaration of war. Ram mi ca yath ɛ declaration of war. Ci bär ci kɛn war declare on us. Therefore banɛ war declare against Anyuak. Mi cia pɛl lucda ku cia ni thuk luc. And then bɛ bɛc kɛ yɛ. Yaŋ kuɔn ca bä lɔŋ kuën bɛ riɛr ɛlɔŋ. Kɛ ɣöö jɛn the only way peace come after the war. Gambɛla jɛ bä tekɛ peace bi kɛn a yiëth. Ɛ kɛn mi dee request kä federal government ku ni ri cɔl bär kɛ terrorist. Thilɛ ruac mi go̱o̱r kɛn, thilɛ ruac mi kɛn a liŋ. Teni kɛn wi̱i̱ kuam dhän ci kɛn ko̱r nöŋ dee wec. Ku wi̱i̱diɛn, attitude diɛn, mɛn di lɔɔcdiɛn kɛn wi̱i̱diɛn. Mi ci kɛn ben, mi leadership ben kä kɛ. Bi kɛn la wun ɛ duŋdiɛn. Ci kɛn a lɛl a wun ɛ duŋ nɛni diaal. Kilil tëëkɛ ni di guul ti yɛŋ thin. Tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec. Plus islander. So wec nɛni diaal. Bɛr go̱o̱r yɛn kuɛɛk, go̱o̱r yɛn bia thuk, go̱o̱r yɛn bia nyɔk puɔt, bia wä, bia lɔ̱ŋ, bia la put, bia la put kä ŋa̱t kä Tiɛɛr Nam, kä Pochalla, kä kingdom dun. Ko jɛn bi tuɔɔk kɛ bɛl cia bi cieŋ thin kɛ mi yɛn ciaŋdun, cia bi ŋuan thin kä bia kuɛɛk bi yɛn jiɛɛn. Ko ciaŋ gɔy bɛ joc, ko thilɛ ciaŋ gɔy thin yɛn ciaŋ jiɛk, ciaŋ jiɛk cia jɛ nhɔk. Ci Nuɛɛr nhɔk, ca nhɔk wä rom ni thiek kɔn. Mɛn a mari kɛn nhɔk. Do̱r diaal kä Ethiopia ci kɛn nhɔk ciaŋ jiɛk. Nhɔk ni ciaŋ gɔy. Ci mɛ cieŋ na ka Addis, ɛ dhɔr wä rom ni. Nak na, nak ci Gambɛl ko ca go̱r wi̱c kä thit ni mɛ. Na kä Gɔri, na kä Jimma. Na everywhere. Kä Amara kilil, kä Tigray kilil. Nak na dhɔ kɛn ko woc rɔ ciɛ wecdun. Ku yɛl a tuk ni ji̱ thit ni ɛ kun ni ku yɛn wec lɛ mat ɛ kɛɛl i̱ nɛ kɛ go̱r kɛ refugee. Ɛŋu ca lar, i̱ nɛ lar ni bɛr go̱r kɛ refugee ko kɛ yɛn refugee. Gambɛla city, Gambɛla area, ŋäc yɛn ji̱ kɛ tëë tuɔɔk thi̱n. Cikɛ yɛn. Ci lɛndun. Mi lat kɛ ji̱ lɛn kɛ. 100% ci lɛn bär, kä ci lɛn Nuääri. Ci lɛndun. Wu jaŋni kɛn jɛ kɛ lɛn. Ma jaŋ gɛri kɛn bɛ kɛn dee jɛ kɛ lɛn kɛ nhiam. Cikɛ bär kä cikɛ Nuääri. Kula lɛndun di kɛ thir nɛn India. Ɛ lɛn nɛɛni diaal right now mi lak ni the origin of the owner, land owner, cikɛ Bär kä cikɛ Nuääri nɛy dee jɛ puɔ̱ny Gambɛla City cikɛ lɛn Nuääri cikɛ lɛn Bär. Majangɛr. Opon ti kɔn kɛn ji̱ lɛn kä tëë jɛ kä thi̱n wal. Jɔk kiɛ dan kɛɛl ma luɔli ɛ wänɛ kä ma kɛrɛ kɛn teni ŋa̱n thi̱n, teni ŋa̱n thi̱n Wi̱jaŋ kɛ ɣär Wi̱jaŋ ni. Ŋa kui̱ history mɔ. Wi̱jaŋ dan yɛn joc bɛrɛ kɛ joc yɛn kɛ mi ran kɛn Wi̱jaŋ ni ciɛ dhɔrun. Ŋa kui̱ history mɛ tuɔɔk mɛ jɛ kɛ lɛn mi ran. So cua kɛn a ka yɛ Gambɛl inɔ dee kɛ refugee. Mɛ jiɛk refugee bɛ dial tekɛ West bɛ kɛ ciöt South Sudan. Ɛŋu nhɔk kiɛn bia ben kɛ ciöt South Sudan tam cia ben kɛ West ɛ kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Mi guic ji̱ passport bɛ dial ta te tekɛ Minnesota in particular dee mi jiɛk kɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Ɛ jɛn South Sudan kɛ jɛn Sudan, Sudan, Sudan kɔn diaal. Kac palä jɛ kac bɛr cɛ gɔaa. Ko yɛn kac ni yɛn kac defend bi yɛn wut ba dee am kui̱ ciaŋ ba dee confuse daŋ dee wä thuɔk kɛ kac mi bor. Okay. So yɛn ruacɛ kɛn bä ruac kɛ thok nath ko ŋäc yɛn thok nath ko tin go̱r tin i̱ biɛn liɛm. Ko ŋäc yɛn thok nath. Yɛn go̱r ni ciaŋ mi gɔaa ko ciaŋ dun mɔ bia kuɛ tiɛt kuɛ dun mi kui̱ kɛ yɛ ŋu yɛn a thiec ŋu kui̱ kɔn bɛr. I̱ ɣöö thilɛ ciaŋ mi gɔaa yɛn kui̱ kɛ yɛ mɔ. Lo̱k yɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Mi go̱o̱r yɛn bia gɔw bia ŋuan yɛn ɛ te ciaŋ mi gɔaa. Nuɛɛri te tek piny do cuakɛ näk. Cuakɛ joc. Cika nɛ kun ko gaat in dapä piny do. Cika kɛ citizen piny do documentation, documentation citizen birth certificate kiɛn la ba gɔr for life kɛ ji̱ dap kɛ piny do ba la dap kɛ piny do. Ɛn Ethiopia. Ɛ citizen of Gambela. Ram mi kual dap kä lɛn di ran jiök ni jiök refugee. What about ram wä residence jɛ ciɛ nɔŋ 20 year kɛ 10 year kɛ Ethiopia mi jɛ cieŋ Ethiopia kɛ 10 year, then maybe you qualify yɛn citizen. Anything di la. Kui̱ yɛn citizenship kä world ti kɔn thinɛ. Mi ti kɔn kä United States kä Canada kä Western world wecɛ ti thin ɔ ji̱n citizen. Ɛ kam citizen. Jɛl kɛ US passport, Canadian passport, Australian passport, any European country passport. Ɣöö ci resident ci according to the law wecɛ mɔ ci gua̱a̱th dɔ̱ŋ ci citizen ci bɛ jɛ ba kam ji̱ ci cop ba ji̱ kam ji̱. Jɛn the same thing wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni ma wi̱i̱ nyan tɛɛr kuɛ wecɛ yɛ. I̱ refugee ni di bi ɣɔw bɔr ci bɔr stay kɛ citizen kä Ethiopia. The good news, the whole Ethiopia government kuɛ consider right now refugee diaal tin ci kä piny do. Cakɛ jɛ kɛ citizen and therefore ba kɛ kam full citizenship ba recognize ba lar ji̱ Gambela nɛy tini cikɛ ŋuɔl la refugee no more. Kɛ citizen of Ethiopia now kɛ ji̱ Gambela anywhere bikɛ cieŋ thin. Wukɛ cieŋ kä Addis kä Oromia kä Lil wukɛ cieŋ kä bikɛ cieŋ Gambela kä Nuer zone, Anyuak zone, anywhere they wanna go in Ethiopia. They are citizen right now. It's coming right now. Officially ba lɛl official. Ku ci bal three status of refugee ci kɛn ci bal stay. Ci requirement kɛn bɛl. So opportunity kä Anyuak ku tekɛ kä Anyuak zone. Di yɛn tek di ni wan di yɛn gain ti Nuɛri di kɛ cɔli Nuɛri Anyuak. Ci mi ti ni kɛ Anyuak Nuɛri. Ti kɛn population ɛ kɛn rɛ. So lɛ lɛ kä naŋ. Ɛ bi lɛ dhiŋ kä yɛ ku ca refugee naŋ kä Anyuak zone. Bi yɛn accept? I don't think so. Näk yɛn kɛ yes. Culture dun gɔaa? Nope. So how do you now lead kä Gambela yɛn te governor? Governor run ku plan Anyuak a terrorist action against the Nuer. How do yɛn ŋuan? How do Anyuak na? Do you think thilɛ terrorist mi dee na ruac? Thilɛ terrorist community mi dee na ruac? Terrorist community. Terrorist community na ruac. That's why Gambela yɛ dee tekɛ peace under the leadership of Anyuak. I'm not making up this one. Dee mɛ real. Ŋa̱c jɛ mɛn ti tham ben ŋäc yɛn lɔcdun, but thilɛ terrorist mi la admit ni mɛ thuɔ̱k. Ba ŋa̱c jɛ Nuɛri diaal. Ba ŋa̱c jɛ mɛn diɛn kani. Ku yɛn diaal cieŋ Ethiopia mi la ŋa̱c kani mɛ go̱r kɛ movement. All Equatorian. Ba ŋa̱c jɛ Anyuak ni kɛ terrorist. Some mɛ la dee mɛ thuɔ̱k. Anyuak kɛ terrorist. Ci ta̱a̱ den kɛ Culuk kɛ cousin diɛn same thing. Ɛ tëë gat mi la ruac kɛ mi dan Culuk mi cɔal i̱ Wuthɔw. Mi pieth ro̱o̱l Nuɛri, pieth kɛ cak Nuɛri ni kä Wulaŋ. Kä kɔn ji̱ kɛny. Ruacɛ kä media kɛ Nuääri kuɛ bär kuɛ support. Kuɛ nɛ accuse. Jɛn ɛŋa? Jɛn cɔalɛ Gatluak ca cɔl i̱ Wuthɔw. Kɛ cieŋ ro̱l Nuääri. Ɛ nyiman kuɛn ɛ Nuäär. Background ɛ la wä ti diaal ɛ la wä nyiŋ diaal tëk di kɛɛliw tëk ro̱l Nuääri. Jɛn ɛŋa? Kua ruacɛ kä media jɛn ɛŋa? Tëë mi ti la dɛ ŋäc liŋ ɛ pic. Nhɔk ɛ bär. History diɛn gɔaa yɛn kam bär kɛnɛ Anyuak history diɛn gɔaa. Dumuy danɛ ca ruc. Ɛ gat ci luk. Cu ba lar wä ba go̱o̱n ni Dumuy a col. Ca Dumuy cua kul näk ni gat. Cua Dumuy kul kam raar jiɛɛdɛ. Cua kul kam yɛ. Ci yɛn däk yɛ piny mɛ dan ni history diɛn gɔaa yɛ ki nhɔk yɛ rut pic. Nɛy ti terrorist ti la the many impossible thing. Dumuy mi ci bath ca ja dee kulɛ col dee kulɛ go̱r puɔ̱ny dikɛ bath. Nakä ni gat kɛn na ciɛn mi ci ciɛn jɛ a jɛn ku cia dee mi ŋuan jɛ lo̱k yɛr jɛ mi cia rɔ lo̱k. Yɛn the same thing kä tha̱a̱ŋ na ti tha̱a̱ŋ ni kɛ ti posa ni kɛnɛ Murle ni däŋ dee kɛ piny something like this ci Anyuak kɛnɛ Colo. Nɛy ti terrorist ni cäŋ ci kɛn gɔw. Ruac jɛ kɛn kuɔny. Jɛn ŋäc jɛn dɛr bɛr support jɛn gɔaa historian. What about the historian kä kamdiɛn kɛ Nuääri kui̱c mi kä South Sudan kɛn Colo kɛ ŋa̱a̱ni jɛn the same kä attitude tekɛ bɛr. Jɛn same thing tekɛ Colo. Same blood, same people, terrorist community nɛy ti jɛ dee mɛ ŋuan thil naath. Wi̱i̱ rɛy Culuk ci Nuäär dee jek ti wä rɛy Culuk kuth lɛ kɛ ciaŋ. Jɛn the same thing wi̱i̱ kä Anyuak thil Nuäär dee jek ɛ Nuäär kɛl ci wä thil rol Anyuak. Mi ci jek ɛ Nuäär mɔ dhin ba näk mi ko̱ tuɔɔk ba näk ni kɛ nhiam. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Yɛn Culuk kiɛ Colo kɛ bɛr. Yɛn thok duël kɛl, yɛn do̱r kɛl. Ŋu lo̱k yɛn rɔ jam? Ŋu cia mɛt? Di yɛn mɛ mat. Wa cia rɔ separate. Tha̱a̱ŋdun kui̱ kɛn history dɔ̱ŋ kɛn a ca lat kɛ yɛ. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni bi yɛn kuɛ ruac ti ɛmɛ ŋäc yɛn. Ikin bɛr pɛl kɛ leny kɛ Nuääri. How did, amɛ tekɛ brain mi rep rɔk ni kɛ kiɛn kä kɛn lɛn kɛ ciaŋ gɔy kɛn kor. How did leny kɛ pɛl? Ɛ ram mi dun kuɛ mi thil ni di go̱o̱r bɛ mat kä culture. Ɛŋa pɛl lɔ loŋɔ? Ɛ ram mi lo̱k na in ku lɛn ja kui̱ kä kui̱ nɔmbɔr pɛl lɔ kiɛ pɛl ram mi jak na kä nɛɛkɛ kä bi kɛn Nuääri kɛn wä kɛn lɛn kɛ ciaŋ bum kä kɛn ciaŋ gɔy. Pɛl ŋa? Pɛl ram mi rep in rɔɔdɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kä kɛn lɛn na. Ram min dɔ̱ŋ ci nɛy kɔ̱kiɛn go̱o̱r kä lɛn wek kuɛ jɛ ram kui̱ wi̱i̱dɛ thilɛ cɛ pɛl. Pɛl ɛ different. Pɛl cuäär kä kɛn pɛl terrorist ciɛ pɛl. Mi ji̱n terrorist min lɛ di ciɛ pɛl ku bi raan näk. Ciɛ pɛl. Ɛ kui̱c ŋɔaani kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n terrorist. You don't know what you doing. Kɛ ɣöö mi ce̱tkɛ nɔ yɛ la wi̱i̱du ci na dee jek kɛ jɛ. Thilɛ nam di kan mɛn cäŋ kɛl. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi pɛli bi nɛy kɔ̱kiɛn bi lɛ la nɛɛku bi kɛn ɛ do̱ru. But mi ci pɛl bi cieŋ kä ruaadu la point purely your own community, your own culture. But ci pɛl. Kɛ yɛn ŋa̱a̱ni Culuk, kɛ yɛn ŋa̱a̱ni bɛr. Rol Culuk ci Nuäär dee jek ti ɣöth rol Culuk kɛ yɛn the same attitude tekɛ bɛr. Nɛy ti ji̱ ti̱i̱l kä ti lo̱k nɛy kɔ̱kiɛn lo̱k kä ro̱diɛn bä. Community mi la thɛn ciek, mi la thɛn wut. Jɛn bɛ na moc kɛ kuɛn bɛ gaar kɛ ciek. Cɛ rɛ lɛl la ciek kɛ wut. Dee yɛn ŋuan. That's why nyiɛkun kɛnɛ put. Ku thilɛ ciaŋ mi gɔaa mi dee jek thilɛ democracy at all. Cuc ni mɛn. Lɛl ciek liɛm ni wut kɛ wut ker bɛ kuɛn kulɛ thal. Ciek mi tekɛ gaat kä jɛ rɔm gaat. That's why nyiɛkun ca dee mi kuɛn. Ci bi tek bikɛ ben kä nɛy. Yes, bakɛ kɛ kuɛn, bakɛ kɛ moc freedom. Yio̱o̱ku, yio̱o̱ku, ɣɔ̱kɔ ɣɔ̱ku. Waŋ kɛ kɛn bɔr diaal käm kɛ cië mo̱o̱r mi go̱o̱r ji̱. Wut gal i̱ wee buɔth mi go̱o̱r ji̱. Wut bä cuɔ̱ŋ bä nyuuth thar gɔl. Ci nɛy kɛɛk kɛ duŋ kuan. Kɛ yɛn ŋa̱ni. Kɛ yɛn ŋa̱ni. Kɛ yɛn ŋa̱ni. Kɛ yɛn ŋa̱ni, kɛ yɛn ŋa̱ni. Ca dee compare kɛ Nuääri. Ruac yɛn baaŋ, baaŋ, baaŋ. Lany yɛ kɛ ciaŋ, lany yɛ kɛ ciaŋ gɔy. Leny nɛ yɛ kɛ ŋuan. Puɔ̱n nɛ yɛ kɛ ko̱r. Kɛ puɔ̱ny ruac lat kɛ thuɔ̱k, leny nɛ yɛ kɛ puɔ̱ny thuk ruac. Mi ciaŋ kackä ɛn then ɛ jɛn duŋdun ciaŋ kackä kɛnɛ ciaŋ tiɛɛlkä kɛ ciaŋ cuäärkä. Ciaŋ nyiri ci ciaŋda ciaŋdun. That's why ca dee ŋuan. Bia ruac Nuääri, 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 Nuääri. Kɔn Google the Nuer history. Read. Ben nɛy ni kɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Rol dan ŋuan ni kɛ dhok diaal kɛ ciaŋ gɔy kɛ nɛy bi diɛŋ kan ŋuan ni kɛn kɛ Nuɛr bikɛ jek Nuɛr community ŋuan diɛŋ kan ni kɛ thuk duël diaal jɛ nɛy lɛ lan Nuɛri. Te bɛ thin col thin thuk mɛni buny mɛni cay. Ɛn thuk ci ciaŋ ko nɛ nɛ kɛ buɔm. Ɛ ciaŋ gɔy bi wän rol Nuɛri ci rik bi jek ba yɛ bi lɛ ram bum bum. Mi guici nɛy diaal general kɔn, general kɔn diaal bi guici ni guuk ni ŋuan kɛ juɔr guuk li bɛ rol Nuɛri ba bɛ kam power. Bɛ wic bɛ bless. Ba kam nhial mi dan can kɛ jɛ rol yɛn ba bɛ kam nhial. Min cɛ lat dɛ blessing yɛn ba nɛy mi ŋuan kɛ jɛ. Kä ca bɛ pɛl bɛ continue. Yɛn kɛ bar bi ben run bɛ jɛn kä bar kä bɛ lɛ nyiŋ Nuɛri, nyiŋ Nuɛri community. Ba kam nhial ba kam kuäär. Ci terrorist kingdom tekɛ yiɛ thok du idh am kɛl ibɛ na ruac. Ci thilɛ ci nɛ gor pek di ram ci ben la ruac ci thok duel kɛl ibɛ guan ben ibɛ gatdɛ ben gat gatdɛ gat gat gatdɛ gat. Ci nɛ gor. That is the terrorist way. Ŋu ci a ŋuan mi ti ni kingdom gor kingdom kɛɛliw mi ci kingdom. A kingdom of terrorism. Ci kingdom gui culuk a kingdom of terrorism. The same thing kä cɔl kä ŋa̱t kä Anyuak, a kingdom of terrorism. Ku thil lɛ kɛ mi kun produce ku kɛn reduce ni community ku thil lɛ ciaŋ mi gɔaa mi car kɛ kingdom ku ban ni ban Nuer lɛ la bɛr. Ban ciaŋ mi gɔaa ban dɔp. Yɛn ɣöö ca lar ɛ king ba Nuer näk ba yiëë ban kɛ näk. Kingdom dun ɛ kingdom of terrorism. Ci kingdom mi gɔaa. Ci kingdom of democracy. Any kingdom kɛ liw a wrong system. Yɛn ciɛ di compare kɛ kɔ. Bɛr. Ciɛ di compare kɛ kɔ. There is no comparison between Anyuak and Nuer. The same thing. There is no comparison between Cholo and Nuer. Thilɛ jɛ. Ji̱ ti̱i̱l kɛ ti ji̱ nyiri ti lɛ na luc. Ca raan dee moc kɛ kuän. Ca raan dee nyuɔ̱ɔ̱r. Ci Nuɛr jek jälɛ kɛ Nyɛmbɛr mɛ ruet ba guiyni jɛ wä nak wut mɔ nak kɛ Nuɛr. Kä Nuɛr nyɛ Nuɛr mɛ ruet bär. Dee kul näk di kɛ cɛ nyal ba welcome ba nyuɔr. Cɛ nyal dan ruet. Oh, cɛ nyal dan nyam ruet. Okay, bi kuɛn. Nyal dee kul näk ni kuɛn cɔw dee di kɛ nyal go̱o̱n cɔw. Cɛ nhɔk, cɛ lap. Why nak yɛ jɛ? Cɛ a ruet Murle, a ruet ɛn thok duël kɔn thiram lo̱k nɛ. Ya, cɛ nyal ba welcome ni ba nyuɔr. Wä nyadu yi kuɛn ji̱n. Tet guɔ jɛ la ruet jek thin, jɛ ca wä ruet. Ɛ jur mi te di ci nɛ kɛr. Ba nyuur ca cɔ nyada. Dee kul nak ŋu kɛ nyadun jɛ dap gat ca cɔwdɛ. Lɛl ciaŋ mi gɔaa dɔp kä nɛy bia la tekɛ kuɛɛ, bia la ŋuan. Bia la ŋuan. Yɛn nɛy ti gɔw. Gambɛl ma te bɛɛr jɔɔt ma kui̱ di am nɛ jiök jiɛn ithin. Den human mi te dee jiök. Bar ɛŋa. Laarɛ nɛy. Di nɛ cop kä Gɔk. Di nɛ cop kä Jɔr. Di nɛ cop kä Pocala. Kɛ ko̱r kɛ 1 week. Kuoth diaal di nɛ kɛ mac. Mi la nɛ. But ci nɛ dee lɛl ku kɛ yɛn human being kä yɛn ɛ tɔt. Thil gua̱dɛ yɛ dhiac thi̱n. But bɛ ŋuɛ̈ŋ a bia car. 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 Bɛr a yɛn ŋa̱ni. So bä luny jɔk bä kɔn bä music bä luny jɔk kɛ other thing. So Gambɛl diɛw jɛ bia ba̱ny nɛy. Mi yɛn ciaŋdun mi cia ciaŋ thɔl, cia thɔl luɔt, cia na moc kɛ buar, cia na ja dhɔl kɛ buny. Kiɛ Highlander cia na dhɔl kɛ ciaŋdun. Cia na dhɔl kɛ ciaŋdun. Cia na dhɔl kɛ ciaŋdun. And then bi nɛ fix it ko ba na nyɔk lose ni. Bɛ ben kɛ wun nɛ cia na bä ruac kɛ Gambɛl. Yɛn bɛr. Ko thilɛ terrorist community mi dee na ruac. Cɛ ben kä level, cɛ ben kä ascension da wu yɛn cia na bä ruac kɛ Gambɛl, cia na moc kɛ buar. Mi ci bar wä ruec kɛ Ba liŋ ki na nyi Gambela. Gambela tëë kɔ. Ku yɛn lo yɛn kä backwardness, lo yɛn a jɔk kɛ ciaŋ mi ca go̱r. Ruac na la wä kɛ na ji̱ state kä na wan kɛ lil. Mi ji̱ bär wec. Ɛ ciaŋ kä yɛ kun mɛ ci anti-democracy process. Mi la tek election thɛ ba dee wec ku majority de kɛn dee na ruac dee bä dee. Tëë kä constitution Ethiopia majority rule. So something ba push kä federal government, majority rule. Wec bi nɛ ruac. Bɛ tekɛ päl piny. Trump bi na nɛk, ca bar bi nɛk Nuɛr. Kä kɔn majority kɔn Nuɛri. We have to rule Gambela. The same thing, Oromia kɛ Amara kɛ tekɛ do̱r gul, but na ŋuan Amara weni kɛn, te thuk dul kɛn la wut bi kɔn. Mɛn Oromia tekɛ do̱r kɛn. Ki Oromia ni cuɛr lɛ kä Oromia kɛ. Kɛn minority cikɛ dee ruic ku a majority rule according to constitution of Ethiopia. Jɛn something ba la prime minister. Nɛy ti kɛ minority ca kɛ moc opportunity kɛ gua̱ bɛɛr la win wan ni kua̱r kɛn kɛ kua̱r kɔ. Wec la tɛk kɛ ko̱r. Therefore, majority rule. Bi nɛ wec bi nɛ kan. Jɛn bi tuɔɔk. So bä kɔn moc commercial bä luny jɔk. Commercial break. Kodi. Waŋ Tut Kɔn. Tuk, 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 tharɛ ji̱n. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tok raan. Cikɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyet ɛ pan. Cɛ nhök jek, cɛ tɛ lɔaac jek. Ca kuɛn kä cɛ luth jek. Ci kɔk kɛ ŋuan a cɛ laat jek. Cuɛ kɛ bäl ɛ muny kɛ duɔ̱r ca̱ŋ kɛɛl. Mëë cɛ gua̱a̱k gua̱n dhɔr ɛ gua̱l gar kɛɛl. Kɛ cäŋ däär ɛ to̱r kɛ thaak kɛɛl mi cikɛ diɛk i̱ kɛɛl. Mëë ca kɛ mamɛ ŋot kɛ kɛɛl. Cu bi la car. Nɛn a rik nɛn ti ca cär. Ɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyier ti pan. Ɛ wec South Sudan kɛ jël kɛɛl kɛ wec ti kɔŋ. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Kɛ thok nath ca wee mi peni niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Diri ɛ ŋa̱c duŋ ɛ mi ti̱i̱ thi̱n. Däär pay wä rɛw 2013. I̱ ca cin na thi̱n. Niɛ mëë ci kuäär wec däk cɛ na diɛl dop dak. Kuɛl ɛ bal kɛ kuäär a ni̱n i̱ jɛn kɛ par. Kulɛ duɔl ŋamɛ moc rɔ laak kä tok tharɛ ni ji̱n. Ki̱n i̱ ŋa̱c inɛ i̱ nuɔrɛ kɛ. Pär kuɛ nuɔr kɛ kuɛ Israel. Ciɛ tok cɛ gɔaa ba kɔ thak dɛ juat. An bä kɔlɔ tɔŋ kurɛ lapɛ nuɔr bay. Yaw. Waŋ Tut Kɔn. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tuk raan. Cikɛ mëëdan kɛ ci tuɔk pan. Ci kuäär wec wi̱cdɛ riɛr cɛ dual cɛ tɛɛ diɛɛr mëë ci rɛk kɛ diaal thia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci muth ɛ kumɛ dur kɛnɛ riɛk. Tik yual kuɔth ci ma̱a̱cdɛ luk wi̱i̱ kɔamdɛ nik kä ruac cɛ rɔ tuk. Kä cɛ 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 pɛn ɛ luk tuk tharɛ jɛn yieth pa luk. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Here we go. Another one. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. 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 Gat wec dual. Ram kɛl kɛ gat Bor Cär. Bor Cär, Bor Cär. Jɛn a lɔ nuɛrɛ lip. Ka cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Ki̱i̱rɛ. Ki̱i̱rɛ. Ki̱i̱r. Jɛn a ki̱i̱ nuɛrɛ lip. Wallah. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Bel raan. Jɛn a Bul nuɛrɛ lip. Anɛn ti naath. Tuna lɛ kueth. Yes. Tuna lɛ kueth. True. Wɛn. päri na kueth baŋ. Cu na lɛ kueth. Cu na lɛ kueth. Ŋuɛn. Päri na kueth baŋ. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät kɛ ram ci lät cikɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛɛ päri na kueth baŋ. One love. Gat Mɔndɔŋ. Yeah. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät kɛ ram ci lät cikɛ dee pa̱a̱r. Inɛ ŋuɛn päri na kueth baŋ. Laŋ nyaa. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir cuɔr kua̱r kulɛ lo̱k. Gat Kiir cuɔr kua̱r kulɛ lo̱k. Gat Kiir cuɔr kua̱r kulɛ lo̱k. Gat wi̱i̱ duel. Ram kɛl kɛ gat bo̱o̱r cär. Bo̱o̱r cär, bo̱o̱r cär. Kɛn na lɔŋ ŋärɛ lo̱k. Kua cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ. Jɛn na ki̱n wärɛ lo̱k. Gat dit yakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Laŋ nyaa. Jɛn na Bul wärɛ lo̱k. Bul Gɔaa. Cu na lɛ kueth. Cu na lɛ kueth. Inɛ ŋuɛn. Päri na diaal kueth baŋ. Cu na lɛ kueth. Cu na lɛ kueth. Inɛ ŋuɛn. Kɔn luny jɔk, ci kɔn luny jɔk, ci kɔn luny jɔk. Ɛn mɛn a diɛn area bɔ thin, bɛ la luɔ, ko ŋäc kɛn thok Nuɛri, kä bɛ, na bɛ la thok Nuɛri ko ba liŋ Nuɛri ŋɔ. A Luo community ka kä system kɛn mat kɛ rɔ diɛn, bi rɔ mat, Luo unity, bi rɔ mat. How do you mat kä tin wi̱i̱ di go̱o̱l? Kä South Sudan ca ti kɛɛl, ca ti kɛ lɛn kɛɛl, kä Kenya ca ti kɛ lɛn kɛɛl, Tanzania kä Uganda. How bia rɔ mat di? Bia rɔ mat, bia yieth, bia gak, bia rɔ mat kɛ Nuɛri, kɛn Ja̱a̱ŋ, bi dɛ bla bla, bi dɛ kɛn dak rol. And then bä rɔ mat kɛɛl banɛ yieth kɛ Nuɛri kɛ lat kɛ Culuk kɛnɛ Anyuak kɛ bi rɔ mat bi yieth kɛ Nuɛri. I think this thing ci ba happen kɛ yɛn matdun bumɛ, bumɛ lɔŋ kɛ yɛn ca rɔ lam kɛ tin kɛ tɛɛr nyi ŋuan. I don't think matdun bɛ ben kɛ reality kɛ bia ben gua kɛɛl. Yɛn mat yɛ rɔdun bä thilɛ cɛ bi gua kɛ yɛ bä cɛ Nuɛri bä juɔc. Mi lat jɛ kɛ ko̱r kɛ yieth na by bab. Yɛn i̱ ca rɔ jɛ bia rɔ mat kɛ diɛn kani bia Nuɛri bɛ näk. Ŋuɔt bɛ yɛ bab. Cia bi luɔ̱ŋ, cia rɔ mat kɛɛl, ɛ joc kɛɛl. Cia bi yieth nɔ, Nuɛr rol mi di̱i̱t. Cia dee yieth kɛ kɛn diɛn kani plus Cɔl kɛ Anyuak mat rɔ. Cia dee yieth kɔ. Joc ni yɛ, cia dee luɔ̱ŋ kɛ ko̱r. Kɛ kɔn ji̱ ko̱r. Kä ŋuan. Bakɛ yɛ bap kɛɛl yɛn diaal kɛ puɔ̱ny kɛ mi jɛn lɛ diɛn kɛ jɛn the same thing ci tuɔɔk kä Pacala ca mec nööŋ kɛ jɛ. Ɛ ri ji̱ mi tekɛ Juba mi kua li̱r diɛn kani cɛ bɛr cɛ kɛ moc kɛ mec. Jɛn the same thing cɛ mɔr li̱r cɛ Cɔl cɛ kɛ moc kɛ mec bɛ näk kɛ Nuɛri. Mëë ca lɛ kä Cɔl ci kɛn jɛ kɛc. And then bɛr kɛn thim kɛn jɛ kɛc yet ko kɛn kan war declare against Anyuak yet. Anyuak ni kɛn ci war declare against the Nuer. Be careful, Anyuak community. Mi wun ɛ war declare against Anyuak kä Ethiopia. Nuɛri Ethiopia mi wun war declare against Anyuak. Be careful. You're gonna be ugly image bi guic. The same thing ɛ ci Cɔl kingdom, the king diɛn ci rɔɔdɛ bar. Cɛ wä kä Juba. Duŋ ca jek. Cɛ dee survive. Dee ŋun puɔ̱ny ni ko jɛn ɛ terrorist, a kingdom of terrorism. The same thing mi wee ko̱r mɛ dee ni ɛ cop kä Pacala. King, the so king wala queen. Ɛ jɛn gua̱ di target ko a kingdom of terrorism. Jɛn gua̱ ba di diaal la thin ba Nuɛr ba näk wala kä Pacala kä hotel, kä hotel. We knew that area. Mi wee ben kä attention, mi wee ben kä reality ku bakɛ yɛ dig, bi ne war declare against Anyuak. Not only Anyuak Ethiopia. Ben ɛ target many kingdom kä South Sudan. Ko ci nɛ, we don't need to tolerate way of killing. Ko ba nɛ nɛ ci nɛ bi tolerate no more. Ɛ warning kä yɛ Anyuak, be careful. Kui̱ nɛ you don't know what you doing, number one kui̱. And then mi yɛn continue kɛ war here look. And then next time don't blame us. At this time we haven't declared war against Anyuak. Be careful. Anyuak community, be careful. Lab rɔ luek. Bi bɛ ben kä attention, bɛ ben kä reality. And then mi wun ɛ war declare against the Anyuak, Nuer Ethiopia, mi kɛn war declare against Anyuak. Ci nɛ kɛr kɛ mɛkɛlɛkia ku yɛ ɣɔr bakɛ yuan mac kɛ jɛ kɛ yɛ kɛɛl. They will see it will be a big mess in Ethiopia. Take it or leave it. A warning. Mɛkɛlɛkia jɛ bi ben ɛ mi jäl kɛ bär ci national mɛkɛlɛkia in ca min ŋa̱c kɛ Doctor Abiy. Kɛ nɛy di ca kɔk kɛ yio̱w ti nyier kɛ Nuɔri kɛ ji̱ mɛkɛlɛkia ci kɛ ca stage enroll bär. Mi ci bär ben kɛ wä nɛ kɛ Nuɔri ci kɛn bär bi ŋa̱k. Mi ci Nuɔri kul jiɛn kɛ wä mi ci Nuɔri bär kul guɔ̱ɔ̱r tin na attack kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ, and then bi kɛn na bä ŋa̱k. Be careful kɛ mɛkɛlɛkia dun. Mi wä ben kɛ reality. Mi wä ni la kɛ lɔr kɛ. And then bi Doctor Abiy bɛ jek bɛ ŋa̱c i̱ wec tek riɛk. Be careful. Mɛkɛlɛkia ci nɛ yieth, they yieth a long time. They ŋäc kɛnɛ, ŋäc kɛnɛ. Cikɛ thilɛ ko̱r mi jäl kɛ kɛ. Thilɛ ko̱r mi jäl kɛ kɛ. Be careful kɛ mɛkɛlɛkia dun. Ko cikɛ mɛkɛlɛkia mi national mɛkɛlɛkia mi luny kɛ mi ŋäc Doctor Abiy. Kɛ nɛy tin ci rɛ jek lo̱k Nuɔri. And then cikɛ bi kɛn big bär mi protect ko cak mɔ kɛ yio̱w. We knew all this. So a warning kä yɛn Anyuak, be careful. We haven't declared war against Anyuak yet. And we are not even in the thinking that we will declare war against Anyuak. Kɛ guic ni kɛ yɛn a minority, you don't know what you're doing. Sometimes if you don't know what you're doing, sometimes the Nuer community, we have to think, why these people they're doing, they don't know what they're doing, they keep killing us. Be careful in your community. Don't talk on social media. Ma, ma, na, na, Nuer, Nuer, Nuer. No, stop that. This is your own mistake. We haven't declared war yet against you. Okay? So be careful. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ Nyɔn Nyɛɛl. Nyɔn Nyɛɛl ɛ jɛn the only way liɛŋ na wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mɛ yiëth kä Russia, Ukraine, tëëdi. Mɛ yiëth kä Russia. Mɛ yiëth everywhere. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dunia ko̱r. Ko̱r ɛ jɛn the only way. Ko mi tëëkɛ system mi jiɛɛŋ mi yɛr wec ba yɛn mac. Mi tëëkɛ terrorist community mi nyuɔn naath ba dhil yɛn mac. Ko community thandiɛn thilɛ kɛ, they don't tolerate terrorism. Ci kɔn way of killing people indirectly ci kɔn gɔr. Way mi nakä na indirectly ci kɔn gɔr. Ci ram riɛk ri bia lät iɔ bɛ Nuɛr bɛ näk iɔ mi Nuɛr wul kɛc ɛ Nuɛr na näk. Ka̱a̱cni bɛr cakɔ go̱r kɛn ka̱a̱cni Culuk. Nɛy di ji̱ ka̱a̱cni kɛ nɛy di terrorist ni ciaŋ kɛ ji̱ ka̱a̱cni. They lie all the time. They lie on your face. They keep lying. They try to, you know, they convince you for lies. Lying ci nɛ go̱r. Nuɛr community ci nɛ kac go̱r. Kɔn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni ci nɛ kac go̱r. Kac ci nɛ go̱r. Mi ci nɛ duɔ̱ɔ̱r ci nɛ a yɛy. We have to say it. Mi ci nɛ duɔ̱ɔ̱r la ti nɛ a jay. At this time kɛ 21st century ca ben kä consideration kä kɔ. Waŋ ni can bi nɛ fɛl. Gɔɔyda ala kɛ kaŋ jɛ jɛ. Ca loc kui̱ ŋɔani. That's true. Bi raan nɛ lät kä mi jiɛ, bi raan nɛ lät kä mi gɔaa, bi raan nɛ lät kä mi gɔaa. Bi nɛ lät kä mi jiɛ. Every time bi nɛ raan lät kä mi gɔaa. Bi nɛ lät kä mi jiɛ. Gɔɔyda ca loc dɔɔr. Ba dhil fɛl. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cieŋ kɛ nɛy di jiäk ti ti kɛ ciaŋ mi jiäk. bi dɔm ni ciaŋdiɛn mɔ, ɛ jɛn language bi, ɛ jɛn way bi use again kɛ. Ɛ jɛn way bi use again kɛ all the time. Ɛ jɛn way bi use again kɛ all the time. Ɛ jɛn bi tuɔɔk. Kɔn kɛ kɔn human ca nɛ dee näk. Bi ram a ben bɛ rɔ näk kɛ, bɛ riŋ kɛ jɛ. Bi ram a ben bɛ rɔ näk kɛ, bɛ riŋ kɛ jɛ. No. Nuer community bɛ ɛ kɛ day one kɛ way ɛn bar mi ku Nuer näk. The Nuer White Army kä Gambela, ɛn bar mi wä Nuer näk cɛ wä declare thilɛ forgiveness. Ko nɛy ti kɛ terrorist. Thilɛ kɔn forgiveness kɛ terrorist. Only ram mi lar ɛ, I'm very sorry, ɛ duera ci nɛɛk kɔ cikɛ nɛɛk kun wä näk. Bɛ yal deri kɛn bikɛ ben, and then bi kɔn understand. But cu terrorist Anyuak, terrorist Shuluk, terrorist Murle, thilɛ kɔn negotiation kɛ peace. Thilɛ, there is no round table. We don't need no round table kɛ Anyuak. Thilɛ kɛ terrorist. They will lie, keep lying all the time. How many times they lie? How many years? For a long time, they keep lying, they kill people, they deny it. Nɛmɛ ɛ time ku community kɔn new generation, young people, ban waŋdan lɛp, ban waŋdan mat, ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱ri nɛy ti da̱a̱k kɛ kɔn. Ko community nɛy ŋuan ca nɛk kɛ kɔn ku thil nɛy ti gaŋ ɛ wec. Puɔ̱ny kualɛ pɛn thi̱n ɛ kui̱ nɛn kɔn ti lɛt kä Kilil kä Gambela. Nɛy ti cikɛ fail ko bi kɛn wɛr bi kɛn protect. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ni community nɛy ti nɛy lɛt kä government. Kɛ la waŋ community bi na protect. Mi thil nɛy ti lɛt mi ce̱tkɛ nɔ, then why bakɛ support? Cäŋ ni mɛ cɔali, wɛy mɛn ni kuany kɛ kua̱r kɛn kɔn banɛ wi̱dan la thi̱n ku kɛ nɛy ti ci kɔn kɛ go̱r ba Doctor Abiy jiök cakɔ ci nɛy kɛ go̱r kɛ nɛy ti ba kuany tɔni. Bakɛ nɛy kɛ ti nhɔk nɛy kɛ ba kam ji̱. Nɛy ti guic nɛy kɛ nɛy ti go̱r kɔ. I believe with that 100% Doctor Abiy bɛ understand. Ku nɛy ti bi na bi cieŋ jiɛk ram mi go̱r latdɛ cɛ kɛr. Kɛn bi wut tɔni bi kɛ rɔ thiek kɛ Doctor Abiy ba kul bi kuany. I̱ latdɛ kɛ Kilil. Kilil kɛ yilɔ mɛ kɛ, you don't know what you doing. Nak na, you don't know. Thilɛ piw ci kɛr. Thilɛ electricity ci kɛr. Thilɛ hospital ci kɛr. And then how dee kuany ni nɛy tɔn? How dee kuany? Cɛ gɔaa loŋ, I think cɛ tekɛ guess, bi nɛ ben lɛl kɛɛl, ɛn yi lɔc tɛɛth yɛn diaal, ɛn yi welcome the guest. All right, ca gɔaa loŋ. Mal gɔaa. Mal Comrade Gal, mal Comrade Tut. Mal gɔaa. Thilɛ bi jiɛk. All right, welcome back. Jɛn pay. Yeah. Jɛn pay. Topic den walɛ, min put kɛ bɛr jɔk kiɛr tok thar kɛn. Ci na put jɔk kiɛr. Put kɛ kui̱ mi. Wa ga kɛ rɔ rɔ da wala rɔ ju gɔni ga. Da na wala put de ga. Kä tuuk kä ca tuuk de lɛ banɛ nuɔri joc. That's why dit ma dit ma gɔaa lɔŋ dit ci play. Ko la wa mi peni ni tuuk thar jin pany. Tuuk thar jin. Yeah. Bä tuuk mi peni ni tuuk thar jin. Ni dola. La je ca yin la ca ni la. Yo tuuk la kir. La kir. What a human being, what a comrade guy and comrade Tut. Human being mi la ya luäŋ mi cere nyar Puot Makuei la wut ya cɔŋ rɛla. La mi cɛ nɛn mi lual la jɛn cɛ la bi jɛn la human being la lɛn ɛ. Ko kɔn Africa ni kui̱ kɛ rule of law kiɛ dɔŋ bi raar humble o. Ɛn ni mi guɛcɛ mi jiɛk mi jiɛk mi daam. Cɛ dee gɔaa wut ɛn ɛ dee lät kä rat diɛn ci kɔn ɛ ŋäc mi ciɛn ɛmɔ. Ci kɔn ɛ ŋäc mi yɛn ɛmɔ. Kä bär Kä gaat mani kɔn mi kɛ nɛy ti la guic kɛ in a kam te common sense la raan duɔr guic kɛ. Kɛ gaat mani kɔn ti cieŋ kɔn kɛ century. Cikɛ nɛy ti da̱a̱ ci tɛ̈r ran walɛ dee kɛn lar inɛ ci nɛy nuɔ̱ɔ̱ri go̱r ram mi ti border kɛ jɛ ci a luäŋ kɛ wuɔc. Ci a luäŋ kɛ lo̱k. The only thing ɛn an a lɛ di ɣöö nɛ bi peace kɛnɛ stability bi allow ko ram ɔ bi benefit. Economic ko kan understand nɛ wi̱i̱dan. Economic te na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ji̱n mi ti kɛ border, gua̱n ti kɛ border. Bi te ti di jek kä ram mi, ba te ti jek kä ji̱. Mi thil border kɛ raan luɔt ɣöö nɛ la situation la jiäk ɛ ji̱. Ko la yua ja ca, la cua ca, la yua bɛcɛ ɣöö nɛ di rat diɛn, di la riŋ kui̱c mi bi duɔr jek rat diɛn. Ko economic exchange of good and service. Jɛn economic by itself. Bi ti gɔw jek ram mi, bi ba ti gɔw ba lɛ jek ji̱. But kui̱ gaat man kɔn ni bär, a kä ci put ŋot a kɛn ni nuɛn. A mɛni mi cikɛ wä kui̱ wä rom kui̱ mi. Thilɛ kɛp cuɔ̱ŋ nɔ. Yeah. Thilɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Jɛn Min la put ni ram mi ca mak. Kä ram ku la mak ca put de ko be ko kor mi di̱i̱t. Kɔn kɛn kɔn wä di ler a gɛn da nyuak. Why they, why put But ite mi a goro ba mak ni kɛ pɔt, mi de mat kɛ pɔt in mɔ. Bär bi put kɛ tämɛ. Wee jɛ wee tëë riɛk mi di̱i̱t mi a go̱r kɛ lämdɛ ni. That could be one of the plan. Okay. Like we always hear from Bär, they like to say, we're gonna kill them the way they were killed in Juba, so that they will fled the area. This is the plan. Täämɛ mi canɛ liŋ wä tëë Bär ya put jɔk kiɛr. Okay. Kä social media ni kɛn la ɣän ka nɛn. Ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri pa̱nykiɛn mi ka̱n kɛ näk ci kɛn put. Kɛn ci kɛn kui̱c ɣöö Salva Kiir was using national resources. It was not actually between Dinka and Nuer. Yeah. Okay. It was between government of South Sudan against Nuer people. But government was run by Dinka person. Okay. Because ɛn ɣöö your point there, ciɛ duŋ ja̱a̱n kɔr. National resources diaal cikɛ nyin ja̱a̱n kɔr. They all belong to South Sudanese. But it happened Dinka was the president, and Dinka was using those nation resources against other citizens. Yeah. It's historically, te ja̱a̱ŋ ti ci Nuɛr mi displace. Historically. Historically, Dinka never displaced Nuer people. Historically, Nuer displaced Dinka. And that is why in the history book, Nuer conquer, Nuer assimilate Dinka people and Dinka land. At the same time, historically, Nuer conquer Anyuak, Nuer assimilate Anyuak land. Okay? When we were just ordinary people. But ɛn tämɛ ca wä wi̱i̱, ŋa̱t wi̱i̱ nɛn ti ŋuan even Bär. Okay? They think Nuer are easy task to be taken on, which is complete lie. Okay? Mi ciɛ jɛn nɔ, even though Salva Kiir was using national resources, even though Salva Kiir was using national resources, Nuer came nearly to capture Juba. But because of the international intervention, because of the East African regional force support, yes, we did not get to Juba. That was the only reason why Nuer did not get to Juba. It was not because Salva Kiir was using national resources against Nuer people. If Anyuak people can understand this very well. Okay? So to me, yes, Anyuak people now are evacuating their children, their women, their property far to Pacala. Okay? To me, there is a well plan for this evacuation. Because now we are not planning to attack Anyuak, right? No, we're not even thinking about it. Okay. They know we are not going to attack them. They know that. But they know they are coming to attack us. Ɛn ni jɛn in guic in guic jɛn ɔ mi can wi̱dan bi pal piny kɛ jɛ, banɛ guic ni ɣöö nɛ Bär cikɛ puɔt. Kuanɛ ka̱n ni. And tell me, last time we talk about Anyuak bringing peace to the table. Ci jɛn, that's another way to try it. Anyuak people, they know very well. If it gonna come into Nuer attention that Anyuak are using Pochalla as a launching pad against them, they know exactly Nuer are going to attack Pochalla. And they know it is very easy to fight in South Sudan than in Ethiopia. Okay? They know it very well. It is very easy to fight in South Sudan than to fight in Ethiopia. And they know very well too. It's not gonna take even a day for Nuer people to capture Pochalla or destroy it to the ashes. They know it. Kɛn tëë ti ŋuan bi kɛn kɛ kul use. Ciɛ mɛ liŋ kɛn kɔn kɛ lac. This will turn out very, very badly for Anyuak people. I know they started it, but they are the one who will cry later. Because Salva Kiir will not be able to help them. Nobody in South Sudan will be able to help Anyuak. Ŋuɔ̱ni government of Ethiopia. But kɛl mi bi wul tuɔɔrɛ jɛnɛ. Tëë ti banɛ pal. Okay. From this year, guys, if any Anyuak talk about going back to Akoba or taking back Akoba, we will consider that statement as a crime. Ko̱mi wä kɔn wä lɛ la crime, that mean la wä nɛ bi kɛn a ŋa̱c wä can kɛ ŋuɔk ko̱r. Ji̱n mi ŋut ila wä i̱ Akoba i̱ wecdu i̱ bä loc kä Akoba, so you are committing crime. Ko̱n i̱ diɛ kɔn ɛn Akoba ci kɔn kɛn for free. Okay? Akoba was never taken for free. Ani yieth mi na thin ni kɛ yieth la yieth na wi̱i̱ muɔ̱n of land. Ci nɛy ŋuan li̱w kä ci kɔn cak joc thin. Ci nɛy ŋuan li̱w, okay, who gonna pay for those people? Okay? Min te ni jɛn thin, in bi kɔn lar Lɔw. Yes, kä Lɔw bä ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni wen thilɛ mi cɔal i̱ Akoba mi bar, mi bi rɔɔd moc kɛ community mi cɔal Akoba. Yes, you can do it in United States. Kä ji̱ bi lat kä South Sudan. But you cannot do it in South Sudan. Yep. Okay? Ci in South Sudan ciɛ bi lat thin. Yes, you can do it in Gambela. Mi go̱o̱ri ɛ kui̱ yiër na. Ciɛ bi lat kui̱ mɛ bɔ. Biɛ cɔl i̱ Akoba community. Okay? Kɔn go̱o̱ri wen ɛnɛ kɔn, we have to be aggressive, right? Like anybody, like any human being mi ci ko̱r ŋok. Ji̱n mi ci ko̱r ŋok. Kär bi la ruac i̱ peace. Ɛ ji̱n i̱ tëëdun mi la wä. Kɔn ŋa̱c la̱r ni jɛ rɔw wen ɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tɛr kɛn i̱ lɛn thi̱n. Ci mi a lɛl ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Gua̱ndɔɔŋni kɛn kä Akoba tëë kɔn tëë ca joc. A kä wä ruac kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë joc na. Ko ci kɔn tëë joc kɛ kɔn ɛ ti. Okay? Our ancestors defeated Anyuak from Akoba. Ci kɔn ni ti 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 kul ruac ti. Mi go̱o̱r kɛn ɛ wä bi kɛn ɛ kul nyɔk kɛn ɛ kɔn kɛ ko̱r. That's fine. Banɛ cu ŋa̱c i̱ ɣöö nɛn ko ɛ jɛn ku kɔn lar ɣöö nɛn ɛ ram wä Akoba mention ɣä kɛ ɛ ram mi ci crime cɛ committed. Banɛ consider nɔ kä ram ci crime cɛ consider ɛ la ɛ yɛn ŋädi. Kä mi cɛ yiëë lo̱k la ŋuan lɛl ca bar kɛ ni ɛ police. Yeah. Okay. Kä jɛ lat nan in banɛ lat kɔn, we have to be aggressive to shut up Anyuak. Period. Not only Anyuak, even Shuluk. So right now there are Nuer in Tunja. Yes, Tunja, it was belong to Tet, but now we move it to Tunja through Kor. If they want to take it back, they will take it back through war again. Period. Very simple, like simple as that. Very simple. Yes, Nuer, yes, Nuer fight Shuluk, yes, Nuer fight Anyuak, fight Denka. But you have to fight to advance your interests. We did not tell them not to fight back. Let them fight back. If they get what they want through war, yes, they will get it. But if they're not gonna get it, and then we will get more. Okay? Let's say if you started right now, like, by saying Nuer will go back to Bentiu, if you fail, make sure you will go back to Uganda. Period. Because you are the one who started. You started it, and then if it's gonna end up bad for you, it is up to you. Okay? So to be clear with Anyuak people, yes, we defeated you from where? Khartoum or wherever they said. Okay? We defeated them. Because we defeated them, that land become Nuer land long time ago. Period. Look at the United States now. Look at the Canada, Australia, and wherever you go in Africa. South America. South America. It was a native land. Yes, even Abobo, we need Abobo. If Anyuak will continue behaving like this, even Abobo and Punyiduk will be connected. I mean, Punyiduk and Gambela will be connected forcefully, not peacefully. This is the Nuer interest. If you mess up with Nuer interest, it's up to you. Okay? We're not gonna be quiet to anybody to get what we want. No. Where is the human right? Which human right will come to Nuer and say, "Give this land back to Anyuak"? Where is that human right? Okay? They will never get that human right. The land is ours. The people are Nuer people living on that land. Yes, there are good Anyuak. If they want to live with us, we don't have problem with those good Anyuak. But we have a problem with terrorist Anyuak. Okay? And those terrorist Anyuak, we will never give them a chance. They will live in the United States. They will die in the United States. They will talk in the United States, and then they will continue backing in the United States. They will never go anywhere. Okay? Kɔn mɛ banɛ la rɔl a thok. Ɛn run can cop di ciɛ kä run dɔ ŋɔk a lat kɛ kɛ. Ɛn tämɛ ɛn mɛ cuali ɛ live streaming ɛ lɛ mɛ lɛ kɔn a lɛl guic yɛ. Kä ti can lɛl bi na loc thi̱n ci wä na kɛ wä. Bi na wä nhiam. Okay, kä bär ba kɔn pen wä ko kɔn Region 12 mi la dunan ni banɛ develop. Iko let us just sit under manga like that, like that. Because bär the Anyuak like to just sit like a sedentary people like that. But Nuer people want to work. Okay, we want to build Gambela. They don't want to build Gambela. They want to kill, how do you call them? Islander. We don't want to kill Islander. We want to live with them. Okay? So it is what it is. Okay? It is what it is. It happened that, yes, Nuer are majority in Gambela region. Anyuak people will never change that. That's the fact. Yes, our ancestor took the land from their ancestor. That's the fact. They will never change it. But if they want to start it over again, and then they will end up losing more again. That's the problem now, and that is a fact too. Okay? So kɔn mɛn banɛ lɛl gat wec in lɛl kɔn ɛ la thok. Ɛ wee kɔn project ni kɔn banɛ kɛ continue wee bikɛ lat. Project ni kɔn. Thilɛ mi cual i̱ ɣöö nɛnɛ, ɛn tämɛ nɛɛni nɛy ti ŋuan la liŋ ni ɣöö i̱ dee na woc kä Puɔ̱nyinduk. Okay, if you are talking about moving Nuer people from Puɔ̱nyinduk, that means you are implementing Anyuak plan. Ko jɛn ku kɛn lɛ go̱o̱r, let us kill them, and then they will run away. Okay, that mi la rɛɛ nɛnɛ ni rɛ Puɔ̱nyinduk i̱ kɛ wuɔc kɛ bär ti ci duundiɛn bɛ ji̱ nakä nakä. Ji̱n ŋi̱c mi lɛl ji̱ Nuer mɔ. That means you are implementing Anyuak plan. Ram mi ca dap kä Puɔ̱nyinduk a yi tɛn ni kɛ 35, 40 years. Kui̱ lɛ naŋ ni that person. Dee ran mɔ la ran. Kä jɛ lɛn. Kä jɛ lɛn ɛn mɛ. Jɛn gua̱a̱r dap ji̱ thi̱n. Okay. A jɛn gua̱a̱r dap ji̱ thi̱n aywa. Kui̱ lɛ naŋ ni ram mɔ. So kɔn mi ban lɛl ɣöö kɔn we will use the law. The law of the land and the law of the international community. Ko ca lar kä wi̱i̱ kä United Nations law kɔn. Ji̱n mi cäŋ a guɔmɔ cäŋ ca dap ni ci thi̱n ni wä ji̱n gat wi̱i̱ cäŋ thi̱n kɛ 20 years. Ji̱n ci you become a citizen of that place. A jɛn ɛn an ɛn banɛ lɛl. Kɔn banɛ yuuth ni ŋu, banɛ yuuth ni ŋu Ethiopia. Yes, Puɔ̱nyinduk ba jak Gambela. Cɛ bi lɔ ŋut la wä yɛ ŋa̱t. Cɛ bi lɔ ŋut la wä refugee camp. A nyɔk Tharpam puɔ̱nydɛ. Dhɔl in diaal ca bä piɛ Tharpam guic yɛ wä tëë wä jiaŋ i̱ kɛ ni tämɛ. Ma ɛn Tharpam puɔ̱nydɛ ba rin jɛ la Gambela ni. Ti̱ti̱ kɛ lät kɔn ti̱ti̱. Kɛ kɛn lät ti kɔn lat kɔn cɛŋ dan ba kulɛ donate kä parliament. Ti̱ti̱ kuakä la pass kɛ la ŋuɔt a parliament. Okay? Ko kɔn ni parliament ci tɛn 66 in gɔrɔ kä Nuɔri. Ɛn täämɛ ba use the constitution of Ethiopia. Bi number bɛ increase. Ko bär mɛ guic yɛ mɛ. Bär mɛ wa mɛ joc kɔn mɛ dan ɛ walɛ kɛ luŋ ŋäc ɣɔk ɛ lo̱k. Wa lo̱k kɛn ɣɔk mɛ dan ɛ wa mɛ ya kɛn ɛn ɛ kɛn. An ɛ wä thäk ɛ dhor di̱i̱n an mi cɛ rɔ bä yieny kɛ yal duël an kɔ dɔ̱ny ɛn kuɔn ɛ ku kɛn kɛ la bi̱i̱m. And then kɛ lɛɛl wä kä tolä taap tɔ kɔn ɛ wa jɛn ɛ ku la put kɛ kɛ. Ɛ tämɛ jɛn bi kɔn lɛ wä cum ɛ guɔk ɣɔk kɔn kɛ lo̱k kɛn wä ŋuɔ̱c kɛn ɣɔk kɛn bi wä ku yiër kɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛ kɛ can ɛ lar kɛ. Okay. Wucom go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛn puɔ̱nydɛ Wucom ɛ jɛn gua̱a̱k ɣɔ̱kɔ rɔ̱k diaal bakɛ ka̱m raar ɛ government kä city. Bakɛ nööŋ kä Wucom. And then jɔk car mi di̱i̱t ɛmɛ, ba nyɔk survey ba lɛt kä Mathuri, ba population di̱i̱t ɛmɔ ba nyɔk naŋ thi̱n. Ɛn new settlement mɛ go̱o̱r kɔn banɛ lɛl ga̱a̱c. Jɛn ba walking distance mi 10 minute kɛ cok kɛnɛ Abuɔl. Okay. But because they don't want to live with Nuer people, okay, they will go to the other side of the river. Ɛ jɛn gua̱a̱th bɛ cu gɔaa bä kɛ kɔn, bɛ cu gɔaa kɛ bär kä bɛ gɔaa kɛ kɔn. Ɛn jɛn. So jɛn pal ni mi cɔal ɣöö lɛn mɛ lɛn bär. Lɛn bär ciɛ lɛn bär. Cɛ rɛ mi bä kɔn kä Bentiu mi dan ta̱a̱ diɛ ŋuɔ̱t kɔn la ji̱ Bentiu. Nɛy diɛ bä kä Bentiu cikɛ wä ni wal. Lɛn ni wal ɛ lɛn bär ni wal kiɛ dɔŋ ɛ lɛn ɛn te la nɛɛkɛ ni wal. But ɛn tämɛ kɔn nɛy ti ɛ lɛn dan. Ciɛ jɛn. Ku raan ɛn tämɛ raan la rɔ gɛɛr, raan la bi raan mɛ kä bi li wä ram mi dɔ̱diɛn cäŋ dɔ̱diɛn. Lɛn inan ŋäc ram yɛ kɔn cɛ ŋäc kɔn ni wal. Ca dɛm ŋäc. Okay, kä jɛn mëë nan ni cɛn kɔn thin ni ɣeer ɣän. La do̱r kɔn bɛ thin ci kɛ bɛr. Ma jaŋ bɛr kɛnɛ tuɔk kɛ ci kɛ bɛr. Bɛr a, ay. Bɛr a wä lɔcdan gat wec wä pɛl kɔn kä kɛ. Pɛl kɔn kä kɛ ni. Ci ga̱a̱c ɛ lar mɛ. Yeah, yeah, yeah. Gat ram ku ji̱ assimilate. Kä kɛn lɛndu. Kä kuɛ nyiëëku kä nyiëëk kuɛn. La ram pɛl ji̱n kɛ ji̱ wal pɛl ji̱n. If you look at answer, she answer already. She answer already in question. Nyiëëk kɔn pɛl ji̱n. Nyiëëk kɔn pɛl ji̱n ni wee a liŋ lum du yi, wee a liŋ lum du yi bar. Ni wee boyfriend wa. Ma cir kɛ ɛ ji̱ ram thɔlɔt piny. Kulɛ gua̱n ni wen ɛnɛ a liɛŋkɛ luɔm du wi̱i̱ bar kɛ ɣöö ji̱n mi ti gaat bä kɛl i̱ wen kiɛ gaat ŋuan i̱ wen. Yɛ la tuɔk ɛ ɣöö di̱i̱l ɛ wä raar di̱i̱l kɔn ɛ ŋot wi̱i̱ rem ni gɔl. Ram ɔ bä jɛ ram mi ci lɛl wä dap cɛ wä ci ram mi dap bä. So ram mi wä ni jɛn wä luɔk ɛ raar. Tɛ kɛl tɛ ti banɛ lɔ lät kä ba kä lat ɛ gɔaa wä lɔc na kä wä lɔc bär. Bär to mention Akoba as here is a crime. Banɛ consider la crime. Ko ɛn bar mi wä Akoba ɛ dundiɛn. This statement alone a crime. Ciɛ yɛn. Bar mi wä lar wä nɛnɛ Gambɛlɛ i̱ wä jɛn a crime. Ciɛ yɛn. Kɛ ŋut dɔ̱diɛn go̱l mi dee kɔn nyɔk lɛl. Bar mi wä lar bä wä Pocala i̱ nɛnɛ cɛ dɛ ko̱r a crime bä nɛmɛ. Ko gua̱th tin diaal ɛn kɔn banɛ bär target tin tämɛ ka̱thin. Bär mi canɛ liŋ te ci kɛn gaatkiɛn wä jɔkiɛn nan. Ɛn ca ŋa̱c ɣöö ja ben in mi lɛl kɛnɛ. Banɛ ku ka̱n jɛ serious. Rɛwdɛ nyɔŋ gua̱th i̱ jiɛn thin i̱ bär cikɛ duŋ jɔk bä. Ko kɔn canɛ ril thɔŋ mi. Kä nɛn in tëë piny ba. Cɛ rɛ mi yɛ lar i̱ wänɛ ɣöö bär i̱ kɛn i̱ na nyuur thäri maŋgani. Ala wä thim mi lat kɛ kɔn diaal ma kɛn nyuɔr nɛ thäri maŋgani ba ŋa thɛrɛm lɛ. So cɛ bi lät. Jɛn duŋ Akoba nɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bär banɛ kɛ shut up thin quickly. Ciötdɛ yual refugee mɛ kɛnɛ youth because we will get more from this word. Okay? Calling other citizens refugee is a crime and also will make you become a victim of yourself. Ko̱n ɛmɛ tämɛ, this word alone, Nuer will consider Abobo as their land because Abobo was our land long time ago too, historically. Yeah. Kɔn mi bi kɔn bɛ ti kɔn wi̱i̱ wen kɔn canɛ wä kɔn diaal ɔ thilɛ bär mi la te ni kɛn thäri jiɛn ni kɛn bär pany kɛ. Abobo bä banɛ lar gaat kɔn dap wä Pinyudu, this is a part of Pinyudu. Okay? And then they will take it in the future. Ɛn puɔ̱ny Abobo ni i̱ täŋ mɛ ca daw ku cak lar kɛnɛ ŋa̱n ni ti ri kui̱c kɔn ni guɔ̱t tek thi̱n bär ti ni wal. Ay ko tiɛ mi lɛ nuɔrɛ a cɔl i̱ pal muɔ̱n. Ɛn lar mɛ nan mi ti thi̱n. Ɛŋa dee jiök i̱ nɛnɛ Abobo mi cop i̱ kɛ cök kɔ wänä kɛ jiöör wini mëë ciɛ lat ji̱ ram mɔ ŋa. Ciɛ kac di lɔŋ. Ay. So jɛn go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ jɛn go̱o̱r ɛ wä mar nɔ kuäär gac bär mi canɛ liŋ wä jɛy kɛ. Let us do something. Okay, Simon Gatwec. Gɔaa, ci lɔc tɛth, Comrade Tut, kɛ ruany ti gɔw rɛ kɔn ti yi lat. And let me talk in the context of ŋa̱t of land issues. Kɛ why believe on Nuer should not be a victim because ca lar i̱ wa i̱ cikɛ land a nyuak i̱ cikɛ naŋ. Wee da guamɛ kä Australia. Australia tuni thin. Iyɔ la wa mi lat ayɔ kä liɛŋ wa. Former Prime Minister wecda. Ɛn te tëëk US jɛ la ambassador. Yɛn kɛ 2008, 2008 or 2012. Cɛ mi la cɔl i̱ cɛ apology. Cɛ thup ji̱ wec ti te jek wec ni wa. Cɛ ruac gɔaa lɔŋ. Yeah. So apology mɔ mëë thop ca blame alɔŋ nɛy tëë kɔn tëë nɛy tëë gua̱ndɔɔŋnikiɛn tëë bä mëë danɛ la tëë no̱o̱ŋ kä England kɛnɛ Europe, other European country. Ca blame wanɛ nɛ jɛn mɛ lat apology. Jɛn lat apology on behalf of ŋa̱ni. Okay. Ca blame te ɛ jɛn ɛ kui̱ guic mɛ ɛn leadership te kɛn ɛ mal thiɛn ɛ mal thuk. Cua mal joc raar. Aywa. Okay. Very good. Ko Australia te mi cɔl white Australian policy ŋot thin mɛ te lɛdɛ. Okay. Ɛ duŋ lɛnɛ ko wa lɛbɛ na piny, lɛbɛ na wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ko a recognition of nɛn a tɔ̱ ɣöö nɛ ba nyuɔth ɣöö lɛn ɛ duŋ nɛn ɣöö kɛn. Yes. Ɛ jɛ lɛ than wɛr kɛ kɔn a lɛl tɛmɛ. That's a good statement. Ciɛ jɛn. The other issue, the other example I want to bring to your attention. Ɛ ŋa̱t ɛ Israel. Now kä Israel tɛmɛ te ŋa̱t ɛ settlement. Yeah. Settlement ja thin tɛmɛ kä West Bank. Yes. Tɛmɛ cikɛ a thousand of houses cakɛ nyɔk lɛni. Lat kɛ kɛ right now. Mɛn dan ca guic kɛ news. Kä dakä ni na thin ni di kɔn. Dakä ni na mɔ kɔn. Nɛ ti te thin, ti te ni kɛn thin ala jɔ yan rare duel kiɛn ba building kiɛn ba demolish, ba new houses ba kɛ establish, ba ji̱ Israel te la ji̱ Israel ba kɛ no̱o̱ŋ te. Yes. Where is human right? Ja ni ŋuam. Okay. Land wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ, the only important thing in this world ɛ land. True. Garɛ kɔn ɛ wi̱dan ca Comrade Gai yɛn ɛ Comrade Tut, ɛ wi̱dan ca nyuɔn ɛ tëë mi cɔal i̱ human right. I̱ mi wan mɛ lɛl nɛn ɛ bi human right i̱ bɛ na nyuɔn. Okay. Land wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ land ɛ jɛ la important ɣöö bi land mi di̱i̱t i̱ bi jek. Jek kɛ ko̱r, ca jek kɛ peaceful. Ca jek kɛ ruac, jek kɛ ko̱r. Kä thilɛ ram wä ben run wee bɛ lat ni mɛ a kɔn näk näk kɔn nuɔri. Guic yɛ dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk wä ni nɛ cɛ thilɛ ram ba naŋ kɔɔt. Okay. Cikɛ li̱w dial ko̱r tëë nɛ ti cikɛ li̱w. Ko̱r tëë nɛ ti ci resistance lat wä ni nɛ. Te kɛ power ni nɛ tɔ te te den kɛ yow te te kɛn everything. Wä bi naŋ kɔɔt naŋ ji̱ tam dɔ̱ŋ bi ben tam wä bi ran li̱w. Run ŋa bi lɔ naŋ kɔɔt cäŋ lɛli power lɔ jek run. Ɛn nɛ dee kɔn ɛ lat dɔ̱dɔ̱ cikɛ bi jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Okay. Now, the issue of Anyuak mɛ lat kɛn mɛ tëëkɛ Akoba. Bi kɛn ku kɛn attach kɛn those area i̱ kɔn ca nɛ mac kɛ lɛn mɛ. I think we would say about maybe 500 or 600 years ago. Ŋa̱ ŋäc mɔ nɛ ŋa̱ tekɛ lɛn mɔ. Kɔn civilization dɔ̱ŋ bi kɔn ben jek kɔn ni ti̱i̱t kual ben ŋa̱c maybe 100 years after mëë ci British mëë cɛ kul mëë wecdan colonize. Ɛ jɛn ɛ kuën al ben nyuɔth ɣöö te ŋak kɛ cuɔ̱ŋ guɔ̱m te ŋak mi te lɛn guɔ̱m. Kɔn all of them, all of us, maybe 100, maybe 200 or 300, 400 years ago. Thilɛ ram mi ŋäcɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱t tɛ lɛn. Dɔ̱ŋ bi kɔn ɛ ben ŋa̱c kɛ kui̱dan. A cir kä bi cuɔ̱ŋ gurɛ bin ji̱ köp i̱ yuɔ̱ɔ̱k gɔaa. Yes. Kɔn ala a köp mi nan. Ala wä a kanɛ ni ja̱a̱dɛ kula mi cɔal ŋu administrative ŋa̱t center. Ɛni. A jɛ la wi̱ny mɛ kɛ kɔn di. Kula jɛ in kɔn thin ba ko wä kɛ tɔt la kɔn a go̱r dee kɛ naŋ guɔm ri ko̱r. Ala wä kɔn dee kɔn kɛɛl in guɔ̱ndan mëëdan kɔn diaal in a kɛɛl. Lɛn yɛ la mɛ wan mɛ. Jɛn bä bial disappear kɛ run an dhiec ciɛ luny jɔk. Dɔ̱ŋ bial inɔ jɛn tëk ɛ tɛ kɔn mëëdan in a mɔnɔ di. Yes. Jɛn. So a cu wi̱i̱dan ɛ duŋ bär. Tin ca bä gɔr kɔ bä kiɛ gɔr kɔn kä cikɛ gɔr bär. Kɛ nɛy ti kulɛ jal kɛn yɔ ca jɛ jek in guɔ̱m ba kulɛ thiec kɛ yɛn ŋa̱ni kɛ season ca jɛ jek thin ɔ. So ɛ jɛn ɛ mat ɛ thin nɔmɔ. Wow. Ɛ jɛn pany. Ɛ lɛn mëëdan kɔn diaal, all of us, kua kɔn term Sudanese. Okay. Ɛ name of Southern Sudan by then bɛ ben kam bɛ ben kɛ 1947 mɛ ku kɔn resist kɔn South Sudanese ɣöö nɛ kɔn kɛ kɔn different kɛ Arab bi nɛy tekɛ wecda. Cua wecdan cua demarcation cua kɔl bɛ lat British ɣöö ti nɛmɛ ɛ wec kɛ ji̱ Southern Sudan. Dee ti kɛ Northern Sudan. A jɛn gua̱a̱r dan ɛ kuël ben tuɔɔk ni ba kɔn differentiate. Kɔn diaal kɔn the black South Sudanese kɔn diaal. Whether ji̱n Anyuak, ji̱n Nuɔr, ji̱n Dinka, ji̱n Shilluk, whatever name it is. We all share lands. Ku kɔn land, ku kɔn share. Thilɛ ram mi te ownership. Mi dee lar ɛn ta̱a̱ gua̱a̱th mɛ location mɛ jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n mɛ dan ɛ ɛn ba ben mac ni land ɛŋa. Kɔn we were moving as a nomadic people. Okay? We were moving as a nomadic people, ci mat pay, Comrade Tuur la, alo la, wänä na, lɛn jälä na wänä na mi gua̱a̱th mi dee ɣɔw kɛ wä laak thi̱n. Kɛ thilɛ ti kɔk ni cam ŋuɛn ɣɔk. Gua̱a̱th mi dee ɣɔw kɛ wä laak thi̱n, bi ɣɔk bikɛ naŋ thi̱n. Gua̱a̱th mi dee ɣɔ̱ku di kuɔn ɛ jek thi̱n bi ɣöö thi̱n. Thilɛ ownership mi dee lar walɛ. Inɛnɛ ta̱a̱ land ownership ɛ ben here. Mëë ca kulɛ ben ŋa̱c ɣöö nɛ na lat na te settlement bi na nyuur bi na lat kɔ duel. Mi bi kɔ la permanent area mi bi nyuur thi̱n mi bi te thi̱n. Jɛn gua̱a̱ bi ownership ɛ ben thi̱n. Cuɛ kulɛ ben tuɔɔk ownership kɔ cɛ te nɛy ti majority kɛ nɛy ti minority. Kɛ ji̱n mi kui̱ bi dhil cieŋ kä land tɔ. Mi ŋuɔ̱tni bi cieŋ kä land di̱i̱t. There's no way walɛ nɛnɛ dee Anyuaŋ they can talk about ɣöö nɛnɛ Akobo ɛ our land. Our land ɛŋa ciɛ gɔ̱r kä bokni mɔ? Okay. Ɛŋa ca wä gɔ̱r kä bokni? Ba ben gɔ̱r kä bokni based on ɣöö mëë ca wä ben jek. And that area dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n ciɛ mëë dan ɛ ciɛ jalap ben kɛnɛ British. Cɛ nɛy dee jek kä area mɔ dɔ̱ŋ cɛ kɛ interview bikɛ cu wä kɛ kɔn ji̱ wec ɛn gua̱a̱. Bɛ cu term as the land. That was it. Okay. In the history, la kɔn a lar bɔ, la lar kɛn ni kɛn Anyuaŋni, they could have come a long way from maybe from Khartoum. Now te ku kɛn Khartoum claim la the land. Kɔn bä kɔn kä Bentiu. Now te dee kɔn loc kä Bentiu, dee kɔn wä claim i̱ our land. Kɔn gaat lat jɔɔt i̱ ben wi̱c mɛ te kui̱c mɛ. Kɛ kɔn kɛ lɔw kɛ dee kɔn loc jɔk kɔn tɛmɛ dee kɔn na wä jiök kä area ni tëë ca lɔ occupy. Tëë jiɛn lat jɔɔt thi̱n. This is our land. I̱ kɔn i̱ ben ɛ loc thi̱n i̱ bia jiɛn thi̱n. That is impossible. Ɛ jɛn da̱a̱n tëk na. Anyuak, it need to be made very clear to Anyuak people ɣöö nɛnɛ kɛn, they need to stop this. If they need to survive, they need to make sure they have to live with us in peace. Otherwise, I agree kɛ analysis pay lat Comrade Tut ɛn ɣöö nɛnɛ maybe tekɛ plan mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn mi cɔal maybe mission la mi dɔ̱ŋ ɛ suicide nɔmɔ. I would term it like this. Suicide mission dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ commit. But then they can advise you nɛnɛ nɔmɔ bɛ disaster mi cäŋ kɛn cikɛ ca rɔ bi recover. Mi cikɛ rɔ den bi recover. Bɛ nöŋ. Ko ɛn sign ɛ bä nyuuth ɛn cikɛ puɔt kä ŋa̱t guamɔ. Cikɛ puɔt kä along the river guamɔ. Ma nyuuth jɛ agenda displacement. Agenda displacement. Ɔ ko guamɔ wa ɔ kɔ fine nuɔri thilɛ ram bi wä lɔ ben run bɛ ben wɛnɛ nɛ. Ɛ mɛ dan ɛ lɛnda. Ɛ jɛn mi ciɛ mi nan ku dit kul play ni dɛ. Wä mi ji̱n mi bi jek tuk thar jin. Kɔn ɛn guɔ area nɔ mi wä puɔt thi̱n ba occupy. Mi wä occupy wä wut nuɔri wä yan no̱o̱ŋ thi̱n wä bel wä pi̱th thi̱n. Ani man palak ba no̱o̱ŋ thi̱n ɔ be bel tɔ be kɛ ben cam. Luɔt wä nɛ ba ŋot. Okay? Ba ŋot. Kä dɛl wa nöŋ thi̱n ɣän ɛnɛ bɛ ka̱a̱k ɛ tɔ̱ tɛ ca lɔ pi̱th ɛ koci na jiɛn thi̱n. I̱ wëë kä ben yar. Luɔt ɣä ba näk. Okay? Ba i̱ pen ɣä mɛn i̱ yiër bä ci mäc thi̱n bä. Ko jɛn ɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn. Ko ŋäc jɛ ji̱n aggressive. Ko mi wi̱i̱ tekɛ na kɛɛl ɛ wi̱i̱ ŋɔc ciɛɛr ɛ na kɛɛl luɔt ɣä bi gaat na bikɛ näk. Ba i̱ jiön ɛ ci ni i̱ go̱o̱r in guamɛ. Ji̱n bi kulɛ wä ni. Bi kulɛ wä ni guamɛ. Ɛn ni kɔn gari kuanɛ weakness la kɔn a lɛt kuanɛ ifɛl. Ɛn dee kɔn advice adhɛ nuɔrɛ kɔn diɛl. Ɛn ɣöö kɔn canɛ lɛn ta̱a̱ wi̱c ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mac nanä rɔ̱diɛn. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ thuɔ̱k mi lat thi̱n. Ɛn Western world te kɔn thi̱n. Ni ɛn te lat billionaire jäk ɛn yio̱wdi. Di raan thiec jäk ɛ yio̱wdi yio̱w rɔ to be billionaire. Dee raan ɣöö di kɛ leny kɛ nɛn kɔ̱kiɛn. Ca ciɛ corruption. Kɛnɛ mac. Okay, kä mɛni kɔn nuɔri. Kɔn nuɔri ram mi ci nyin kɛ jek kɛ tɛl kɛ jek in jek kɛ. Ba wä kuk nɛnɛ i̱ ba cuɔ̱ŋ ram mi ci na nyun. I̱ ba nyɔk kɛmɛ. No. Ɛn kɔn now ɛ time ɣöö nɛnɛ mɛni ɛn fi calɛ bä mi lut rɔ kɔn bä. Canɛ lɛr thi̱n bä. Mi lut rɔ kɔn lan thi̱n. Ɛn kui̱c ɛmɛ ca dee cak lan ni jɛ ɛn Gambɛl ɛn ɛmɛ. Thilɛ ram bi thok lɛ wä bow. Ram bi thok lɛ wä bow wa nakɛ. La thilɛ ram bi thok lɛ wä bow. Correct. Okay, mɛni Islander ba kɛ jiök kɔn ɛn Gambɛl ɛn ɛmɛ. Islander. Kɔn te nɛy kɔn bi di̱i̱t. Yio̱w diaal tɔ̱ kɛ bɛŋ ni rɔ lɛpɛ kɛ nɛy. Te diaal tɔ̱ ɣöö nɛnɛ bi economy kɛ bɛ ran. Kuɛ ran kɛ nɛy. Kɔn service ni kɔ diaal ba kɛ demand ba kɛ nöŋ. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi lɛ ruac this time i̱ bɛ ruac ɛ kɔc ciɛ kɔk rɔɔdɛ ciɛ wec ciɛ wecdɛ. No. Jɛn a joth kɛ a jɛn gua̱a̱r nanɛ dee picture. Ala puɔ̱ny ti̱ti̱, puɔ̱ny ti̱ti̱ daa kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi tekɛ ji̱, bi tekɛ dho̱r ɛmɛ bi te kui̱ kɛɛl cam mi jek mi te kɔn kä wi̱i̱ ni diam mi te kä Australia thi̱n mi te yɛn thi̱n tekɛ kui̱ wa̱i̱ ni kui̱ nɛn ca kiɛ nɛ tim ni. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Nɛ bɛth kɛn tɛmɛ ram kɛɛl kui̱ mɛ Liŋli̱th, ram kɛɛl kui̱ mɛ Indian. Okay. Ala wä nɛ cɛ la rum nɛ bi nɛ muɔ̱ŋ wä nɛ bi nɛ wä duel gɔr gan kɔ bi nɛ wä muɔ̱ŋ ala kɔ kɔn jiɛɛri a kɛl. Okay. Jɛn kɛl mi a wan mɛ mɛrɛ nyɔk kɛ ya dinɛ. Kuanɛ lar wä bär whether jɛ kɛ wä ba kɔn mak kɛn. Kiɛ jɛ kɛ wä guic kɛn cikɛ tɛ thurɛ. Kuanɛ kɛ ma guic jɛ rɛ wä ti manɛ analyze nɛ. A tämɛ tëë mi ci ben ga̱a̱c yɛn gat wec. Security ciɛ mi ci kɔn ŋa̱c kärɔ̱dan tämɛ canɛ ku tëë. Mani kur South Sudan bä cɛ kɔn jak kä ɣöö nɛ canɛ ti ŋuan tämɛ yanɛ kɛ ŋa̱c ɣöö ŋɔak wul kɛ lär. Gua̱th ti kɛn bär cäŋ kɛn kɛ jiɛn thi̱n. Banɛ kɛ jiɛ bia jiɛn thi̱n. Ku kɔn banɛ tekɛ border mi gɔaa kɛ bär bi security dan kul gɔaa kä bi security diɛn bɛ gɔaa. Guɔ̱mɛ tämɛ ga̱a̱cni diaal pay wä näk yɛ man ni gan pay kɛn kɛ wä näk waŋ kɛ biɛm kɛ ŋu. Ci wä yan kɛ jaal kɛn ku kɛ stay close to us. Guɔ̱mɛ jɛn la agriculture anɔ. Kɛn tam mɛ kä jɛn bi gat ti buɔ̱m buɔ̱m wä te thi̱n tɔ. Ɛ cäŋ ni mɔ ya maŋ gat kɛ jɔp jɛn ɛ kuɔl ɛ go̱r maŋ gat ni ya da jɔp kɛ ko dee kɔn ku lɔ cäŋ. Ciɛ yɛn. Jɔk kiɛr mɛ campaign banɛ la̱t ɔ. Okay, jɔk kiɛr mɛ ɛ cäŋ kän kɛ jiɛn thi̱n ɛ bär ci kɔn go̱go̱r thi̱n. Ɛn liŋ i̱ ga̱a̱c dɔ. Ya liŋ ji̱ gɔaa, liŋ ji̱ gɔaa. Jɔk kiɛr mɛ even though kän kɛ jiɛn, even though kän jiɛn voluntarily, kɔn we don't want them here. Kä banɛ la̱r kɛ la thok ni kɛn kä diaspora tämɛ. Again, that's why we told them our border is going to be Baro River. Ko bi security da kulɛ gɔaa, kä bi security dun yɛn bär bɛ kulɛ gɔaa. Guɔmɛ tämɛ jiɛc kɛ ko bär ŋic kɔn ya yo̱o̱ thol kɛn la luɔt i̱ kɛ humanitarian fund. Kɛ yɛn wä kuɔny te ni kɛ yo̱o̱ ku diɔk thin te yuɔr piny jɛn. Ɛ tuun ɛ la wä tuun yɛ kɛ ciɛ ɛ ŋa lɛ ci bä rɔn a cɔl nɛn ɛ yɛr ɛ ŋa di ɛ la yɛr ɛ ri nyan diɛŋ. Ala cɔl ŋuɛt ŋuɛt lith yɛ ri nyan diɛŋ. Gat ba kɛ yur kudiɔ ba nuɔri joc kɛ bic. So you, again, that's the question. That's the question. A cäŋ a 3000 ba. A cäŋ a 3000 ba. Ko kɛn ci kɛ rodiɛn kum la wee 200 dollar wän. Ciɛ yɛn ala wee 200, 300, ŋu 100 ci kɛn kɛ lɛ. Suicide mission. Bär, even though ca ji̱ border rɔ kɔn joc ɛ kɛn. Nuɔr ŋot ɛ tëk ɛ wiɛ. Okay. A wiɛ and wiɛ a reinforcement is there for Nuer people. Okay. You can defeat them in Gambela. You can defeat them in Pulda. You can defeat them in Itang. But Nuer is still have reinforcement. Okay? We have a huge reinforcement. Okay? That should come later and defeat it or flushing everything out again. Okay? You can defeat them today, yes. You can defeat them today, you can defeat them if you are well prepared. But you cannot defeat them until tomorrow. Okay? That's why Anyuak people will understand this very well. Whatever you get together, yes, you can defeat Nuer today, but tomorrow, make sure Nuer also will defeat you again. Because we have reinforcement. Hundred, hundred or thousand of thousand reserve. And even choro reserve. Kotokon ke lot of reserve. We have a huge reserve than Anyuak. Okay, they have to understand that whatever they put together today, it's not going to last for, or it's not going to work for a long period of time. Jɛn mɛn go̱o̱rɛ banɛ lɛl ɛ ɣöö kɔn we will, yes, gua̱th diaal ti̱ti̱ kɛnɛ ka̱n ti banɛ kɛ la̱t. Nɛy ti diaal pay näk di kä tekɛ refugee camp ga̱a̱c ti go̱o̱r go̱o̱r bi lät di. Jɔk kiɛɛr ɛmɛ ɛ jɛn water agriculture kɛ luth thi̱n gär. Ɛn jɔk kiɛɛr ɛmɛ. Ku kɔn la pay ŋäc mi na wul yieth bär. Mi na wul yieth bär ŋi̱c bel in te thi̱n. Ɛmɛ lat kɛ ɣöö thilɛ nhial ɛ thilɛ ŋu ŋi̱c bel in wul te thi̱n. Kä tämɛ ma ca ŋa̱c ɛ tɛ. Then mi ɛn guɔ̱mɛ ba pi̱th la agriculture. Ko pinɛ. Ko pinɛ. Okay, ko pinɛ ŋuɛ̈ni la ŋi̱i̱c kɛn kɛ tet. Ŋuɛ̈ni ba kɛ nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ, ci na bɛ tekɛ ta̱yɛ dan. Gua̱th ti guic bär. Kulɛ ala wala kɛn yua pi̱th ni guɔ tɔt nɛ ba i̱ päl kɛn. Ko thil kɛ din kɛn a. So ɛn guɔmɛ kɛ li̱w ŋuɔ̱t ɛ banɛ la̱t ɛ kɔn. Kä bi kä border ran kɛ bär bɛ dhil naŋ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bikɛ tekɛ nɛy ti, I mean, mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ tekɛ nɛy ti, yɛth nɛy ti kä i̱ luny jɔk. Kɛ ɣöö luny jɔk pi̱c ga̱a̱cä, cɛ bi gɔakɛ. Ko innocent people i̱ kɛn kɛ näk. Guic yɛ ram ya man näk, guic yɛ däk kɛn jɛ na näk tomorrow. Kä ram ya ciek dɛ näk. Ram ya ciek dɛ däk kɛn jɛ na näk tomorrow. Okay. So ɛn täämɛ mi bi kɔn lɛl yes, jɔk kiɛɛr mi mɛ, ala jɔk kiɛɛr kɛ kui̱ mi mɛ pay ko̱r yes in cual, ca cual ma lual kɛ pinɛ kɛ ma ker kɛ wini. Yes, those places, no Anyuak is needed in those places. If you Anyuak can listen to us, guys, as we speak, yes, we don't need Anyuak in Pina. We don't need Anyuak in Makir. We don't need Anyuak in Wene kɛnɛ Wene. So, okay, name those places. Yes, those places. Anyuak presence is banned completely. It's banned. Okay? Only dead Anyuak can live there. Hello. How's it going? Ai. Ai. Okay. Okay, go on. Cɛl tɛm tɔm mi lɛl. Kodi. Waŋ tun kɔn. Tuk, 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 tharɛ ji̱n. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tok raan. Cikɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyet ɛ pan. Cɛ nhök jek, cɛ tɛ lɔaac jek. Ca kuɛn kä cɛ luth jek. Ci kuakä ŋuan a cɛ laat jek. Cuɛ kɛ bäl ɛ muny kɛ duel ca̱ŋ kɛɛl. Mëë cɛ gua̱a̱k gua̱n dhɔr ɛ gua̱l gar kɛɛl. Kɛ cäŋ däär ɛ cor kɛ thaak kɛɛl mi cikɛ diek i̱ kɛɛl. Mëë ca kä mamɛ ŋot kɛ kɛɛl. Cu bi la car. Nɛn a rik nɛn ti ca cär. Ɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyier ti pan. Ɛ wec South Sudan kɛ jël kɛɛl kɛ wec ti kɔŋ. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Kɛ thok nath ca wee mi pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Diri ɛ ŋa̱c duŋ ɛ mi ti̱i̱tin. Däär pay wä rɛw 2013. I̱ ca ji̱n la thi̱n. Niɛ mëë ci kuäär wec däk cɛ na diɛl dop dak. Kuɛlɛ bal kɛ kuäär la ni̱n i̱ jɛn kɛ pa̱r. Kulɛ duɔl ŋamɛ moc rɔ laak kä tok tharɛ ni ji̱n. Ki̱ni ŋa̱c inɛ i̱ nuɔrɛ kɛ. Pär kuɛ nuɔr kɛ kuɛ Israel. Ciɛ tok cɛ gɔaa ba kɔ thak dɛ juat. An bɛ kɔlɔ tɔŋ kurɛ la bɛ nuɔr bay. Ciaw. Waŋ dun kɔn. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan, mi ci tuk raan, cikɛ mëëdan kɛ ci tuɔk pan. Ci kuäär wec wi̱cdɛ riɛr cɛ dual cɛ tɛɛ diɛɛr mëë ci rɛk kɛ diaal thia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci muth ɛ kumɛ dur kɛnɛ riɛk. Tik dual kuɔth ci ma̱a̱cdɛ luk wi̱i̱ kɔamdɛ ni̱k kä ruac cɛ rɔ tuk. Kä cɛ cɛ jɛ pɛn ɛ luk tuk tharɛ jɛn yieth pa luk. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pentinien. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What we say? Gambela, Gambela, beautiful Gambela. Where love, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we choose to one another. So let's keep the love in that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. All right, ti kɔn luny jɔk, cɛ gɔaa loŋ yɛn ɛ dial guic tɔni ci nɔny a tɛth ko cia ben ɛn tammɛ, ci nɛ luny jɔk kɔn daŋ diɔk kɛn kunɛ Tut, lɔ kɛ Simon. Thank you very much ko ku guic ram mɔ ɛn topic dan ruac kɔn kɛ min ca nɛn guath mɛ. Ala wä nɛnɛ, min put kɛ bɛr jɔk kiɛ tok thar kɛn. Ban wä kɛ yɛrɛ diɛn tamɛ. Yeah, Django, welcome. Thank you. Ban wä kɛ yɛrɛ diɛn, welcome Django. Ban wä kɛ yɛrɛ diɛn. Nɛmɛ ŋuɔt ba jɛn the same topic, but ti ji̱ dɛ ti nyɔŋ wan. So ŋäc kɔn kä Gambela, Ethiopia. Mɛn lɛ rɔɔdɛ, mi jɛ cɛ gɔaa ŋuan ti nyɔŋ wan ti ci nɛ kɔn pɔk kɛ thin ti bɛc bɛc ti ku kɔl destroy. Number one, Mɛ kɛl kiala National Army ca station rol Bär. Before kɛn Bär kɔn attack ŋäc kɔn governor Bar. Cɛ cikɛ cap la̱t cap ko kɛ terrorist. Cikɛ cap kɛn a la̱t wun nɛ in Nuɛri tekɛ plan ko kɛn attack. While in fact kɛn tekɛ plan ko kɛn kɔn attack. And then ci Mɛkɛl Kiɛl cɛ ben National Army ca station rol Bär mi guic jɛ kä Yitaŋ, kä mi guic jɛ kä Iler, mi guic jɛ kä Akadɛ. Mɛni Abol guath diaal ca moc kɛ Mɛkɛl Kiɛl ko kɛn guath guic kɛ da target kɛ kɛn Bär. Ci ɣöö nɛ ti kɔn kɛ plan ko bi kɔn kɛ attack. Teni kɛn kɛ plan bi kɛn kɔn attack ko bi dee kulɛ pɛn kɛ kɔn. Kualɛ kua National Army kualɛ confuse. And then mëë cikɛ plan rialikä ko bi kɛn rialikä. Ci kɛn ku plan, but bi kɛn nɛ kɛn ku use. Cu kɛn kɔn kap ko̱r. Mi wa guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ba kɔn wä ŋakä ŋa̱t Mɛkɛl Kiɛl National Army. Ca na bi rit ki lɛr. Nɛ de ku Pul Dɛŋ attack. Ca na ci kɛn a duac mac, ci mac duac nhial bä, ci kɛn a duac mac piny, ki ca yɔn mac, ci na de yieth, ci na de cu rit bä. And then kä Yitaŋ ci kɛn a duac mac, kä ben Bär ci kɛn a attack, kɛn Bär ŋak. And then mëë wa wä na ji̱ car kɛ kurɛ ca nɛ kɔn nɛ kä Gambɛl ci na kɛc ni wi̱i̱ ni kä Nuɛr zone ni wä na. Ci na wä yɔn mac kä Akadɛ. Kɛn Abol ina ri cop thin ci kɛn a yɔn mac, kɛn a jiök luɔc jɔk. Cua jäl kɛ ca jäl kɛ jiök ruɔk. But kɛn a duac mac lɔ nɛ kɛn a. And then ti mac duac nhial ko bi na kul dual. Namɔ ɛ kɛl mi ci Bär ɛ plan ko ba na näk ci kɛn National Army kɛn nööŋ kɛ area ni kiɛn. Ala wä namɔ cɛ ti na confusion mi di̱i̱t ko Mɛkɛl Kiɛl mi ca lony piny kä Gambɛla. Dee naŋ zone ni diaal ca dee gaŋ ni Bär mɛn Nuɛri dee kɛ gaŋ. Dee wul gaŋ ni kɔn puɔ̱ny dee gaŋ ni kɔn Imperial Army ca dee gaŋ ni Bär ko ben Bär kɛn kɔn attack kɛn kɔn jiɛn kɔn Nuɛri ko ba Bär attack. Until today kɛn kɔn jiɛn ba Bär attack. Bär ci kɛn kɔn attack ni kɛ nine time, maybe more. Ko tuɔɔk kä Matar Gagwang. Min näk mɛn bä ŋuan luaak Kuɔth. Cɛ bi guut kä Pul Dɛŋ kɛ kur ɛ di̱i̱t ɛ ci kɛn kul jɛ kɛ ben. So ca kɔn attack ni kɛ more than 10, maybe 10 times, 10 plus. Namɔ ɛ puɔ̱ny kɛl mi kɛnɛ kɔn te kä Gambɛla cikɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ wee Mɛkɛl Kiɛl wac dɛr gaŋ ni Bär kä dee gaŋ ni attack. Ni ri kun attack how dee gaŋ ni kɛ. Dɔ̱diɛn ɛ ya dɔ̱diɛn. Ɛ kui̱ kä mɛ lat kɛ mɛ cɔal gɛm gɛm mɛ lat kɛ mɛ ko ba kuar. Ba na lɔ kuany, ba na lɔ woc, ba jɛ keep mi kɛn i̱ duer, mi ci duer ba jɛ woc, mi ci kual kɔ pɛth dukɛ yio̱w bi jiɛɛn, but mi ci rɛ kɔn diaal ci keep bi tey. Ɛ jɛn cɔal i̱ gɛm gɛm kä Ethiopia la lat jɛ kä kilili diaal kä region diaal kä Ethiopia. Ɛn tämɛ lat jɛ Gambɛla I think jɛ thuɔk ɛn liep ni conclusion. Mɛ lɛt kɛ gɛm gɛm ɛ jɛn ɛ nɛy tin ba kuany tin Nuääri tin bi te kä kilil kä Gambɛla. Cikɛ nɛy ti bi te connection kɛ community. Kɛn the same people tin jak na kä nakkɛ. Kɛ kɛn dɔn kɛn ba luɔc jɔk tɔni. Ala wä nɛy ti kual a nhɔk. Ca kɛ go̱r Nuääri tin nhɔk ni ba cam ni yio̱w ca na luɔk. Kä ci Bär kɛ go̱r kɛ Bär mi lo̱k raan ram mi dee na lät kɛ. Ram mi thok de kɛ riɛk ci Bär a go̱r. Ram mi ba kɔr moc kɛ ti yath yath ram mi jiɛɛk ca go̱r ti kayra all this name diɛl ba la jɔɔdɛ. So na mɔ ɛn tammɛ kä nɛy ti ba kuany tin ba tin ci kuäär kɛ kuany. Cik bia nɛy ti ba nhɔk community dan ba kɛ lo̱k bi na tekɛ rual. La tha̱a̱ŋ nath bɛ ciöt kɛn ci kɛn ku thuŋ ben. Kɛ nɛy ti ti wi̱i̱ kɔam tin kui̱ lɛ dak kui̱ dak a ciötdiɛn. Ti kɛn tekɛ cikɛ nɛy kiɛn nhɔk kɛn ni kɛn kuany. Ci kɛn kam federal government. Which mean dɔ̱ŋ bä ɛn a ba la wun nɛ ba wä kuany nɛy kiɛn kɛn ba confirm tɔni kɛn bi lɛ tɔni. Kɛ kɛn the same leader tin ci wi̱c fail. How dee kɛ tekɛ authority dee kɛ allow ku nɛ bikɛ now appoint ti ram mɔ gɔaa ni jɛ. Kɛ puɔ̱ny kɛn cikɛ fail. So nɛ mɔ thilɛ Nuɛri kɔn thɛ yɛn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci na ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛ gua̱th mi kä Ethiopia kɛ ciaŋ Africa. Mi ci la du jek. Ɛ cäŋ tëëk mi jiɛɛk mi guic ji̱ la bitdi. Kɛ mi wi̱i̱ riet. Then bi la du tëëk problem, which mean ba ji̱ woc. Kä ci go̱r i̱ bi la bi lose go̱th gua̱th bi gar naŋ thi̱n. Yɛn policy te Ethiopia kä nɛ kɔn lat bunyni. And then thil gua̱a̱ bä gat naŋ thi̱n cäŋ guic a riɛk bä biɛt. Kum wa̱a̱ riɛt dɔ̱ŋ ba wec lätdä thil gua̱a̱ bä gat kä naŋ thi̱n. That is the wrong system. Ci system mi gɔaa. So tɔ̱tɔ̱ ni kɔn kä dhɔrɛ banɛ focus in along kɛ very important ku kɛn ɛn kueny Ethiopia ci rɛ kueny South Sudan. Ram mi gɔaa ni yɛn ca nööŋ. La wä kuany kɛ raan kɛ ɣöö ci rɔ giɛk, ci rɔ thiek kɛ kuäär ba jɛ kulɛ wä nööŋ. But community mi ci rɔ thiek jɛ ca jɛ go̱r jɛ gua̱n community kä. Kiɛ ram mi thok dee kɛ riɛt ca go̱r kɛ ɣöö nɛ kɔn gar Gambɛla ci kɔn diaal wä thi̱n. Nɛ kɔn cuc kɛ lɔ̱ŋ. Pay ben last year. Wee cɛ wä jiɛk piny ci lɔcdä ga, ci lɔcdä jiɛk lɔŋ ruacɛ kɛ cäŋ dee mɛn wɛɛr. Cɛ kɛ ruac ba yiɛn cɛ jiök kuac ca go̱r dee yiɛn. Na rɛkɛ. Cɛ la ɛn guɔth mɛ. Kari thilɛ ala puɔ̱ny cari. Ti ca ti na ca däk. Cari kan kɛ lat ti ca däk thilɛ ti mi ca lat. Electricity thilɛ jɛ la luwɛ. Thilɛ piu. Gari cɛ wi̱cdɛ yic jäl na jiɛ muɔth kɛ pathari ni wi̱c cir mi ciɛ thir cir mi kɛ kɛm. Cir kɛ rɛ bi jiɛ kɛm. Cɛ na kulɛ jiök kɛ ni kula la̱t in lät in clean lät in ŋu. Ɛŋa di gua̱a̱ pi̱i̱n mɔ. Ɛŋa lät gua̱a̱ kar bi ni mɛ la kar bi la li̱w di ciaŋ ɛn kɛ Nuɛr area. Why? Kɛ guɛcdä. Di kulɛ ŋuɛn new face kɛ nɛy den look bɛr kɛ kiɛ nɛy den tekɛ riet den look ɛ Nuɛr in jäl kɛ bɛr. Kɛ nɛy den change lat kɛ ŋa̱n kä Gambɛl kɛ kui̱ Nuɛr kɔn nɛ kɔn cuc kɛ loŋ kɛ min nan cuc ɛ loŋ kui̱ Nuɛr, Nuɛr ya cuc ɛ loŋ. Ko ŋɛ piu. Kualɛ kok naath kɛ thur biɛl ɛ buny. Wakä jɔm thok yiër kä ma thur kui̱c bɛr kɛn buny. Tëëkɛ piu kui̱c Nuɛr thilɛ piu kukɛ la jiɛɛn kɛ thur biɛl ba piu bi kɔk kɛ Nuɛr area. Ala wä a cua ram kɛl mi kok kɛ thurbil, kok kɛ thurbil pi̱i̱ni. Cɛ jiök kɛ yudi kɔk yɛ tɔn cɛ wä kɛ 2300 birr. That's a lot of money. Kä ŋu kɔak ni piu kä ma thuri ti ni cakɛ tɛt ŋu ci pi ŋu pen pi binä. Ɛ cɛn luɔt ɛ bä ŋa̱c i̱ wa tëëk mi tëëk ni mi jiɛk no. Ala thilɛ kɔn la ti ruac. Buny mi tëëk kä Gambɛla wä kɛ big number wä kɛ wä cam ni naath. Yio̱w diaal tëë kan kɔn tëë nɛn kɔn tëë kɔn a jiɛk. Wä kɛn kɛ cam. Kuan a lɛ kök pi̱wkiɛn. Ɛŋu pen pi̱w ben ɛ wä thilɛ la ti tëëk kä Gambɛl kä Kilil. Ti lɛt kɛ kui̱ na. Ɛ jɛn ɛ cuc kɛ na. Bɛr bar mi jɛ ben wi̱i̱ kuam. Bɛ wi̱i̱ kuam kɛ bɛ Nuɛri bɛ kɛ gel. Ci bar bi wi̱i̱ kuam kɛ ɣöö bɛ lɛt kɛ kui̱ nɛni diaal. Bɛ lɛt kɛ kui̱ bɛr kärɔ, bɛ Nuɛri cieŋ ɛ jiäk. A jɛn kul guic ɛ pi̱w ca kɛ pen ben kui̱ Nuɛri kɛn buny kɛnɛ bɛr kɛ ɣöö bi kɛn kɔŋ ni kɛ Nuɛri. Kɛnɛ diaal tɔ̱ ni kɛ refugee. Cɔl kɛn kɔn refugee kɛn ni lɛt kɛ Kilil kɛ kɛl thil ram mi ruac bɛ duɔl ar bɛ gaak. A bi la gaak kɛ ɔpɛth kɛ parliament la gaak thi̱n bi ruac bi rɔɔd jiɛc. Bi puɔ̱ny mi ci liŋ kɛ ji̱n MP bi wä lat kä parliament. Bi bär jiök kɛ cäŋ kɛn lat kä ci wä liŋ lat jɛ bi ŋa̱c jɛ thuɔ̱k kä bi wä lat kä parliament. Language mɛ cɛ gɔaa ba lat kä Gambɛl gua̱a̱th ɛmɛ wec nɛn diaal. La raan ruac raan parliament kɛ ji̱n MP. So kɛ kui̱ kɛn mɔ, bɛ floor bɛ kam yɛ. Welcome di Jango ɣöö nɛnɛ kɛnɛ content ba kuany ɛ Doctor Abiy. Mɛ dɔ̱diɛn dee, mɛ dɔ̱diɛn kɛn mathin jɛnɛ. Kɛn nɛy dee wul lat, nɛy lat kɛ ŋa̱t kɛ gɛm gɛmɛ. Kɛn nɛy dee bɛ kä Addis. Kɛn nɛy dee ca bribe, ca kɛ kɔk. Ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ nɛy tin go̱o̱r ɔ bi cieŋ wi̱i̱ kua̱m ti thok mi kɛn lat just pek kɛ wi̱c raan lat ɛ jiäk. Kɛ nɛy ti ca bribe. Kɛ ŋa̱t kä state of Gambela. Ɛ la̱a̱t tin di̱t ti nhiam ci kɛn ɛ moc kɛ yio̱w. And then bi kɛn ɛ favor kɛ ŋa̱ kɛ kui̱ ŋa̱ kɛ kui̱ nɛn ti wi̱i̱ kua̱m, which mean cakɛ bi woc ɛ jɛn bi tuɔɔk. Kä bi na tekɛ gak. Kɛ leadership kä bɛr ci fail. Thil bar mi tekɛ good leadership mi dee Gambela state derɛ ja stable. Ala wä derɛ tekɛ economic growth, derɛ tekɛ change ni diaal guɔth ni ŋuan, insecurity dee kɛnɛ stable. Ala wä dee reduce, dee naŋ kɛ less percentage. Ci bar dee lat. Bar mi cɛ ben wi̱i̱ kɔm la dee ben riɛk. Which mean ba Nuɛr ba näk ci mɛ ca kɔn näk, ca kɔn attack kä Itang, ca kɔn attack kä Gambela, ca kɔn attack kä ŋa̱t kä Matar, ca kɔn attack kä ŋa̱t kä Makɔt, ca kɔn attack Pul Dɛŋ, ca kɔn attack kä Pinyudo kä refugee la Nuɛri South Sudan la refugee ca kɛ attack more than five times in less than 5 months. So tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal kɛn lat kɛ ro̱diɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal mi cikɛ tuɔɔk kä seat mi wan yɛn thi̱n kɛ yɛn majority kä parliament kä ti kɔn nɛ yɛn ba kɛl te plus. Mi ti yɛn kɛ yɛn, mi kɛ yɛn ba kɛl lɛ yɛn na kɛ yɛn majority. How dee nɛ kun dee kɛ huge kä kɛ yɛn majority kä parliament mi lɛ din kɛ kui̱ nɛn diaal ni te state. So ti diaal tɔ̱ ni kɔ ba kɔn näk, I think ti Nuɛr kɔn tekɛ yat tin lät kä Kilil. Kɔ they are not working kɛ kui̱ state kä kiɛ kɛ kui̱ Nuɛr community. Thram ci rɔɔdɛ mi jiɛc bi kɔn liŋ kä media bɛ ruac against the governor Umot, and at the same time bɛ ruac kɛ bɛ federal government bɛ accuse. Kɛ mi ji̱n parliament member, MP, then jɛn job du, you have to accuse, bi challenge bi lath kä prime minister, bi challenge bi lath kä ŋa̱t kä governor of state. That is your job description. You are MP of the state. Ɛni, thank you. Ɛni, ɛn raan a rit mi bä kɛ nhiam cɛn raan bä choose. So Tut kiɛ Dijango kɔn naŋ diɔk kɛ tam ci däman an Simon Diɛw jɛn kɛ tem yɛ rol a dɔŋ bɛ luc jɔk. Ɛni wal. Dijango ŋu cɛ rɛ kun rɛ mal kɛ nhiam Dijango. Malu gal, malu gal, malu gal, lɔŋ gal kiɛ. Ɛn kuriet kumɛr mi rit bä. Pan ni cor guic, lo ɛn cor cɔl Tuluɔl, and then pan in, ɛn ŋa̱t in cor, pan wa jɔy wun, and then wa cɛr kɛ cor ni Tuluɔl mi kuac. Okay, okay. Ai, jɛn ciötdä mi ciötdä. Ala wee, ɛn middle name cien lɛn a yuɔth ala ɛn you use the first name and then kɛnɛ last name. Ɛ dun nan kä dhɔrun nan yɔal wa gal wa dal kɛnɛ mɛ jiɛn ba kɔ lɔw kiɛ luy nɛ, kɔ nɛ luy nɛ lɔw, ci nɛ ya kän, ci nɛ ya ba. Ai, wan jɛn kä cie ŋa̱c ai, ai. Ai, wee mi gɔam kin den. Yeah, wee mi gɔam. Yeah. Yeah. So jɛn, welcome to the show, cakɔ toŋ ni wän bä. Yɛn kä Ikuɛr Ga̱a̱c welcome gɔaa ni wän bä. Jɛn, a bi kulɛ ben ci nɛ duŋ Akobo, ci nɛ copä nɛn kɛ duŋ Akobo. Cä wä bar mi wä ja mention ni Akobo. Ni Akobo community kä ji̱n bar, you committed crime. Huh? Ko crime nɔ. Ko thilɛ wec mi kani dap thi̱n. Kä ca gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ juɔc thi̱n wal. Kä di̱t ben ŋot i̱ ji̱n nɛnɛ i̱ cɔl i̱ wec. So kɔn thilɛ ram mi ŋi̱i̱c kɔn kɛ ɣöö i̱ kä ci kɔn lɔ nɛnɛ banɛ bär banɛ kɛ lar thɔk. Ko bi kɛn na kulɛ liŋ agɔa. Ji̱n bä mi ciec ku nhɔk bi luny kä Akobo, bi luny kä Akobo ala bar mi lɔa. Ci bi luny kä Akobo ala bar mi bar. Ai. So ɛn ɛmɔ thilɛ ram dual kɔn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi banɛ dual kɛ jɛ a ca jiök ɛn ɛnɔ. Ko mi wee luny jɔk ala bar mi bar bɛ problem bɛ bäŋ kɔth i̱ tɛm mi nɛnɛ. Ɛn i̱ ɣɔl ɣɔcdan ruac ɛn kɔn dial ga̱c. Ɛ jɛn ganun ɛn ɛmɔ thilɛ ram mi päl kɔn ɛ. Ko kulɛ wä guic ni nɛy ti la wä cɔl i̱ Nathɛr Nyɛwum. Nyat Nathɛr di lɛ ŋot cɔl i̱ Nyɛwum cɔp nɛ. Ɛ Nyɛwum ciɛ kɛn tuɔk kɛ jɛ tɔ̱. Ɛ rɛth kɔt kɛ cam diɛl kɔn. Ɛ rɛth ɔ. Ni rɛth thok bär kui̱ jɛ. Ɛ go̱r kɔn ɛ bär yɛ kɛ rɛth bä. Kɔn bär yɛ kɛ rɛth ti ruany yɛn ɛ ruany nan thilɛ riɛk kɛ riɛk. Jiɛn ni bar mi jɛ luny jɔk kɛ diec ni kɛ kuakɛ. I̱ tɛm mi ci tuɔɔk ni wal mi bee ben. A jɛn a ci rɛth kɛ la lär ɣöö i̱ Nyɛwum jɛn ɛn kä cɔal ɛ Nathɛr. Yɛn ca wä raan, ci raan yɛ duɔth kä Nathɛr luny nɛ kä Nathɛr ɛmɛ luny juɔc jɛn kɛ kä Nathɛr. Kä cu dee guic kɛ duɔth. Ɛ different topic nɔmɔ. Kɛl jɛn ɛn bä. Kɛl mi gɔaa mi a banɛ rɔɔdan jɔk kɛ ŋi̱i̱c ni kɛ jɛn kä ŋäc ɛ tha̱a̱ŋ nath ni wän. Lɛn a kan naan kɔn gɔr thuk ni dueli ɛ dunan kɔn dial mëë cieŋ kɔn Nile Medan. Akobo mi nan cieŋ kɔn ni wal, ni wal, ni wal. A ciɛ mëë ca ben wä i̱ tekɛ administrative area ni ti ba kuret. Cieŋ kɔn ni wal kɛɛl kɛ bär. Kän bär mär cieŋ kärɔɔdiɛn, kän Nuäär jɛ mär cieŋ kärɔɔdiɛn. But kä Kawai Medan yɛ kua mi la cɔal i̱ divide and rule system yɛ kua la kuret Medan. A jɛn gua̱a̱rdan ɛ cuk Kawai na kol ben mi̱th kä yɛn ciɛ ŋak i̱ nɛmɛ ɛ gua̱dun. Yɛn ciɛ ŋak nɛmɛ ɛ gua̱dun. The more and divide and rule system ɛ gar tëë rap tëë Nuäär mi ŋot ɛ kui̱c yɛn wundɛ. Ɛ wä divide and rule system mëë cak kɛ jɛ. Cuɔ̱ŋ ɛ ŋa̱t ta̱ram luak ɛ kɛth ɔ. Mar ɛ ŋa̱t moc 1 second. Okay. Dijaŋ, okay, bɛ luny jɔk. Yɛn ɛ diaal tɔni welcome, ram pay ben welcome. Kä Naath News Network. Mi go̱o̱ri ben yɔ kɛ jɛn topic dɔ̱ŋ ca gɔ̱r kɛ thok nath. Yeah. Bi cu ben. Yeah, so kɔn ruac kɔn kɛ insecurity of Gambela, mi ruac na kɛ issue of Gambela, then bi na very specific, the nature of the problem, ŋu. Kɛ wec ca bi lar i̱ ni wec i̱ tɛk riɛk. I came back, Kuer Ga̱a̱c. Okay, welcome back. Sorry, talent in ma, ani la bang apal la. Thil riɛk, ŋa̱c jɛ gɔaa, ŋa̱c jɛ gɔaa. So, kɔn member ni nyɔk mi kä gat kɔn gɔaa. A wene. History dan. We did not write our history. Nor bär kiɛ ja̱a̱ŋ bä. Divide and rule system. Mëë naŋ British kä Africa ci kɔn kärɔ ca affected. Yɛn ni guath kɔn ŋuan ta ca kɛ cɔl guath bär ca cɔl guath tɛt a cɔl ka mëë dan ɛ kukɛ na create by jiö yɛn bia guam bia guɔdun jɛnɛ. Nɛmɛ cɔal ɛ guɔ ŋaŋ ni nɔnɔ. Wi̱c kiɛɛr nan kɛ bär kɛ ti la nhɔk ni wi̱c kiɛɛr. A ji̱ la guic guath diaal ɛn guɔ̱r ɛ wi̱c kiɛɛr ba cɔl i̱ guɔ bär. Kɛ jɛn guɔ nan ni lɛ kɛn ɛ yuac cieŋ ɛ jɛn. Kä ti diaal ti ci kiɛk ɛn bi kɔn a lär bär ɛ gɔaa very well. And they will understand it. Okay? That land is belong to all of Nilotic people. Ciɛ yɛn ɛŋa dee kul ben däk kä kɔn. The land is belong to Nilotic people. That land, all of it, it belong to Nilotic people. Welcome, Godfather. We used to live here. We used to live over there. We used to live here. Again, kulu guic mɛ dan na wä yɛn cɛŋ guɔmɛ kɛ 5 years, and then later dial wä cɛŋ wi̱ni mi kɛ 1 year, dial wä cɛŋ wi̱ni ko ku migrate ni na nɛnɛ inɛnɛ mɛ dan. Ɛ tämɛ ci kɔn di cu bäŋ guic ɛ la wä mbar yɛ wä li yɛ däman an di̱i̱t ilɛ na mi lɛ na jiök i̱ kuak ikɛ ɛ la kuak gua̱n ikɛ inyin kɛ yɛn gaat in tiɛn in diaal bia kul däk guic ni wä dee lim ni yɛn kiɛ ram mi ci liɛm luɔ̱ŋ bä dee cu tän jɛn nɔnɔ. Thilɛ bar mi bi la ikɛ kɔn. But again, well, the reality is this. Okay, if you are an Anyuak and you try to claim back Akoba, you are committing a crime. Simple as such. Thilɛ mi cɔal i̱ kuɛn ŋäni jɛ i̱ kɔŋ kɔŋ. But come back to Akoba as Anyuak Nuer. We have no problem with that. But don't come to Akoba as Anyuak of Anyuak. No, we don't want that. Because that will cause future problem. And nobody want to invest on that one. Thank you. Okay. So nɔmɔ yɛn ji̱ Akoba, di Jango, ŋa̱cni mi lat kɔnɛ kä ŋa̱cni mi ŋäc kɔnɛ. Akoba kanan gɔrɔ kɛ wa̱a̱ cieŋ lɔw kɛɛl kɛnɛ bär. Mi ci bä tuɔɔk ɣöö ci kɔn yiëth ci bär cik jiɛn. But we are not willing to welcome back Anyuak at all. We are not willing. Okay? Di Jango liŋ kɔrɔ. Thilɛ wulɔ gɔm, thilɛ ran Akoba ko yɛn in dial tekɛ rɛ dap yɛ Akoba, all of you. Okay? If you are Anyuak on the show and you are listening to my speech on Akoba, yes, Nuer people are not willing to welcome back Anyuak people because we don't want to invest in future problem again. Never. Your ancestors were defeated, they were defeated. Period. If you are still claiming Akoba as your land, that means we will consider you like a person who is committing a crime. Period. Iyo, mi wä kɔn ben kän mɛ kuäär ga̱a̱c kɛ duŋ Gambɛl, duŋ Gambɛl a very big concern kɛ kueny a kuany kɛ naan tämɛ. But tëë kɛl mi cä luäŋ kɛ mi tëë kɛl mi nɛn a gɔaa kä ŋa̱c jɛ ɣöö canɛ bi luäŋ. Wec mi employer ɛ kɛl. A wec mɔ la tëë riɛk mi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Africa kɛɛliw, employer kä Africa ɛ ram mi kula president kiɛ ram mi la prime minister. Gambɛl ɛn tämɛ mɔŋ ki yɛn ɛ la wen ɛn ɛ ciɛ bi luäŋ ni ti kɔn tin ca kulɛ moc kɛ lät ɛ kumɛ. Ku ram mi ci ji̱ employ ɛn la dual i̱ wä bi thok de rit. Mɛn gɔaa kɛ diaspora, kä diaspora la gɛr ɛ government of that country, ji̱n i̱ wä di Jango. A wä ji̱n ala your employer ciɛ jɛ ram kulɛ gak kɛ jɛ. Kɔn tämɛ ci kɛn cu lɛl ala wen ɛnɛ mi ci dee wä la di ruac in tuɔɔk pi ji̱n di Jango. And then bi nɛy di kɔn tin go̱o̱r ɛn bi mɔ kiɛ ji̱ luɔm ba ji̱ cu wä luɔm kɛn, and then ba di Jango ji̱ wä ji̱ run ba yiw lɛl ma mi kini lar gɔaa ba cu wä ciɛ lar ɛn te cɛ nɛy diaal cu jak ko dual kɛ cär kɛ kɛ rɔm la wa̱a̱. Ɛ bi wa̱a̱ wä lar dɔŋ bäŋ käp. Ɛ tämɛ kɛn ti diaal ti kuanɛ lɛl ɣöö banɛ kɛ kulɔ̱ŋ. Ko̱n ɛn ram min ku Gambɛl destabilize tämɛ. Ɛ Anyuak diaspora. Anyuak diaspora ɛ jɛn ram min dan ku Gambɛl region ku jɛ destabilize. So nɛmɛ go̱o̱r ni wa respond. Nɛ kɔn lät kä government min go̱o̱r kɔn kä ruaadɛ a ɣöö kɛn a kɛn kɔn lär what to do. But cikɛ te thi̱n. So tämɛ what to do kuɛ lar nɛ ciɛ kɛ ko̱r nan in tuɔɔk tämɛ. Ɛn ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱p Akobo, ɛ ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱p Pɔcär, banɛ duɔ̱ɔ̱p Abuɔl banɛ lɛp. Go̱o̱r ni diaspora cɛ go̱o̱r kɛ. Ko kɛn yɛn na rɔk kɛ ŋuɔ̱t thɔŋ mi. Ji̱n mi ciɛ lat ɣöö nɛ banɛ mɛ lɛl, banɛ mɛ lɛl nɛ ba wä ji̱n ram min ku problem ku instigate. Nɛ mɛ banɛ lɛl kɛ name of the community. Ciɛ dämɛ duɔ̱ɔ̱p Abuɔl nan ci kɛn gäk ɛn bär ci li̱w ni kɔn dɔ̱ ciɛ jɛn kual yɔc gaat kä kɛmɔ. Kɛ ɣöö gaat tämɛ yɔc kɛ kɛm kɛ ɣöö bär ka Abuɔl ca duɔ̱ɔ̱p ca gäk ɛn ɛ kɛn. Mi cäŋ ti kɛ yio̱w kä jiäkdu ci bi do̱l wal kä Gambɛlɛ. A problem mɔ go̱o̱r ni Nuer diaspora community ko bi kɛn problem bi kɛn la. A Buɔl kɛn a gua̱n nan banɛ survey. Kä rɔɔdiɛn bika 5 minutes, bika 10 minutes kärɔ kɛ cok. If not 5 minutes kɛ cok. Guɔmɛ banɛ survey kä banɛ muc kɛ masuri. Bi ŋuɛni diaal ɛn kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m tin diaal kɔn kɛ wuni buɔ̱m buɔ̱m kɛn bi kulɛ ben jɔk car. Jɔk car nɛ mɛ ba kulɛ ben yieth ɛ kɛn. Ko ram luakä kä kɛm, ram luakä la refugee, ram thil lɛn. So kɔn lɛn jɛn ɛ tëthin. Ko kakɛ mɛ mi bi ben pi̱thɛ kɛ wekɛ ni ti rip ti bi pi̱thɛ kɛ thuk di̱t ya ca wi̱c car mɛ. Ko thuk mɛ ɛ jɛn bi Gambɛl kulɛ supply kɛ wekɛ kɛ tomatom kɛ many tamni kɛ cak. Ɛn wec mɛ jɛn wec bi kulɛ ma riaŋ jɛn lɔŋ. So nɛ ti ci kɛn bi luɔŋ ɛ tuk kärɔ. Ko mi kɛn kɔn pi̱w naŋ thi̱n mi kɛn kɔn ɛ survey. Cikɛ dee wä. So ɛn tämɛ ko banɛ duɔ̱p kulɛ lɛp kɛ mi la cɔal i̱ community kiɛ new settlement. Guɔ̱mɛ kɔn diaal go̱r ni jɛ banɛ survey banɛ yio̱w banɛ kɛ thol. Ba yio̱w thol wa Kuɔth, ba yio̱w thol kä community, ba yio̱w thol ni. Jɛn ni diaal ti ba kɛ thol. Ba survey la wä wec mi ba moc ni kɛ thukni. Ala wä kɛn bikɛ rɛ kɛ thukni bi yio̱w kɛn bikɛ yul luny kä kɛ ci yio̱w bi lo̱o̱ kä buny. Buny ni diaal kɔn bi ben bä ba tɛk bä yɔr piny kɛn. Ko kɔn te kɔn kɛ na already. Lɛn jiäkni ta̱a̱ yɛ ta̱a̱ bär nan bär i̱ kɛn tekɛ lɛn kɛ thil kɛ na. Kɔn te kɔn kɛ na kä lɛn in ti thi̱n. So guɔ̱mɛ bi ŋi̱c teti. A kuäni mɛ kɛɛl bɛ jiɛn ta̱a̱ cupä ni ka̱a̱k köpɛ, cupä ni kä Laŋken, cupä ni wen ɛ ko̱t ɛ yan thil mi yua Khartoum. Gambɛl in tämɛ ɛ jɛn bi kula supply hub kä kɔnɔ. Okay, kä ŋäc bär puɔ̱nyni. Ko̱m Gambɛl ɛ wä supply hub. Life bi te kä Akobo bä rɔ improve. Ko kuak diaal kɛn tin te ba kä naŋ from Gambɛl wä kä na Akobo, wä kä kä Lɔŋcuk, wä kä kä Maiwut, wä kä kä Ulaŋ, wä kä kä Laŋken, bikɛ yuɔ̱ɔ̱n wi̱ni. Ni riɛk di̱t te South Sudan ni dhial thi̱n cɛ bi lät a kɔn. But we have an obstacle. A Buɔl mɛ obstacle and we don't need it here. Kä thilɛ kumɛ Ethiopia bä mi jiök kɔn in a Buɔl go̱r kɛ ɣöö kɛ part of Ethiopia, but banɛ lät kɛɛl kɛ kä dup. I̱ yɔp mi la yɔal i̱ biöm rɔ kulɛ rial kä jɛn kä rɔɔdɛ. Ko bär ni wee ko bär mi wa ɣɔk nuɔrɛ ti kɔn nɛn bikɛ dhil yɛn a Buɔl kä ci kɔn duel kɛn bä kɔk bɔ. That will be our policy. Thilɛ ram mi kɔk duel bär wanɛ ko piny yɛn ɛn tiɛ wanɛ mɛ. Okay. So lat mɛ ga go̱o̱r jɛ jɛn banɛ wi̱dan la̱thinä bär border ran ba wec mi la cual bar ba yier cual bar riɛbä. Lat mɛ mo̱o̱ kɔn ɛ luɔ̱ŋ ɛ läli. Thilɛ ram banɛ liɛŋ ɔ liɛŋ ɛ a yɔc thar pam kɛ buɔth na yɔc kɛ thar pam ko thil guɔ bä na Gambɛlɛ. Na li̱w kɛ juey ko thil guɔ bä na Gambɛl ko Gambɛl jɛn ɛn tämɛ cäŋ ti yio̱w kä bɛŋ a kanɛ a kɛ jek ji̱ thil guɔ kuk kɛ jek ɛ. Kiɛ cäŋ ti kɛ yio̱w bä dhadu. Thil guɔ bɛ ji̱ mi di̱i̱t bɛl kul bä kɔk kä buny wanɛ kɛ buny kɛn kɔk bɛl. Settlement mɛ mɔ kɔn wä create, wä kɔn wä create, a bä rɔ create ko ba yi create kɛ thuk de kɛl. Thuk bi kɛn bikɛ yut kɛ dukan thi̱n. Kä ɛn ji̱ diaspora diaal ti bä. Nɛy ti kɔn go̱o̱r thuk ni bɛ buɛn raan bɛ lar go̱o̱r thuk. Ram mi biɛ lat ni kɛ block it. Ko̱m päm min kul lät na Gambɛl wen kä ciɛŋ gua̱a̱k ku kɔn lat ɛ. Ɛn päm that lɛl kɛ ni ɛ thia̱k ni yio̱w ci wul ŋuan lɔŋ. Ɛn päm min kul lät kɛ na ko tiath kɛ ni jɛ thia̱k ni ba bi yɔr rɛy piny ŋuan a. Mi la ŋuan kɛ yio̱w kɛ Gambɛl ɛ ɣöö kual bä lor ŋuan mɛ kual naŋ wi̱c ni kä Gambɛl thɔŋ mi. Bär juɔ̱ny kɛ development kɛnɛ ko̱r kɛl. Ɛ jɛn lat la lät wi̱c muɔ̱n ciɛ mi lɛ ri Israel ɛn dee. Israel cɛ juɔ̱ny ni kɛn Palestinian baŋ ni kɔn ni yɛ kɛ juɔ̱ny baŋ ni. Juɔ̱ny jɛ kä lät ɛ. Ɛn liŋ kɔn dee. Ai. So go̱r jɛ wä ni ɛn gua̱th diaal ti bar kɛ rɔ thi̱n wi̱c kiɛɛr mɛ ma pay kɛ rɔɔdiɛn bar thi̱n bä. Nɛ mɛ a guɔ kuan kɛɛli wä nɛ mɛ bä ba pith bä. Okay. Ko wi̱c kiɛɛr mɛ lɛ thɛy mi wee rɛ nɛy ti kut a rɛw ti wä lär thi̱n nɛy ti kut a rɛw bi bär kɛ luaŋ ɛma. Ko nɛy ti kut a rɛw jäl kɛ mec ŋuɔk puɔt. Ai. So lat mɛ ci kɔn mi teni kɔn ko i̱ guɔ mɛ guɔ bär dɔ. Lɛn ɛ lɛn an wal kɛɛl wal kɛɛl kɛn kɔn mi cieŋ go̱o̱l kɛ bär. Ti ram bi ma lar ŋä wal kɛ ba lar ran kɛ yɛ ɣöö i̱ bär ti cu kɔn mi cieŋ go̱o̱l ikɛ. Ba mi la wa i̱ Katum ɛ duŋ bär. Mi la wa duŋ bär kɛ ŋu ɛn bir ti ni mɛ dan ɛ bɔk kɛ nɛy ti la ti la thok loc ma kɛ kɛn ti la bär. An power pay kɔn ɛ ba kan kɛ luɔt ti. So nɛy diaal ɛ kɛn i̱ walɛl ciɛ mi ci ja̱ŋ bändä i̱ kɛn a lar nɛn ɛmɛ ji̱n kac bol i̱ wa ji̱n ja̱ŋ ada kɛn ja̱ŋ kä tin nɛy kä ti lat kɛn kɛ Jubɛ. Ɛn ram mi bär mi anɛn ɛ wa ja̱ŋ kä thok i̱ ciɛ kac di̱i̱l ɔ. So tin diaal ɛ kɔn kɛ ka̱cni. Lɛn ɛmɛ kɛn bär mi cieŋ kärɔ kä kɛn kɔn mi cieŋ kärɔ. Ɛ lɛn an kɔn diaal kɛ luɔt. Ai mäni mi yɛn te mi ŋot ɛ lɛn an kɔn diaal kɛn. Lat i̱ lat kɛn ɛ wä kɔn kä i̱ banɛ wä kä Bentiu. Mi nan cɛ caŋ kɛ wä bär Cikɛ bi ku te gua̱th kä jɛn i̱ Ŋundɛŋ lar bä ɣöö nɛy ti bikɛ thuɔ̱k ɛ bikɛ riaw. Kɔn a jiök kɔn kɛ yɛn kɔn maar kɔn kä they don't wanna hear it. Yes, kä kui̱cɛ nɛy rɔ ci kɔn wi̱dan mi bakɛ. Ciɛ tämɛ. Thar pam la wa li̱w na Thar pam, Thar pam dee ji̱n tëë guɔ̱c na li̱w thi̱n cä ni America dee mi yɛ jɛ kä ci lät kä ci mi̱th dee ŋu pek liak ca yɛ dee yɔc yɛ buɔth bä mi ciɛ kula rac cɛ mi̱th ka̱a̱c cɛ lät dee kän ci li̱w kɛ buɔth. Thar pam ci na li̱w thi̱n kɛ ɣöö di Thar pam ɛ ɣöö UN mɛ banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ɛ la̱n ɛ la kɔn ɛ ɣöö ban lä la kɔn car jɛ nɛn car mɛ nɛy diaal bä jɔɔdɛ. Mo̱o̱ nɛy diaal ben jɔɔdɛ kɛ thuk di̱i̱t ɛ ba cak thi̱n ɔ buɔth ba nyɔk nin. Ko̱mä pur ji̱n lo̱ŋ bɔ mɛ cam ni ko̱k kärɔɔdiɛn. Ɛ income ni̱ni. Ɛ wek ɛ duɔ̱ɔ̱r income ni̱ni. Ɛ tumatum duɔ̱ɔ̱r income ni̱ni. Ti ŋuan kɛ income di kä ti ri no̱o̱ŋ kɛ ɣöö bi tekɛ lɛn mi thil i̱ lɛn di luäk kɛ UN. Kä banɛ nɛ kɔn jiök ɛ gɔaa UN mɛ ram la ruakä thi̱n ɛ ram mi thil lɛn ko ram thil lɛn in di kulɛ wuni kä jɛn UN di wä tek thi̱n. Ciɛ nɛy rɛy a jiök kä Syria nɛ rɛy liɛtdä mi nan dee wä wul piɛthni kukɛ lɔ kuɔk wä luaŋ rɔ rɛy liɛtdä dee kɛn ŋu la. Ma ba dhil luäŋni kɛ UN kä mi wä kɛn a luäk bikɛ li̱w. Min go̱o̱r kɛn a kɔkɔn a wee banɛ yo̱o̱ thol banɛ survey mi di̱i̱t banɛ lat ba ma thuri banɛ kä tɛm. Nɛ mɛ ca ŋä jiök ɣöö nɛnɛ ala ɛn wel do̱r nan pɛy kɛ yɛ kɛ 1 hour. Kä mi kualɛ pɛy kɛ 1 hour dee kɔn wul survey ci bi duɔth nin piny ba. Minɛ. Ai. So ba cu lɛl ɣöö kɛn ji̱ diaspora ti tin go̱o̱r lat, tin go̱o̱r lat. Okay. Ba kä moc kɛ thukni. Ti bi wec kul ja̱rɛ kɔn nɛy ti tekɛ kɛ power kɛ ɣöö dee raan thuk lat kɛ block. Ayɛ. Kä bi wut thɛl bi wi̱i̱r thi̱n kɛ ɣöö kɔn bi la̱r ni jɛ rɔ ɣöö Khartoum cɛ da̱k. Mi Khartoum da̱k. Ɛn ŋi̱i̱c kɔn ɣöö kɛn ŋɔak diaal bakɛ bi naŋ kä Gambela. Ɛn thilɛ kɔn channel rɔ din go̱l. Okay, kä jɛn nɛmɛ a go̱o̱r jɛ puɔ̱ny i̱ ɣöö nɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri la ruac i̱ kɔn ji̱, i̱ nɛnɛ kɔn ji̱ South Sudan cɛ kɔn naŋ thi̱n. Mi naŋ na thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ interest. Uganda mëë bɛ ko̱r bɛ kɛ interest. Ko cɛ wä 9 million ti ri̱t la jek ti. Mɔ Juba wä dak thil kɔ bä jek ti. Ɛn i̱ jɛn interest ɛ kul ben jɛ ko̱r. Okay, kä jɛn ji̱n mi ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r ala wä mi ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r South Sudan kä ŋi̱c yɛ interest ni mɛ ca violated. Ɛŋu dee wul pen ben ko̱r. Kä jɛn part of ko̱r ni mɛ. So ɛn jɛn go̱o̱rɛ dee lɛ mat ɛ gat i̱ da̱a̱n lä wur lɛ riet. Ko bɛ kulɛ bä an di ben ɛn discussion. Yeah, it was good talk. Thank you. Welcome back, Simon. And gat pan dak kɛnɛ Dijango, ɛn i̱ bi wä ni ji̱n kɛn yam. Yar bi gual ɛn gat. Alɔŋ ɛn thil ti ŋuan bä lat bä neri in diaal kä nɛ in te kä discussion. I̱ jɔ yu lɛ di lat mi gɔaa Garbol. Min nhiam dee lar kɛ duŋ Akobo. So, ɛ kɛnɛ ba Akobo kua claim. Akobo jɛn first district kä kɔn diaal. Ɛmɛ bar kɛ rɔɔdiɛn thi̱n ci ɛ duun ran wä ben thi̱n thɔkɔ mɛ cɛl. Wä tekɛ kɔn thi̱n tu. Yɛn mi lo̱kɛ naath, lo̱kɛ nɛy tekä Akobo ŋän ba rɔ go̱r gua̱a̱th. Kä mi nhɔakä kä bä kɛ nɛɛkɔ. But ca mi ciek mi ya lat kɛn kɛ 1979, 78, 77 la muɔc kɛ rɛy yiër muɔc ɛ bieth kɛn ca bi nyɔl läni. Ɛn cɛ bi tuɔɔk wä nɔ kä cɛ rɔ bi nyɔl tuɔɔk. Ɛn jɛn dee lar kɛ Akobo is for them. Kɛnɛ Nuɔr kɛl in te thi̱n tin la gaat Bor ca. Ɛn ram a bi a wec mi kɛ Kiir ŋot tekɛ mɔ bɛ na jiök i̱ bɛ luɔc bär nɔmɔn. Duŋ ŋuani duŋ ko 2013 tekɛ thi̱n mäni ɛn tämɛ. You know, mi tɛthian. You know. Wä mi jiɛc kɛ kä Akobo, ciɛ ran jiɛc kɛ kä rɔ̱diɛn kakä jiɔ jiɛc. You know. Kɛ dueerkiɛn. You know. Banɛ wä kä duŋ Gambɛl. Kumɛ Ethiopia tɛkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ram la kuäär in tɛkɛ appointment ɛ jɛn prime minister. Ɛn gäm gäm mi nɔmɔ jɛn ba raan ji̱ thi̱n. Canɛ jɛ bi change, canɛ jɛ bi kuäär luäŋ. Ba dee ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c min dee ni lar kumɛ, kiɛ prime minister ɣöö ɛn wec, mi ci Anyuak ben ɛ ci ka li̱th thi̱n kɛ na li̱th. La liɛm di̱i̱t la tɛth thi̱n. Bi jal wec li̱w, bi ji̱ wec di̱i̱t ji̱ wec bikɛ li̱w. Ɛnɔ. Kä gäm gäm mi lat kä mɛ. Ɛ jɛn ɛn rɔ̱ŋ daa thɛy kä kɔn. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö kumɛ Africa ŋa̱cnɛ ta̱a̱dɛ. Cɛn. Ta̱a̱ canɛ bi jek kä Western world. Bɛ kɔn naŋ 100 years kä Africa ɣöö banɛ jɛ jiɛn. Mi la thiec kɛ kɔn ɣöö kum Ethiopia ŋäcɛ tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛl. Ɛ ɣöö mi ci Anyuak ca li̱p la na li̱w thi̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ Highlander, ŋa̱ckɛ kɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan diaal. Ɣöö do̱r kɛl kä pay tuay kä Gambɛl. Ɛ jɛ do̱r kɛl bä mi cikɛ ben kuäärä ba na nääkɛn. Bi wec thil mal. Ba thɔrbiɛl tin jäl kɛ na rɛy wec ba kɛ nä. Ba gan te rɛy wec ba kɛ nä. Ba jal te rɛy wec a nyuɔrɛ kumɛ Ethiopia ba kɛ nääkɛn. Ba gaat wec ba kɛ nääkɛn. Ci mɛ dɔŋ liɛŋ a ci tuɔɔk kɛ 2003 nak kɛ wur yal bi ni. Kɛn bi liɛŋ a lät kumɛ kä Ethiopia. Kä mɛ nak kɛ jɛ way. Kɛn ɛ wä tekɛ kuäär cäŋɛ dan. Kɛn kumɛ Gambɛl an cä gɔ̱a̱r kä Gambɛl, but ka lät kä kumɛ thi̱n. Ba nɛn kɛ ti tuɔɔk. Kɛn min la thiec kɛ kɔn in te gua̱thni kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Ɛ ɣöö banɛ kumɛ jiö, ɛn ɛ yɛ tɔ mi cikɛ ruëëc, la lia̱a̱ la tɛ thi̱n. Ɛ dividend ŋa̱cni. Ni kɛ 92 ɛ tek ɛ cikɛ te kuäärä. Ɛ tek mi yɔal Gai Diapa. Ku ni ŋuan cukɛ riar. Ɛmɛn bɛ ba figure out ɛ cuk ku nyi̱i̱n kɛn la go̱o̱r nakä ni kum, nakä ni ji̱ kumɛ kɛn. Jɛn ɛ kuakä la wä näkɛ. Kɛn wä ri kual bi nyɔk näkɛ kɛn di, ɛ kɛn wä ri gaŋ kɛ cäŋɛ da. I was in Gambel that time. Ɛmɛn duel kiɛn ɛ ya wee ba nyɔk leni cä na jiɔ cä bi lä thi̱n kɛ cuath kɛ kɛ tet. Because wek war kɛ kɛ. Ɛn guɔmɛ cukɔ mac kɛ näk nath. Kɛn i̱ kɛn bakɛ tɛn ca luk din luk kɛ ɣöö tekɛ dueer. So gäm gäm min latkɛ dee jiɔni kumɛ ram bɛ wä nööŋɔ ram tëëdi kiɛ ram tëëdi. Canɛ kɛɛl thi̱n kɛnɛ kä ɣöö mi wä ben ni a nyuak nyɔk. Bi lia̱a̱ ben ni nyɔk di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ kɛ lem latkɛ kɛn ɣöö wec i̱ wecda, wec i̱ wec ŋa wecdan kɔn diaal. Ni kä kuɛ ben ni kä Haile Selassie, cuɛ ben mani Dirgi, cuɛ mani Meles, mani ɛn wut tä cualɛ Abiy Ahmed. Ca ŋumɛ lät kɛn kä rɔ̱diɛn. Mi cu gaat Nuääri thil thi̱n. Mi dee kulɛ cieŋ na jiäk kɛn. But kɛ Nuääri jakä rɔ̱ kä wä bak kä cieŋ tëëdɔ. Kä kumɛ ni ti la te thi̱n wä la te ni kɛn kɛ naath kä parliament. Kä kumɛ Abiy mi ci bi ben ya ci Nuäär te na kä parliament. First party cɛ bi, ci bi gɔaa ni jɛn more than kumɛ ni te kɔ̱kiɛn. Especially Nuääri cikɛ tekɛ gua̱a̱th thi̱n. Ɛ mi liakɛ ni cɔ cieŋ jiäk. Ɛ ba duɔl an kä parliament kä bakɛ la jiäk thi̱n cɛ da̱a̱k wä thil kɛ naath. So ŋuɔ̱t bunyni kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Canɛ kɛ bi gɛr. Ɛ ɣöö ba raan wä kuany ba raan nööŋ kä office. Yes. Ɛ ɣöö ɛ min ma kɛ liŋ wä kɔn ɣöö ni yɛ ti can lɛtkiɛn yanɛ kɛn ɛn kɔn diaal. Kä bi nɛy ti ŋuan bikɛ path kɛ riet. Tiɛnɛ kä ba kä bi agree thi̱n ɣöö mi cikɛ ruëëc bi wä tekɛ riet. Yɛn yɛ nɛn kä wumɔdɛ no̱ŋ Makɛl kɛ mi la duŋ wec kɛ liw gaŋ a jɛ rɔɔdiɛn kä kɛ nakä naath tɔ. Kɔn in bukɛ bath ni kumɛ bath ni cikɛ bath Nuääri. Kɛ bath ni wec tin la Highlander. Ba ŋa̱rkɛ ni economy wec ŋa̱rkɛ ni jɛ ŋa̱r. Kɛn ba tekɛ guɔ̱m mi bäkɛ thi̱n go̱l mi go̱r go̱ ba duɔ̱r ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ mɛ yɛ jɔɔc go̱ bäkɛ kä South Sudan nɛ go̱ ba nak dua̱c mac walɛ. Kä lɛn ŋu mi go̱r go̱ ba lu ŋu nak na kɛn ŋu ca ilat dɔ. Kä duŋ a bol. Nuääri mɛ dan 2002 wä 2003. Mɛ bum kɛ na mi cuali wec tɔ dan cuali ŋa̱t. Cuali Wucom, cuali Wucom. Cuali Wucom. A wanɛ bikɛ jiɛn bikɛ riɛŋ wäk wäk nyiŋ ji̱ Wucom bi ji̱ Wucom ŋa̱c wec. Jiɛn. Jɛn ɛ luäŋ jɛn ɛ gɔaa kɛ jɛ. Duɔ̱p thar pam thil ram gäk jɛ. Kɛ ɣöö te gar thil. Ni a gar bi pɛl ɛ kɛn. Cua na wuc kɛn Nuääri te la mi thuli. Which is too bad. Ɛn ɣöö kɛ ji̱ Wucom ni kɔn kua na thöp kɛ duɔ̱t, kua na thöp kɛ cak, kua na thöp kɛ ti ŋuan ti jek ɛ kumɛ Gambɛl. Ɛn mɛ cakɛ wä yɛ ŋut ti thi̱n ɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn so tɔrɔ Ya, dee na tekɛ ɣöö yes. Ram mi go̱o̱r jɛ bɛ bi lät guɔ̱n a bä bɛ bi lät. Ma mun ɛ mun kumɛ, mun Ethiopia, ciɛ mun ram kɛl. Thank you, thank you, my friend. Ɛ government ɛ cɛn te mun ɔ. Thil ram te mun. Ni mɛ ta̱n kä America mɛ ŋa̱t ɛ wee mun ɛ mun ɛ. But cäŋ ciɛ kɔn duel. Ɛ mun ɛ mun ŋa, mun government. Kɛn ɛ rɔ ti thɔɔk diaal kɛ nyin ŋa, kɛ nyin government. Yeah, but you ready? So ɛn jɛn guɔ̱n dee pek thin den min den banɛ preach, banɛ preach ni ɣöö kɛn na nyua mi wä kɛ wä luny kuäärä. Ciɛ mɛ ci wä ti latdɛ bi jiääri jɛn Gambɛla mɔɔr. Kä Gambɛla guɔ̱m gɔaa ɛ ŋa̱t ɛ economic place. Kä kɛn riɛt ta̱a̱dɛ Albada kɛn ɛ kɛ ɣöö Albada tɛkɛ ɣöö yɔl. Cɛnɛ. But Gambɛla tɛkɛ income ti ŋuan. Cɛnɛ. But kɛ nɛy ti kuan a lɛ jiön nɛ nak na te i̱ ŋɔmda. Thilɛ kɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ mi tɔt. Cäŋɛ mi duŋ tin jɛ nakɛ. Yɛn wi̱i̱ käm bɛŋ ni kɔn ya lɛp tek bɛŋ rɛy bär. Ɛ jɛn bɛŋ tek kä ŋa̱t ɛ kä kɛnɛ bɛŋ ŋa̱t ɛ tek ɛ bɛŋ ŋa̱t ɛ wi̱i̱diɛn. Kɛ yio̱w bäkɛ nikä ma yio̱w bäkɛ kä kɔn. Jɛ kɛ benefit ɛ kum Ethiopia kä kɔn. Kä we are citizen kɛ ɣöö tɛ ti ji̱n a wi̱i̱ bä. Nɔŋ kɛ ɣɔɔ kɔn, nɔŋ kɛ det kɔn, tɛ ti gɔk ti jek ti ji̱n ɛ. Kä lanɛ. Mi jiök na kɛn i̱ ca wec bi lat i̱ kɛ ka̱c ni kiɛn nɔmɔ biɛ guic government of Ethiopia. Hello. Thank you, thank you, thank you. Dee lar ɣöö banɛ jɛ luäŋ i̱ banɛ jɛ lɛl kɛ lɛl wecdan ɛmɛ cɛ bi tuɔɔk. Ani ɣöö ba den ɛ government of Abiy Ahmed kiɛ People's Party ɣöö bɛ nööŋni ram mi cia kɛn nɛ jɛ tɔɔk kɛ ɣöö mi ci ka ruëëc ba na nääkɛ. Ɛ different ŋa̱cɛ kɛ kä ŋuɔ̱t bunyni. All right. Kɛn rɛwdɛ kä kumɛ lɛ dhɛ na wee bä rɛy cɛ wee mi ti päth bä kɛl ti kä duel. You are a citizen of that country. Yeah. Comrade Gai, dɔ̱ŋ tuɛ ni te ruac ni wänä, lakin go̱o̱rɛ jiɛn ɛ tämɛ dee tekɛ 2-3 minutes dee te dee riɛrɛ. Okay, bai kam riɛt kulɛ ben Gat Pal, Gat Pal jɛ jɛ. Yeah, no, Gat Pal jɛ jɛ. Ɛn cɛn bi lɛ wä lɔŋ koy. Te ti ŋuani ne ka bärɛ wän kɔn, Comrade Tut. Gua̱a̱ nan a cuɔp a lɛr. Te gua̱a̱ mi nan mi ci gua̱a̱ mi gɔaa mi ca lat ɛ Tut mi nan. Cäŋɛ dan kumɛ buny tëëkɛ policy mi kɛn no̱o̱ŋ raar. Kɛn a lar ɣöö ram tekɛ 7 years kä Ethiopia, whether ɛ ji̱ refugee wala ŋu, bi citizenship ba kami. Okay. Ɛn policy mɔ gɔaa kɛ nɛy ti ŋuan kualɛ no̱o̱ŋ nhial ko̱o̱r nɛ mi dan nɛ ci nɛ ruac ɣöö ci Comrade Tut ruac ɣöö ɛn Panyut nɛ mɛ te tha̱a̱ŋ nath kɛ 20, 30 years inɔ. Cikɛ nɛy ti dee lɛ ŋot dee kɛ lɛ ŋot dee kɛ cɔl kɛ refugee. Ko kɛn those people mi cikɛ citizenship mi ci kɛn ɛ jek. Dee kɛ kɛ bɛlɛ dee kɛn ɛ claim. Ɛ dee tuɔɔk bä dee mɛn ɛ warada bä dee claim. Kɛn ciɛ jɛn. Ɛnɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ kɔn ɣöö nɛ ciɛ ca bi lar ɛ Nuääri lar ɛmɔ nɛ bikɛ wec bikɛ mac, bi kɛn ɛ mac. Ɛ policy mi ca no̱o̱ŋ Ethiopian government ɣöö regardless ɣöö ji̱n bi gua̱a̱r nikä. Lot ɣöö nɛ mi ci citizenship mi ci a kɔa kɛ 7 years ci qualify kɛ jɛ. Lot ɣöö ji̱n gat Ethiopian. Area ti thi̱n ɔ mi kɛ yɛn nɛy ti ŋuan ti lot kɛ bɛlɛ. Ba yɛ moc dhil ba yɛ dhil kam kɛ bɛlɛ. Nɔmɔ mi dee kɔn nɛy ti cɔl ɛ nyuak dee kɔn rɛn. Another point in go̱o̱r ɔ bä nyɔk add up into this. Pan kä jɛ ca a tu Thuwak Pal ca interview kɛ jɛn this issue mɛ. Dɔŋ ci kɔn nɛn riwdan ŋuan. Interview de ca thiec kɛ ɣöö nɛ ŋu ku bɛr claim ɔ nɛ in Nuäri kɛn kɛ Anyuak. I mean, in Nuäri kɛn bä kä South Sudan. Then ruac cɛ lar very clear, ca liŋ kɛ thuk buny cɛ wä do̱r da̱ŋ dhieec tin te kä Gambɛlɛ, tin kua Gambɛlɛ. Do̱r da̱ŋ ŋuan kɛn diaal te kɛ ruut kä South Sudan. Te Nuäri thi̱n, te Bär thi̱n, te Kuɔmä thi̱n, te Opo thi̱n. Cɛ wä except do̱r in da̱a̱n thil na kä South Sudan. Ɛn ci na dee jek thi̱n kä Majaŋ kɛ. Jɛn ruac mɔ cɛ lat. Jɛn ni jɛn the only door na dee claim wä dee thilɛ na kä South Sudan. Cu the rest ti kɛn dial, Rudian bä kɛn South Sudan, tekɛ na kä South Sudan, kä tekɛ na kä Ethiopia. Which mean nyuth kɔn wä nɛ kɔn ci Nuɔr rɔ jakä ja weak. Ku bɛr ku ɛ nonsense ku kɛn claim. Mi, and that word by itself a crime mi they use against them kɛn bɛr. Ku kɛ Nuɔr kuakä vilify. Ku bi kula ni ri jiɛk wan nɛni ti ji̱ Ethiopian kɔkiɛn. And something that can be used to go pitch, they must pay price for it. Ɛ jɛn gua̱a̱ndan go̱o̱r ɔ dee nyɔk Martin. Oh, thank you. Thank you. Yeah, thank you. Kɛ ci point out interview gat pal ni thok. Very good. Thank you very much. So, ɛn tämɛ bɛ wä kä ji̱ gat pal ni dak. I know ki jɛ ji̱ thok biɛl. Any welcome, long time. Malɛ. Malɛ gɔaa. Okay, ɛn liŋ yɛn diaal. Liŋ yɛn. So, ɛn jian ɛ Gambɛla on 25 kä July pay jiɛn. Yeah, pay ben. Pay ben. So, wa Gambɛla kɛ cäŋ kä 6 kä pay 7. Wow. So, tin diaal tuɔɔk ta, tin diaal tuɔɔk ta thiŋ ɛn thɔŋ mi. Jian ga Addis 3 days ago, ba luɔny Europe kɛ 3 days ago from Addis. Okay, very good. So, min tuɔɔk ɛn ta, alo, a kan wä kän mi cɛ nɛn ni Gambɛla. Tëë di bi kɔn kɛ päl kɔn wä lat yɛn. Cɛ jɛn. Tëë di kɔn kɛ ci kɔn kɛ bia lat. Kɔn mi ni kuar bi ruac kɛn nɛ. Ɛ ŋäc kɔn gua̱a̱ bi kɔn thi̱n. Gua̱a̱ bi kɔn thi̱n ɛ gua̱a̱ndiɛn. Wec mi ca da̱k ɛ gɔaa, ɛ da̱k ɛ kɔn, ɛ ciɛ däk Italia, kiɛ ciɛ däk English. Gua̱a̱th ni kɔn in dan kɔn a cɔl ro̱l buny ni ciɛ gua̱a̱dan, ɛ gua̱a̱dan te kɔn thi̱n ɛ wal. Correct. Okay. Ma buɔ̱ny cɛ wä lɛl yɛ cɛ kɔn mat thi̱n. Okay, mi ca i̱ mat rɛy wec. Bi wen ni bi kä South Sudan. Ɛ? Ma ruac ɣöö bä nak kä South Sudan mɔ pal ni jɛ, thilɛ ram bä kä South Sudan. Nuääri kɔn kɛ bärkiɛn kɛɛl tekɛ gua̱a̱ndan. Kɛ ɣöö thilɛ buɔ̱ny mi lɛ, mi cɔɔl wec Pul Dɛɛŋ. Thilɛ buɔ̱ny mi cɔɔl wec nɛnɛ, Kuer Gäŋ, thilɛ jɛ. Kɛ ci ɣöö Nuäär tɔ̱ni. Cɛ jɛn. So nɔmɔ ba päl ɛ ɣöö bä nak kä South Sudan. Min dɔ̱diɛn ɛn jɛn ɛ. Tɛk tɛk nan tɛk na, tɛk na tɛk tɛk. I̱ nɛy kɛ ji̱ South Sudan, i̱ nɛy ti kɛ kɔn riel buny, kɔn Nuäär riel buny tɔ, ti ri bä South Sudan, tɔr kɛ ka̱ny in diaal. Ŋäc jiɛ ti bä nak South Sudan. Ɛ? Ɛŋa lar ɛ ji̱n diɛl ŋa, diɛl Ethiopia ram ɛ bikɛ South Sudan. Cɛ jɛn. Ba kɔn Nuäär dhar ci kɔn na ruac inɔnɔ, i̱ Nuäär mëë bikɛ South Sudan, Nuäär mëë, Nuäär gua̱a̱ mɛni. Thilɛ jɛ. Mɛ ba lɛl jɛ nɛ. Alo Nuäär mi jiɛn Gambɛla, cɛ wä Jubɛ, cɛ wä South Sudan, ran South Sudan. Thil ram ruac inɛnɛ, i̱ ram mëë bi ro̱l bunyni. Ɛ stupidity nɔmɔni, kui̱ ŋuan nɔmɔni, kui̱ ŋuani. Mi ruac i̱ ram bi ro̱l bunyni, kui̱ ŋuak ji̱n. Ba lar in walɛ. Kä ji̱n mi ruac inɛnɛ ram bi ɛ South Sudan kä Gambɛla mɛn dan, jiök Nuäär, tɛk Nuäär mɛ ci ran wec mɛni, ji̱n kui̱ ŋuak. Nuäär la nhɔk ɣöö bi na ŋuan. A jɛn kulɛ ŋuan kɔn. Tɛk tɛk mɛ beni nɛnɛ, bär mɛ kui̱ kɛ mɛ leŋ, mɛ bär kui̱ kɛ bär ŋu, ɛ ɣöö tɛk kɛn ɔ, tɛk kɛn na. Ca na mar i̱ nath. Cɛ jɛn. Culture ɛ ɣöö i̱ kɛ kɔn diël bunyni mɔni dee weni. Ciɛ ruac Nuäär nɔmɔni. Kä culture ɛ ɣöö kɔn diël South Sudan tiri kɛ bär kɛ Nuäär bunyni cɛ la̱t. Ba la̱r kɛ la̱t Somalia, Somalia kɛn a lɛl di̱t i̱, ha? Somalia ni gui̱n dan cɔl Somalia. Mi bikɛ Djibouti, kä i̱ ben kä Somalia, a ji̱n Somali. Kɛ ɣöö ruac kɛ thok kɛl kɛ Somalia ni. Mi bikɛ Kenya, la Somalia Kenya, mi ben kä Somalia, a ji̱n Somalia, ba i̱ moc kɛ resident ti kä Somalia, thil riɛk. Mi jiɛk la Somalia bunyni, ci ben kä Somalia, a ji̱n Somalia, thil ram ruac ji̱. So kɔn Nuäär banɛ lɛl nɔnɔ, kɛ ɣöö kɔn nhɔk kɔn number, kä ci kɔn ji̱ ti̱i̱l, ram mi te tiɛɛl ba la̱t ɛ cɛ la̱t. Ɛ jɛn mi la̱t kɛ nhiam nɔmɔ ni. Thilɛ wec mi la wec, ruac la lar kɛn nɛ, mäni kua̱r kiɛ ruac kɛ ŋäc kɔn gɔaa bä kɔn thi̱n, bä kɔn wuni, ma kɔn ji̱ South, ji̱ Ethiopia. Cɛ jɛn. Ɛn ɣöö Ethiopia ni, di ɛn Ethiopia, ŋu la riɛk. Okay? So nɔmɔ, ɛ kɛɛl nɔmɔ ni. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ honest, la fairness. Kɔn nhɔk kɔn fairness. We want to be fair. Lakin labia fair kɛ ram mi ci ma guan. Ram mi ŋäc fairness, kä ram mi ci ma guan kacä. Cɛ jɛn? Ndian. Ram lät thuɔ̱k kɛnɛ ram mi ci ka̱ŋ yalɛ bia fair kɛ jɛ. Lakin ram te wän wän kulɛ ŋuc ji̱n fair jɛ mɔni. Cɛ jɛn kɛ bär wän wän da. Li ya lat bɛ bia kac kac cɛ agree wän bɛ wän ɛ guamani. Am kun go̱r thin nɔmɔni. Mi lat mi bä ma thin jɛ nɛ. Ala guic area na, area ni kɔn nak na Nuɔr thin da. Mi Nuɔr, if Nuɔr we are serious, guan na ti bar de thin. Cakɛ bɛ pɛl bär nɛnɛ guath ti kɛ guath kɔn nɛ luny thin kɛ ŋu kɛ ŋu. Cikɛ rɔ lɛl jɔk. Kɛ ikɛn kɔn kan wal ni guath kɔn. Cikɛ rɔ nyɔk lɛl jɔk ca bär nyɔk welcome guandan. Cɛ jɛn. Ɛn dee result lɛ ŋu dee ca bi nyɔk ni kɛ näk dum ni nak kɛ. Ɛ ɣöö dit ni ɛ jɛn fair ni sɔp island, we are fair enough. Ibi kɔn judgment lɛl ba ɛ na nyakɔ ɛ kɛ ma ɛ na ci wäŋkiɛn ci can kɛ luny jɔk. Cɛ jɛn. So nɔkɔ ci na wäŋkiɛn ci can ɛ jɛn nak kɔn walɛ mɛni. Kɛ nɛn ɛ kui̱dan thil bar rɛ thin kɛ ta̱a̱ walu. Cikɛ jiɛn already. So can kɛ welcome. Ɛn ta̱a̱ mɛn bi tuɔɔk jɛn ɛ. Mɔ ikɛn tuɔk cäŋ na kui̱ni mɔ cäŋ na kui̱ni. Ca la tuɔni ikɛ cäŋ kä ŋuan kui̱ bar ri ber nɔ. Ɛ jɛn. Mɔ iwä cäŋ na kui̱ni mɔni. Ɛ kui̱di kui̱ mɛ mɛt kɔn kä kɛɛlɛ. Ɛ kɛ ci lɛ cäŋ thin dä mi go̱o̱r kɛ nɔnɔ. Kɔ cikɛ päl piny kɛn ɛ go̱o̱r. Ɛ kɔ mɛn wä kui̱diɛn. So mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɛ la ɣän cä ja̱l kä Gambɛlɛ. Kui̱ Nuäärä. Thilɛ cuc ɛ la ɣän Nuäärä diaal ka thi̱n. Cɛ jɛn. Kui̱ Nuäärä te Nuäärä tekɛ thi̱n. Lakin mɛn cä guɛc mɛn guɛc ɛn in dukani. Majority dukani kɛ dukani buny rɛy Nuäärä. Ba cä thiec cä wä ŋulɛ ni buny dukani mɔ thil Nuäärä dukani mɔni. Caŋ jɛ nɛnɛ jur kɛn kɛ. Okay, jur kɛn kɛ, alo kɛ nyinkun. Ca wä kɛ nyinkɔ. Kä ŋu ci alɛt kä ŋäc yɛn buɔ̱ny tɛn jur dukan mɛ. Moc ji̱ yori na pay. Ba wä moc na ki̱n dan diɔk kɛ ki̱n dan rɛw ki̱n. Okay. Kä ŋäc yio̱w la jek kɛ cäŋ kɛl buɔ̱ny mɛ. Kui̱c kɛnɛ. Cɛ jɛn. Tha ji̱n dukan ŋuc jur yɛ mɔ nɛ dukan dan ma di yio̱w ŋuan jek thi̱n ŋuc jur yɛ mɔ ma läni ji̱n puɔ̱ny läni lät ji̱n. Cɛ jɛn. Mi jur dukan kɛ ɣöö kui̱c gual budawa nööŋ thi̱n. Ma thiecni cɛ dee na 1 month bi gua̱a̱r kui̱c bi kui̱c ɣöö buda ŋa̱t nɔmɔni. Budawa la kɔak kä dukan nööŋ jɛ weni cɛ dee na 1 month di yɛ ŋa̱c. Ya di yɛ wä duun wä nööŋ la ji̱n di duun kɔak la ji̱n bi yio̱w jɛ. Okay. Ɛn mɔ mistake lɛl kɛ Nuääri ni mɔ kui̱ Nuääri kui̱ mi. Lakin ŋuan kɛ kui̱diɛn ŋuan kɛ thi̱n ka thi̱n kɛ Nuääri. Lakin dukan kɛn ca. To ɛn tha̱a̱ŋ kɛ ra kɔk buny bä. Alo ku buny kɛ la̱t. Ɛn mɔ ɛ leŋ wä nɔmɔ kui̱ la̱t kɛn ɣöö kui̱ ɣöö ni dukan tɛ yio̱w jek thi̱n ŋuan tɛ jek thi̱n. Ɛ jɛn. Mɛn ri yɔ guic bä. Ala ɣöö ca̱ri. Ca̱ri cikɛ töl. Cikɛ jiɛk. Ba ja̱cni kɔn jäl kɛ kak kak inɛn ala ɣöö töl kɛ dhar kɛ jiɛk ca̱ri. Ca̱ri cakɛ lɛt. Kä ca̱r mi ca la̱t ɛ gɔaa. Ala ɣöö bi thol biɛl jäl kɛ pɛth. Ba kɛ ba taxation ba ka̱n kɛ thol biɛl kɔn jäl. Bi wec bɛ gɔaa. Ba tet mathuri, ba tet switch in kɔn piu jäl kɛ switch bä yɔl kɛ wathak ni thi̱n. Tet ni ŋuan tuɔɔk thi̱n. Mäni ɛn yiër dhan ɛn yiër ɛ math kɛ pikɛ yɔl kɛ gac garbi yɔl yɛ yiër. So tɔr ni lol dikɔ di lol ni kɛn kuar diaal lɛ rɛ Gambɛlɛ ci kɛn tiɛm guic kɛn ɛ gɔaa. Ko yiër kua ŋu ŋa̱t garbi kua lɛ yɔr yiër ŋu yɔr kɛ wathak ni yiër jɛ mɔni. Ka jɛn gɔaa mɛn na thi̱n. Yɛr nɔmɔ yɛr environment bä. Ɛ jɛn. Mɛn ni yɛ guic ɛn mëë jianɛ kä Gambɛlɛ naŋ kɛ na kɛ thurbiɛli. Thurbiɛl naŋ kɛ na ala wä yɛn bia nyuur kä thurbiɛl mi ca yɛ guic thi̱n yɛn Nuääri ca yɛ guic ti gizat mi tɛk mi car ca yɛ guic rɛc jɛ. Bia kulɛ nyuur thi̱n. Bi jiɛc bunyni ti almost ni dee no̱o̱ŋ kä matar kɛ seven ŋa̱t, seven police. Buny kɛn diaal cɛ Nuäärɛ thi̱n. Cɛ jɛn. Ba gat a gɛ thurbil ɛ buɔ̱ny. Ɛ gat tin nyuur ɛ nhiam gua̱a̱ndan kua gizal lɛ guic, kua dan ku lɛ guic thi̱n, ɛ buɔ̱ny mi la, mi police, mi tekɛ macdɛ. Cɛ jɛn. Cua ni kɛ no̱o̱ŋ kä airport kɛ jɛn. So mëë cä bi realize bä ɛn kui̱ bär ɛ kualɛ cɔl kui̱ bär. Thilɛ bar thi̱n that te ni buny thi̱n. La nɛn bar kɛl wi̱ni bi bar kɛl nɛn wi̱ni mi. Kɛ ɣöö guɛcä kɛ ma ni tɔ diaal kɛ buny kɛ buny diaal cikɛ duka̱ni kiɛn lɛp tekɛ thi̱n jäli buny thi̱n. Ala ɣöö kɛn kɔn kui̱diɛn mi. Ɛ jɛn. Fɛ system nan bä guic ɣöö dee lät ɛ gɔaa kä Gambɛl ɛ kuäär ben kä Gambɛl mɔ. Thilɛ ɣöö nɛmɛ kui̱ bär i̱ kiɛ kui̱ nuäärä. Ɛn ɛ diaal kui̱ bär nan bi nuäärä wä lät thi̱n. Kä bär mi go̱o̱r bɛ lät kui̱ nuäärä bä wä lät kui̱ nuäärä. Kɛ ɣöö wa lät nɔnɔ alɛ ɣöö te nɛy diaal ci na lät la nap ɣöö kiɛ jiɛɛrani. Thilɛ mi ko̱o̱t tuɔk. Kä I'm sure mi wa lɛ bi nɔnɔ kui̱ bär ran bɛ thia̱ŋ ɛ nuäärä. Kä thil ko̱r ba nyɔk tuɔk Gambɛl. Ɛ jɛn. Kä gua̱a̱ mi ti la wa kuer gäŋni ti kɛ tin piny dun ti ni. We make sure ɣöö bi kɔn cikɛ gɔaa ala ɣöö mi tɛ bar mi wä cieŋ thi̱n cɛ bi riɛt. Ɛnɔ. Ɛn kä bä ji̱ South Sudan kä la buny kä ji̱ ŋa̱t ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Gambɛla kä wä kä South Sudan. Thilɛ ram mi lar ɛn nɛ ram mi bi kä South Sudan ɛ kac ɛn ɛmɔni mi liŋ yɛn ni dial liŋɛ. Ɛ wä bia wä nɛ ram bi kä South Sudan ɛ stupidity. Kä wä bi wä ram mi bi kä Ethiopia kui̱ ji̱ ŋuak ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri mɔni. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn bi te lat bi kɔn lɛl jɛn mɔni. Fa kɛn i̱ tuɔk Gambɛl tɔni ɛn tämɛ ta̱a̱ lät. Alo mi te ram dee riet dee riet i̱ yɔ dɔŋ bä ku gak ko dɔŋ ta̱a̱ lät ta̱a̱ te bä tuɔl lɛl. Yeah. Ken bä ku mi liɛl. Yeah. Ai, ɛmɛ tɔt marɛ kamɛ ŋuɔt kuäär Gajɔr. Dee ni rɛ mal wä gat pal. Ai. La ni a nɛn kɛ show ni sometime kan kɔn wol mi jek. Ai. Exactly. Jɛn nɛmɛ go ram mi bi ɛ luäŋ kɛ läni. Ɛ Nuer community in diaspora. Kɛn jɛ Nuer community mɔ kol takä Gambɛla. Ruac lar kɛ kui̱ dumni. Ka idiɛn di dee kɔn kulɛ dɔr neni kɛ ɛn idiɛn la kuar puɔ̱ny kɛn. Ɛn kuɛ lar yɛn Gambɛla tëëk mi cɔal Karcala. Kä tëëk kɛ mi cɔal i̱ jiɛl dɔ̱diɛn ya thi̱n miat takä jɛn aras kilo ni. Nɛy ti̱ti̱ ji̱n mi ca ji̱ fine kɛ yio̱w ti 50,000 kä thilɛ gua̱c jiäk kɛ thi̱n. Kä thilɛ gua̱c jiäk kɛ thi̱n ɛn ŋäc yɛ rɛŋ ni wan tɔ̱ kɔn thi̱n la la̱t kɛn ji̱. So der tekɛ pulse mi dee kɛn develop gɔaa kɔn i̱ car mi kuul ja jiäk ɣöö thilɛ ni lät kɛ nɛy ti̱ti̱ ti la yian kɛ ti kä lät kɛ ram ti. Kɛ kɛn dee car kulɛ la̱t. Plus yio̱w ri kɔn tin kual a ŋuɔ̱n kɛ. Amäni ɣöö nɛnɛ ji̱n biɛ thany ɛ pɛy puɔ̱r tämɛ ɣöö mi bo̱o̱l ɛ raar mi wi̱i̱ rɔɔr ru bar ba i̱ dhil näk. Ɛŋä jiɛ pi̱c ɣän mi war ɛ bar ba näk nɛy ti̱ti̱ kɛn dee car lat ɛ dee kɛn kum ɛ luäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn. But duŋ ɣöö tämɛ ci kɔn lät kä ɣöö nyin car i̱ kɛ nyin ŋuk ɛ kɔn ruac kɔn ka ɣɔr ɣɔn security min ca tuɔk ɛ bar. Jɛn kä ŋa ɛn i̱ päl ni ni ruac kä ɣöö bil constitution päl ni jɛ. But tiɛ ti banɛ lar bär ti bä bär kɛ ŋa̱c ti ri ci Nuäär kɛ lar nɛy. Mi nhiam Nuäär banɛ kɛ bär banɛ kɛ acknowledge ɣöö kɛn they are our enemy. Banɛ luäŋ kɛ acknowledge ɛn mɔ kä bi bär ɛ ŋa̱c pi̱c ɣöö Nuäär ci kɛn lar ɣöö kɛ enemy. Amäni mi ci bär ɛ nhɔk ɣöö banɛ tekɛ mal kɛ kɛ. Bär mɔ kɔn mɔ kɛn ɣɔŋ ŋa̱c ci Nuäär kɛ lar kɛ kɔn ni minikiɛn. Kɛn bikɛ näk dan päl dum duɔmni. Bi kɛn cuɛr mi cual i̱ refugee bi kɛn fan. Ko̱ cuɛr yɔl i̱ refugee mɛ bär jɛ kɛn rɛy ŋukä ɛn cuɛr mɛ. Kä bär ŋäc kɛn ɛ ɣöö Nuäärä kɛn bär kɛn kɛ mɛ cieŋ go̱o̱li ni kɛ run tɔ bɔtɔ. Kɛn kɔn mɛ cieŋ go̱o̱li. Gambɛlɛ cieŋ kɔn ɛ ni wal ɛ kɛn ɛ ni a Ethiopia. Cieŋ kɔn ɛ kɛɛl kɛ bär. Ɛn jɛn. Nɔmɛ go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱ny kɛn ɛ Nuäärä bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ bär kɛ enemy. Ɛn mi lät kɛn ɛ bi kɛn ɛ lat with caution. Ci kɛn ɛ bi lat baaŋ ciɛ min la ŋuak ɛ lat kɛ baaŋ bi kɛn a kula ɣän ɛ kɛ näk mɔ. Ɛ nyɔk tëëkɛ area ti banɛ address pic kɛ lat ɛ ci ma ruac baaŋ. Mi nhiam ɛ ɣöö mi ji̱ Nuäär mi go̱o̱r ɣöö Nuäär ti bi tekɛ security mi gɔaa kä bikɛ tekɛ good welfare. Bär ci bi te ni kɛn kam a buɔ̱p kam thar pa̱a̱m kɛnɛ Gambɛl kärɔ ciɛ ruac ilat i̱ kɔn banɛ lät kɛɛl. Okay. Lat inan banɛ lat kɛɛl ɣöö kam nan kɛ bär ciɛ min cä kɔn mention i̱ wän bi te ni jɛn kɛ 10 minute kärɔɔdiɛn. Guɔ̱mɛ ci kumɛ Gambɛl ɛ bi luäŋ ɛ lätni. Ɛ Nuer community in diaspora kɛnɛ Nuer community mi kul te Gambɛlɛ kɛ kɛn bi nɛmɛ luäŋ ɛ lätni mɔ. Amäni ɛ Nuer community in South Sudan mi tiɛm mi dee luäŋ ɛ lätni mɔ dee kɛn la̱t bä. Ko̱ŋ guɔ̱mɛ ti ja̱ŋ kɛ ciɛ min cä la̱r wen. Nɛmɛ mi thil mi canɛ luäŋ kɛ lätni thi̱n. Ci nyin kɔn mi wä. Kä bär will get us over and over again. Ba happen in walɛ, ba fix it in walɛ, and then will happen again, it will fix it again. Nɛmɛ thilɛ kɔn time kɛ ji̱ di. So go̱o̱rä ni ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn puɔ̱nydɛ kam Tharpam kɛnɛ Gambɛl nɛmɛ lar ni jɛ. Mɔ kɔn ɣöö luäŋ ɛ läli, our security will be improved forever. Mi liŋ kɔn rɔ gɔaa tämɛ. Kam Tharpam kɛnɛ Gambɛlɛ. Mi kän kɔn ɛ luäŋ kɛ läni, kän kɔn ɛ luäŋ kɛ läni la ruac ni kɔn ni nɔ kɛ ruac la ruac kɔn wä. Ci jɛn kɔn dɔr ma wä mäni cäŋ dɔ̱diɛn. Ba tuɔɔk ɛ ɣöö nä kɛn a kä bi bar mi kuäär ben yɛ mi yɛ ben ɛ bar mi muɔt ɛ kuäär. Ɛ jɛn ɛ kuäär dee lɛ lath kam ma buɔl kɛnɛ bär kɛl. Ɛ jɛn ɛ ku li̱w kɛ nɛy diaal kä kɛm rɔ kɛ buɔth. Kɛ yio̱w kua thi̱n pi̱c kä Gambɛlɛ ba thek gua̱c ji̱ kɛ. Ti kɛ yio̱w kä biaŋ pi̱c di wä duel, ti kɛ yio̱w kä jiɛpdu di wä duel wal kä Gambɛlɛ thek gua̱c wä ji̱ duel wal. Because bär are in Abol. Ko a cäŋ banɛ wä ni kä Ethiopia kɛ luk. Kuanɛ lar nɛnɛ tämɛ kuanɛ wä yieth kɔn ɛ run la community ko banɛ wä yieth kɔn ɛ. Ɛ wumɔt kɔn ku jiök, let's say mi kan wumɔt woc. Ɛ wumɔt kɔn ku jiök area mɛ ɛ duŋ bär. Okay, ci kɔn la ni Abol in te bär thi̱n. Ba lät kɔn liaŋ Ethiopia mɛ mi rɛ baŋ. Mɛ kulɛ thiek kɛn Abol. Ɛn guɔ mɔ banɛ Nuäär diaal kɔn la ruac i̱ lɛn bär bär kɛ shut up kɛ kui̱ cɛn mi lɛl kɛn. Hello. Ai. Hello, hello. Ai. So ɛn kuäär kɛ yɛn kuäär di Jaŋgo kɛnɛ kɔn yɛl liŋ kɔn ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛmɛ banɛ muc kɛ solution kä solution dɛ. A ɣöö guɔ ɣɔk kɔn a wucom. Ba ɣɔk diaal ba kä ka̱m raar kä city kä Gambɛlɛ. Ɣɔk diaal ba wucom ba ben ja ɣöö agriculture district. Bɛ gɔaa kɛ ɣɔk kɛ ji̱ ɣɔk kä bɛ gɔaa kɛ security. Ɛn bɛ rɔ rɔ nɔmɔ. Liŋ kɔn, liŋ kɔn, liŋ kɔn. Gat pal jani, jani. Tikɛ rɛw, tikɛ rɛw, tikɛ rɛw. Yala, ala tuɔk, ala tuɔk mi ci America la, America la. Hello? Okay, tu diw jɛ jɛn tekɛ issue problem. Atam gan liŋ a gɔaa. Yes, liŋ a jɛ, yes. Ya, ŋanɛ dun tut. Gar pal, gar pal, gar pal, gar pal, gar pal. Ba gat pal, ba gat pal. Okay. Okay, so di Jaŋgo Simon throw the mute. Oh, yɛn ɛ diaal, okay, mɔcɛ kɛ little, kɔn mɔcɛ music. Kɔn kule. Kɔn mɔcɛ music. So time for music right now. Ni tu luny jɔk. Okay, tu luny jɔk. I think gat pal jɛn tekɛ ŋa̱t mɔ, jɛn tekɛ echo. Okay, ci ŋa̱t idɛ, ci ŋa̱t idɛ mɛ thok la jiɛk ɛ thaŋ gua̱n. Oh, okay. Very. Ai, tëë ram mi te ruac kiɛ kuay ti min mi naan lar. Ɛ jɛn ji̱n mi ruac. Kotim, kotim. Okay. Ai. Ca Martin Luther King kulɛ thiec King a. A duɔr ma la wi̱i̱ bi lɛŋni kɛn ba kɛ free a kä lat kä tämɛ ŋuak diaal ca kɛ lat. Ɛn ni wi̱i̱ bi kulɛ satisfied. Cɛ wee, I will never be satisfied. Nuɔ̱ri pua̱nykiɛn. A cäŋ ca kɛ jiök ca bar woc tomorrow. A cäŋ ca kɛ jiök ca mal ca lat tomorrow. They will never be satisfied. Kɛn they will be satisfied cäŋ ca kam a buɔl mɔ kɛnɛ kam Tharpam kɛnɛ Berbesap. Cäŋ ci Nuɔ̱ri kul lät thi̱n kɛɛl kɛ bär. A jɛn cäŋ banɛ ŋa̱c canɛ satisfied guy. Kuɔ̱ŋ guɔ mɔ thil bär ti bi lɛ plane ɛn kam mɔ. Mi liŋ kɔn rɔ gɔaa tämɛ. Nɛ mɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛ Nuɔ̱ri of diaspora. A jɛn bi lät thi̱n lɔ̱ŋ. Nɛ kɔn te government can riɛkdiɛn canɛ ŋa̱c. Kɛ ji̱n gaat ku mi gɔ̱r kɛ wurɛ kɛ ram mi ci employ kä derɛ ji̱ woc tomorrow. A ji̱n i̱ tem bi la luäŋ kɛ lat. Kɛ guic ɛn wut yal wut mɔt ɛ ɛn luäŋ kɛ wi̱c kɛ gat in diaal kɔn. Kä jɛ ɛn nɔmɔ ciɛ riɛk mi duŋ ti̱i̱t, riɛk mi di̱i̱t jɛn kulɛ guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti ŋɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɛ run ti diaal te ni kɛ way kä power. A päl run ti thɔk dhɛn ti te iwɔ. Run ti ti iwɔ bä tekɛ mi la cɔl i̱ New World Order. Nɛy ti ŋɛɛr kɛ lɔ̱ŋ wi̱i̱ kɛ nɛy riɛk kɛ nɛy ti kulɛ te wanɛ mɛ ti lat wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ji̱n mi lät wi̱i̱ dɔ̱diɛn. Kɛ yio̱o̱k ku ti lät i̱ la yio̱o̱k wän ŋä jiɛ wä, you have nothing to lose, gɛr wä bi fight ni ji̱n. Lat in banɛ ku lät kɛ ŋa̱r tɔ̱ rɔ ɣöö kɔn ba ŋi̱eec kɔn ɣöö yiɛth man dhal ni jɛ mɛn. Mɛn dee nɛy yiɛl, mɛn dee nɛy, dee yɛn nɛy luäk kɛ jɛ jɛ mɛn. Kɛ piny bäth. Ciɛn survey mɛ ma lat kɔn ni ciaŋ. Survey mɛ, let's say ɣöö nɛnɛ i̱ ba lat i̱ di ko̱n lɛn Ethiopia. Ɛ mi dee go̱o̱ny ni kɔn kä Gambɛl. Banɛ wä thi̱n ɛn central government. Kɛ te kɔn kɛ na, te kɔn kɛ community mi bu go̱o̱ny kɛnɛ community bär. Ɛ ɣöö bär kɛn nɛnɛ yɛn Nuääri pi̱c dee nyuur yɛn kä New Land in diaal cia bi lät kam airport kɛnɛ Gambɛla bi ni yɛ ku la näk thi̱n. Kam Boŋga kɛn Gambɛla bi ni yɛ ku la näk thi̱n. Kam Tharpam kɛnɛ ɛn nɔmɔ tuɔɔk ɛ di bä in the first place dee bär luäŋ kɛ lät ni di̱i̱t nɔmɔ. Ɛn nɛmɛ ban rɔɔdan challenge kɛ jɛ kɔn. Ɛ ɣöö cikɛ bär, ciɛ ɣän cikɛ bär. Ɛ ɣöö kän bä ni jɛn wi̱i̱dan wän until this year. Ɛ nyɔk banɛ nyɔk kɛ ŋi̱i̱c kä gaat tin kula gaat tiɛtdi gaat. Ɛ ɣöö lɛn ɛnan kän bär ɛmɛ cieŋ kärɔ̱ ni wal. Nuäär ɛn Anyuak, Dinka, dee kɛ ŋa kɛ ŋa, we live together kɛ thousand of years. Cieŋ ni kɔn ni kɛɛl ni mëëdan ni mëë la ilɛl kɛn ɣɔk lɛ yɛn bɛ lɛ yɛn ɛ wanɔ te guɔmɔ. Bial ɣɔk wi̱ni mi inɔ. So jɛn ala kueny ba kuany kuar ti banɛ luäŋ ni kä ka̱a̱c diɛni. A jɛn ɣän guɛy jɛ la wun ni kɛn ti diaal bikɛ luäŋ kɔn kɛ lät kɛ lätni. Pi lath wun ni kɔn ba kɔn kula advice kɛn. Ai, ɛ ɣöö tämɛ min dee yɛn lɛl ciɛ tämɛ kä mɛ la ruac kä social media ga̱a̱c, min di̱i̱t lat ɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö nɛ. Min di̱i̱t Nuääri ja ba liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö nɛ kɔn te ni ki stage mɛ nɛmɛ bɛ nyan nɛ kɛ ɣöö nɛ yɛn min bia advocate kɛ jɛ yɛn community jɛ mɛn position wun jɛ mɛn. Ɛ kɛn go̱r kɔn kɛ kärɛ. Yes, ɛ ɣöö banɛ wanɛ mɛ banɛ survey ba ma thuri ba kɛ la̱t, la̱t ɛmɛ la̱tdan. Ba kulɛ luäŋ ni kɔn kɛn kɛ ca̱a̱p kɛnɛ wec in diɛl security kɛ ŋu ba kɔn kulɛ luäk kɛ jɛ kɛn inɔ. Mi cäŋ ti ka köp yɛ ta̱a̱ Dijaŋgo mɛ, Dijaŋgo kam mɛ mi wee kɛn ka̱n la̱t cäŋ ɛ cuɔl bɛl ciɛ bi luäŋ ɛ naŋ kä Akobo. Kä mun ma̱a̱r tin ci kɔk ti nyin wä lät ji̱ Akobo, they will never get there. Nɛ mɛ ti kɛ interest kä wä kam mɛ ɛ Nuääri jɛ lät kɛ lät mi a kɔn lät ni wal. Ai. So guɛcɛ, jɛn guɔ tɔr mɛ dee mat ɛ kuäär gac. Yeah, thank you, dude. Thank you very much. Ɛn tämɛ kɔn gɛŋ kɔn ca 11:30. Kä ca 11:30. Bä bä until canɛ por jak mɛ canɛ tok mi pur kɔn. Namɔ jɛn ko kan ma wec nɛn dial. Wec tëë wec mi dee da̱a̱k tëë kui̱ bärɛ kui̱ Nuääri ci mɛ ca mɛ jɛ wec ŋun ɛmɔ. Kä lɛn government lɛn ɛn dɛ. Ɛ jɛn kɛ tuɔɔk wun nɛ ba lɛt kä nyin ɛ nyaŋ ɛn thi̱i̱di. Ti kɔn kɛ raay ku banɛ bɛr pen ku bikɛ lɛt. Never happen. Thilɛ jɛ. Lɛn in diaal. Kä lɛn bi ci lɛn diɛn ni Gambɛla ci dhɔr yɛn. Dhɔr nɛn diaal. So ni mɔ min lat ni mɔ mi gɔaa jɛn ba lat ku kɛn guɔth nak na thin kɛn guɔth ci ca na wä lɛ wä thin. For no reason. Airport ba dhil lat ku ɛn airport ɛ national airport kä Ethiopia. So airport la mɔc kɛ city. Ci na bia jiɛn mi na wä ni thɔŋ mi dian yu tɔɔc ku mɔc hotel i̱ ba lɛ la wä bɛ tekɛ, ba lɛ la wä nɛ bɛ tekɛ city. Mi ni jiɛn diaspora dɔŋ ci rɛy, dɔŋ ci thil lɛ thurbil, dɔŋ ci thil rɛy, ci rɛy mith bi cu tɔɔc ki ŋa̱c kɛ hotel. Yes. Why bi na la wä ni kɛ downtown ni kɛ thɔŋ mi too far, like 30 mile away. Kɛ airport ba mɔc kɛ city ci mɛ tin bɔl international airport. Bi tɔc kɛ bi jur kɛ hotel thin ba yi muc kɛ hotel ba thi̱i̱di jɛ thuɔk thi gɔw na thin. So te tɔk diaal bikɛ ben bi ba lat ko Gambɛla wec nɛn diaal. Ca na dee nyuun nɛ ti tɔt ti dɔŋ ti thil power just nyuun kɛ na ba. So system ba set a gɔaa bi na cieŋ gɔaa. So ɛn tamɛ diɛ wä jɛ ci gat pal diɛ wä jɛ ni cɛ jiɛn. Kuay mi tëë thi̱n mi liŋ kɔn. Cɛ rɔɔdɛ mute. All right. Ɛ tämɛ Tut ci ben ni gua̱th ko banɛ cudan gäk. I think dee muɔ̱ny ji̱ kɛ final conclusion ko ta ca wɛɛr. Ca 11:32 PM ka diɛw jɛ ci kɔn thil thɔn diɔk. I think enough. Banɛ la luɔc thi̱n, banɛ luny thi̱n run kɛ cäŋ kɛ. Any your conclusion? Ai. Conclusion a ba ku ja very short. Conclusion a jiɛn bär kɛ area ni kɛn tämɛ wä kɛ kui̱ mɛnɛ. A ɣän bär mi cɛ tuɔɔk pi̱c wä jɛy kɛ. Tëë plan mi go̱r kɛn wä bi kɛn implement ciɛ ruac cɛ kɔn lar ni mɛnɛ. Ɣän ni nɔmɔ bi la lät ɛlɔ̱ŋ kä ciow ɛ wä bi na ŋiɛc kɛ mɛ tuɔɔk. Ram kɛn liŋ ni wän a liŋ kä ram ciɛ liŋ bä kä kui̱c mɛ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk. A go̱r ɛ wä nɛnɛ bɛ luɔt ɛ bɛ ŋa̱c. Ko̱n ɛ rɛy Gambɛla ɛn ta̱ jɛy kɛ thi̱n. Okay, woc kɛn gaat thi̱n ci jɛy ni wuni. Ala ɣöö jɛy ni gaat kɛn män ɛlɔ̱ŋ kä ŋuan ni wuni lɔ̱ŋ. A wuni ti ri ti ŋuan lɔ̱ŋ ni di bɔk ni. That's a question. Kä ŋu ba bä lɛl kɛn? That's a question. So cɛ tuɔɔk tämɛ Gambɛla ca populated a wun ti ŋuan. Cɛ tuɔɔk tämɛ ca Itɛŋ ca populated a wun ti ŋuan. And then kɛnɛ kam a buɔp bä kɛnɛ kam a buɔp kɛnɛ Gambɛla bä is populated kɛ wun ti ŋuan. Kä wun ti ŋuan ti bɔk ni. Kä ŋu bä kɛn bä lɛl wanɛ ŋu? So mi ci wä guic yɛn bär kɛ ta̱a̱ ŋic kɔn kɛ social media wanɛ. Kɛn they want to do something. Kä mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn lat kä banɛ ŋi̱i̱c ni rɔ kɔn diaal. A wa mɛ a kɔn näk kä Jubɛ. A jɛn ɛ bar kɔn rɔ kɛ jɛ. Kä ni Jubɛ mi nan bä. Ŋäc kɔn ɣöö kɔn rɔ bar thi̱n. But bär liŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni wi̱i̱ kä social media. A yio̱o̱ ca na thuk, a yio̱o̱ ca gat thuk, a yio̱o̱ ca ŋulɛ. Kɛ wi̱i̱ kac baaŋ mi lɛ raar ɔ pär kɛ wi̱i̱ baaŋ. Kɛ mi kɛn liŋ ba. And then ci bär you can go, okay, let us do the same. Okay, when we kill them in good number, when we murdering them on the road, and then they will flee the area, like they did in South Sudan. And that myth, huh? So which bär cɛ yɛ? Okay, kɛ ni kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ, this is for. We didn't run away from South Sudan. We are in South Sudan. Even in Juba, we are still in Juba. Nɛy ti ka kɔn tëë ci wä kä ŋa̱t kä UNMISS. UNMISS wä na thi̱n. Kɔ Salva Kiir mi ci rɔr mɔ jɛ 15,000 kä näk ni män kɛn gaat. Kɔ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a ko̱r ka biɛy kɛn mi cɔal i̱ lic. Ɛŋu di wul pen wä rɛy kal. Okay. So kä tɔ diaal a tɔ ciɛ kɛ lɛn kɔn lan kɛ rɔ kɔn go̱r ni jɛ go̱r ni banɛ ŋa̱c go̱r bar tɔ. Mi cɛ tuɔɔk jɛ kɛ. Ɛn jɛ ni kɛn ko dual kɛn kɛ kɔn kɛ mi ŋäc kɛn ɛ dɔ̱ŋ bi tuɔɔk. Okay, kä bɛ cu ŋuɔt gɔaa. But cuanɛ guic ala wä jiɛn baŋ guɛni jɛ wä ni nɛ tëë mi go̱r wä ba lat bär mi ba lat kä cowni kä bɔ lɔc na kɛ ba wä bi na ŋuɔt tit kɛ rɔ̱diɛn. Jɛn nan in diɛ mat na kuɛl guys. Thank you very much. Yeah. Cu you gak and then banɛ cu jek another day. Oh, ci gat pal ben cuŋni gat pal ba imɔ conclusion. Ci rɔɔd gɛk wala ɣän? Cɔt mute. Alo, okay, cɔt mute ni tɛt yɛn. Man gɔlɔ. Cɛ du jɔk duɔ ta lɛt bä. A jɛn cɛ jɛn ɛ diw ko ci ka ra jiɛ thor biɛl. Dɔŋ cɛ thor bi guic ɛn liŋ yɛn. Okay. Ɛ jɛn ma lɛ wä biɛ ku gak wä dɔŋ ci jɛn thɔn dɔŋ ci wä yɛn. Ya, ci jɛn 3 hour. Ya war kɛ yɛn kui̱ ni. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn ɔ bi kɔn banɛ lɛ populate ni jɛ ni area dan kɛɛliw. Alɛ ɣöö ban lät kui̱ bär. Kä mi cikɛ jiɛɛn ban lät gua̱a̱r nan cikɛ jiɛɛn. Ɛ jɛn ɛ wä kä cäŋ ken kɛ jiɛɛn bä ciɛ mɛ dee piny idu. Te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛn bär ciɛ jɛn ban lät thi̱n. Alɛ ɣöö ɛ jɛn biɛ luäŋ. Kä kui̱ bär nan wec ca dee dak ciɛ South Africa inɛnɛ. I only white place kɛnɛ black place in te lɛl mi lɛl kɛnɛ the time mi dan te Mandela kɛ prison. Nɔmɔ ni ciɛ jɛn dee lät kä ŋa̱t ni ca Richard. Bi rɔ dak ni nɛ tëë kui̱ bär kɛ kui̱ nuɔrɛ cɛ lɛr ruac mɔnɛ. Ɛ jɛn. Pa̱a̱n mɛn dee lar kuäär mi ben ni yɔɔ. A jɛn ɣöö thil ɣöö nɛ mɛ kui̱ nuɔrɛ kui̱ bär. Kä bär bä thiɛ gua̱p bi ɣöö thi̱n Gambɛl bi ɣöö te ni ɛ Gambɛl. Lakin bi na lät. A lɛ ɣöö kɛ na ji̱ wec kɛn diaal. Kä bä buny mɔ cäŋ ɛ kui̱ diaal cäŋ ɛ kui̱ nuɔrɛ. A tëë buny ŋäc thok nuɔrä mi di̱i̱t mi kan mi nɛn thok nuɔrä mi lɛ wä ci buny dee gui̱i̱r. Ciɛ jɛn. Kä cäŋ kui̱ bär. Mi kɔn thilɛ kɔn ci kɔn cäŋ kui̱ bär. Yani dɛr kɔn jɛn gua̱c cikɛ cäŋ thi̱n. Kɔn ni car cikɛ car ɔ da̱k nɛn ɛ tëëk bär kɛ buny kɛ ŋa̱ni kɛ nuɔrä. A lal jɛ kumɛ ŋa̱c jɛ ni ɛn gɔmɛn lɛl ɛn kui̱ bär kui̱ nuɔrä. Kɛ jek kɛ nɛn te tuɔɔk kä Gambɛl. Kuɛl nɛn bɛ ni ɛ ŋa̱t mɛn cuali mɛn bɛŋ la ITM nan. Lät kui̱ bär kamɛ yio̱w raar thi̱n kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä ca gak thilɛ yio̱w thilɛ ŋa̱t thilɛ yio̱w bä raar. Cuc na kui̱ mɛ. I̱ yɔ bal bɛ lɛl ba ŋu lɛl ca ri̱ŋ mi ca lueŋ bal nöŋ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba bi cam nuɔ̱ɔ̱rä bi tha̱a̱ŋ dal li̱w. Tɔ diaal kɛ ŋun tɔr. Kɛ ca cɛ lot kɛ diaal tɔr. Kä no̱ŋ ɣöö nɛ no̱ŋ weakness kuäärä. Kä baden ɛn mi te wec mi te mi duɔk tuɔk thi̱n ci America mɔnɛ mi te mi duɔk thi̱n. Ɛn jiɔ ba di la ben raar. Bɛ bä ruac inɛ nɛ nɔ ci mɛ tuɔk wä jiɛk kä bɛ gua̱n na ci duɔk tuɔk thi̱n bɛ wä guil. Cɛ jɛn. Lakin ti tuɔk Gambɛlɛ. Ɛn vice president, vice president kiɛ vice governor. Kɛn nɛ governor kɛn diaal. Cɛ ram ruac. Bi ni kɛn til kɛn diaal wä cɛ mi te mi tuɔk. Wala dual kä wä baŋ wä woc kiɛ dual kä wä. Kiɛ ŋäc kɛn mi lät kɛn ɛ dɔ̱ŋ gɔaa kuɛ luɔt. Mɛn mi ca cɔl gat. So tɔ diaal tɔ ni kɛ ti bɛc bɛc. Ɛlɔ wec kumɛ dɛ. Ɛ kɛn ni guic ɛ gɔaa kɛn. Kɛn ni kɔn ti la kuar buny kuar ŋa̱t kuar Gambɛl. Ɛ ɣöö ta̱a̱ nan ciɛ ni ta̱a̱ la rual ɛ ti la kuɔm wec. Ciɛ ta̱a̱ la kuɔm wec ta̱a̱ nan. Ɛ jɛ. Fa ni biɛ gak. Thank you. Ba lɛ jek next time. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Gatpal. Thank you, thank you. Ban jɛ kɛ cäŋ rɔ̱diɛn. Cɛ gɔaa, ca wä. So, ani. Ɛn täämɛ ci ben ni banɛ yɛ gäk kɛn cowdan ci gua̱a̱th wä ci kɔn ruac kɛ thaani diɔ̱k mi tekɛ 21 minute. Ci ben ni gua̱a̱th wä ba gäk. Yɛn nɛy diaal pay ben kiɛ nɛy ti jɛny tin tok kɛ cow tekɛ thi̱n kɛ kɛn kɛ jiɛn. Thank you for watching. Kɛ conclusion dɔ̱ŋ, dee lar kɛ guut cow kɛ thram bä nööŋ rɛc wun ɛnɛ. Mɛn put kɛ bär tharɛ tok kɛn ci tok kɔn kɛ ji̱n mi ci duɔk tok ci dee gɔak bi riŋ kɛ responsibility mi jɛl tok. Ganɔ bi di thin. Put kɛ tok kɔtɔn ci kɛ kor kam ni kɛ ba dak kɛ baŋ wan. Alaw ci kɛn kɔn attack duk du gul kɛn kɔn kor kap. La kɔn lɛn self defense kɔn gan wari. So put kɛ kɛn tuɔk kɔtɔn. Jɔk Kiir mɛ riwdiɛn tiɛ puɔr lɔŋ dual kɛ bi Nuɛri ben. Wal kɛn Nuɛri thil kɛ plan kɛ bikɛ bɛr attack. Kɔn thil kɔn plan, we are not planning kɛ ba bɛr attack thilɛ. But self defense jɛ mi ti thin. Ci dual kɔn kɛ nɛ bi kɔn ji̱ kɛ bɛr. But jɛ ni wun nɛ kɛ nɛy di bɛr cikɛ niw kɛ kɔn kɛ nɛy di ŋäc kɔn kɛ kɛnɛ plan ni baŋ mi thil thar mi thil ciök bɛ kɛ moc kɛ bi rɔ moc kɛ riɛk kɛ something mi kui̱ kɛn luɔt mi just backwardness mi ca lat kɛ 21st century. Ɛ Gambɛla ɛ wec nɛni diaal, ɛ wec Bär, ɛ wec Nuɛri, ɛ wec Opo, ɛ wec Majaŋgɛ, ɛ wec nɛni diaal mɛni buny. Ala wä cikɛ nɛy da̱ŋ dhieec cieŋ thi̱n. Cikɛ kuɔm ni rɔ kɛ Nuɛri kɛ Anyuak kɛ Majaŋgɛ kɛ Opo ni cikɛ kɛn ji̱ wec kɛn do̱ da̱ŋ diɔk da̱ŋ dhieec tɔni. Amɛni mɛ la wuni ni Highlander tin ci ben kɛ wi̱i̱nikiɛn ci mɛ ti kɔn Addis, ci mɛ ti kɔn any city kä Ethiopia. So wec nɛni diaal. Bär mɛ lät kɛnɛ ɛ luth ni ciaŋ mi bar car ca wi̱n thi̱n. Ɛ jɛn ɛ luth all the time. Okay. Thimɛ kɛn a car mi gam dee wä lɔc nath. So lät kɛn ni something mi ci kɛn a ŋäc. Ci kɛn na kap ko̱r ci kɛ ben jɛŋ ni problem. And then puk la wiɛ kä put kɛ i̱ ci nuɔr nan näk kä ben kɛn bi nuɔr bi näk. Raan mi bi kɛ plan ko bi na bi näk mi ci lia̱a̱ ben jɛk then cu wiɛ kɛ nɛy ci wä näk wiɛ ni kɛ car min ci car. Okay. Kɛn bär ni kɔn kɛ terrorist community kɛ terrorist then I repeat ko thuɔk 100% ci kɛn dee luɔŋ dispute, undisputable truth mɛn kɛn ŋäc kɛn. Ko that is their gene, their blood, their culture, their nature. Ɛ kɛn nhɔk ŋɔ näk kɛ naath. But min bi kɛn understand wuni ni mi bi kɛn ŋa̱c ni mɛ ɛ 21st century. Alo ci na ŋot kɛ ta̱a̱ yɛ dan kä min bi tuɔɔk kä 21st century, then ci ca bi let go Nuɛri kɛ ciaŋ kɛn a näk kɔn kɛ run ni ŋuan. Bɛ tuɔɔk bɛ ba lat kɛn bɛr mi näk kɛn kɔn, and then banɛ action banɛ use again kɛ. Mi thilɛ government bi intervene ko sometime kɔn government leave. Thilɛ government mi bi let kɛ fairness mi gɔaa. Dɔ̱diɛn ci mat ci lat ma daan. Ŋäc kɔn ma kɛl kiɛ ɛn ca ben rɛy bɛr kɛ ro̱diɛn gaŋ ni bɛr cɛ gaŋ ni Nuɛri. Thilɛ rɛy Nuɛri ci ma kɛl kiɛ dee jek rɛy Nuɛri. Ram mu bɛr ben bɛ bɛr ŋaak thilɛ jɛ. So ma kɛl kiɛ ca law ca establish kä Anyuak zone mu Nuɛri ben bɛ Nuɛri gaŋ bɛ Nuɛri ŋaak cik bi yieth kɛ bɛr. Kɛ bɛr la ben kɛn bik na näk. Thilɛ ma kɛl kiɛ mi ci bɛr jiök cua wä kä Nuɛri. Ilɛr ci bɛr ben ci kɛn pul dɛŋ bi yɔn mac bɛr yi ŋuan cikɛ ben. Amɛn bɛr Lul, amɛn bɛr Raar. Cikɛ ben kɛn bɛr Upen kɛ Lul kɛ bɛr Tiɛr Nam, bɛr Cirɔ cikɛ ben ca kɛn bil pa, I mean, pul dɛŋ bi yɔn mac. And then kä ilɛr ti ma kɛl kiɛ ti thin kä kɛn kɛ jiök cua wä kä jiɛn kä ilɛr. Okay. Alo kä Yitɛŋ ci kɛn a attack. Kä Mɛkɛl kɛ attack Yitɛŋ. Kä kɛn thim jɛ kɛn a bɛr jiök cua mɛ ru attack. Kä Abol. Alo kɛn bɛr te Gambɛl ci kɛ ca ŋa̱r bɛr bi sɛp ci kɛn attack. Kä Abol puɔ̱nydɛ ti Mɛkɛl kɛ attack thi̱n kä kɛn bɛr attack. Kiɛ nɛ puɔ̱ny ti te Gambɛl ti Mɛkɛl kɛ thi̱n kɛn bɛr jiök cua wä. Kä Matar Gaguaŋ ɛ tuɔk, mɛ tuɔk kɛn attack thi̱n, cikɛ luaak Kuɔth attack, cikɛ mɛn bä ŋuan näk. And then thil Mɛkɛl kɛ ci bɛr jiök cia wä thɔŋ mi, cia Nuɛr wä näk. So kɛ nɛy teni kɛ terrorist. So kɛ nɛy la ti jay station kɛ Anyuak zone kɛn Mɛkɛl kɛ. Cikɛ lät la National Army, lät kɛ kɛ kui̱ Anyuak interest. Perhaps ca kɛ moc kɛ yio̱w ca kɛ kɔk. Kɛ ɣöö thil National Army mi dee mi la̱t dee tui̱ni kui̱ kɛl gɔaa, bɛ tui̱ kui̱ kɛl bɛ tui̱ di jiɛk. Kɛ ɣöö nɛy ti kun a attack, cakɛ dee protect, dee protect nɛy ti kua attack. Yɛn la Nuääri ti lät kä parliament Gambɛla, a la̱tdun kɛ ɣöö mi näk kɛ naath ɛ weakness kä yɛ, kɛ ɣöö thilɛ mi la̱r yɛn ɛ, cia bɛr confront, kä cia prime minister ciɛ nɛ confront. Kɛ ɣöö prime minister dee confront. Ca dee confront ni governor kä state. Dee gɔ̱r warɛgak dee request kɛ meeting ɛ la Nuer community. Elder ti ji̱ jiɛn kɛ kɛn nɛy ti ca pick tin lät kä parliament kä Makir Beth kä Gambɛla. Thimɛ lat cäŋ kɛl. Ku lat dun ku la ŋu, yɛn nɛy ti, ku yɛn lät yɛn Makir Beth kä Gambɛla. Kä thil mi lät yɛn kɛ kui̱ community kä dun ca na attack, cäŋ ni reaction näk kɛ di̱i̱t a näk Nuääri mɛ, thil Nuäär ti react, thil ram ci resign kui̱ ni mɛ cɛ lo̱k ca nɛk rɛ näk ci rɛc. Kiɛ ram mi bi governor Umot bɛ confront kä office. Ɣöö bi jiök ji̱n bi resign kɛ ɣöö nɛmɛ ŋäci plan, thilɛ ɣöö nɛ bi kui̱c plan dun yɛn bär. Ti thi̱n, ti kɛ yia thi̱n, you are a masterminded. Thilɛ ram ci rɔɔdɛ jiɛc bɛ Umot bɛ confront. Dual ku ba ji̱ woc. How dee ji̱ woc kä lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ? Cäŋ kiɛ lar ba ji̱ woc, bi jiök kɛn woc bä ben kä office. Ban wä nhial kä federal. Ku thilɛ mi cɛ dui̱r. Lat ni ji̱ la ji̱n, you are responsible. Ku thilɛ mi lari. Jɛl ni wuri ne te juɔc wi wac. Ca na attack Abol, Anyuak ni kun cikɛ city bus. Kiɛ ŋa̱t ɛ la bus, national bus ci kɛn attack. Ca pastor, ca näk thi̱n, ca gat, ca ciek näk mɛn da̱r rɛw, ku gal wi̱i̱ jɛ bɛth ca man ci man li̱w ku ri puɔ̱ny man. Dun wä wacnɛ juac kä nyɛn nya. Kɛn office ɛn team kɛ li̱w. Nɛy rɛn dee kɛ na ruac. How dee ruac kɛ naath ɛ ji̱n governor ca bus attack ca na näk kä ca ko̱r kap yieth na dun jiɛn wi̱i̱ wacnɛ juac. Tɛ tɔ la lat kɛ mi thil wi̱c ko̱r. Mi ti wi̱c kɛ ko̱r. You cannot go and be happy somewhere while the rest of the community are just crying. Ram ma ci governor, ŋa̱t dee kul kui̱c kä ka Nuɛr diaal Umot, Wujulu, tiek yath thi̱n plan ni kɛn bär diaal. Ku ŋi̱ci lɔc bär, ŋi̱ci ciaŋ bär. Ŋut diɛn mi di go̱r diɛn bi explain. Simple. Ben ci bär ben wi̱i̱ kɔm, boom, ca na näk. That's their culture. Cäŋ ben ba dɔ̱diɛn run the same thing, kɛ la ni the same thing, kɛ na näk ni Nuɛri. Yɛn ga Nuɛri tin lät kä Kilil kä Makir Beth kä Gambɛla, la dun ŋu, ŋuan ni yɛn kä parliament. A bɛ kä guic ɛ kiɛ liɛŋ jɛ kä tha̱a̱ŋ nath i̱ tuac tëëk nɛy ti mɛt kɛ bɛr kä parliament ba Umot Wujulu ba support. A brain Nuɛri kä brain dɔ̱diɛn pay jek. Ɛŋa mi tëëk brain mi tëëk mi tëëk Nuɛr mi tëëk lɔc Nuɛr mi dee bar support. Bar mi lɛni ciaŋ 24/7 kɛ bɛ Nuɛr moc kɛ riɛk bɛ Nuɛr näk. Yɛn ɛ rɔ cia dee ŋot kä wun nɛ bia lɛt kä Gambɛl kä wun nɛ kä parliament kä ci lɛt kä lɛt ni wä du yio̱w. Lɛt yɛn kɛ kui̱ na. Mi ca na näk in number of nɛy ti ŋuan kä members kä parliament ti ca näk kä Berber. And then ŋot yɛn thilɛ riak yɛn cäŋ kɛl dundun biɛt ku mi kɛn ni jac ci bi ruac. Mi ci kulɛ jɛ yɔ bi kulɛ gaak ca ran woc bi kulɛ gaak. Tek ni di ca woc ku kɛn disagree kɛ governor i̱ ba ran woc. Tek mi la woc kɛ ran la ya woc kɛ koc duɔr dui̱r ca di woc koc ran confront kɛ reason koc jɛn the work of parliament. Bɛr kɛ terrorist number one. Ci nature kɛ cak kɛ lɔ kɛ terrorist jɛn ciandiɛn. Mi yieth na right now ti bɛr jɔk kiɛr kui̱ mi ma ŋa̱t ma ker I mean, bɛr cɔl guur, bɛr ma jaakni, bɛr wutni, bɛr kui̱c mi kɛn diaal kɛn kɛ puɔt. Ko ci na ti bɛ lɛt kɛ kɛ. Ka̱n kɛ nɛk ko kɛ bɛr. Ca ŋa̱c ɛ Nuɛri diaal jɛn culture ran ca nɛy ti nyuur ti cieŋ naath ti ci naath gua̱n thuni naath däman thuni naath. Ca kɛ nak ko ca nyiee kɛn ca kuɛn ci kɛn a part of us kɛn bi lɛt kɛɛl kɛ kɔn kɛ. Tëëkɛ Nuɛri ti ro̱l bɛr ti gaŋ kɛ bɛr kuëë ti kɛ Nuɛri kɔ. Cakɛ nyier kɛ kuɛn cäŋ ka̱n kuɛn nyier nɛy ti cieŋ yɛn kɛl yɛn ka nak. Thilɛ thing kɛl Nuɛri mi di jiäk mi gaŋ kɛ bɛr thilɛ jɛ. Ko bar ɛ terrorist. Ram kula mey du jɛ la ɛn näk ɔ jɛn kula guic bi Nuɛr bikɛ jiɛn ko ŋa̱c ciaŋ bɛr thilɛ Nuɛr mi dee te ro̱l bɛr. Kä yieth na kɛ bɛr cäŋ kin a yieth ci dee te ro̱l bɛr ko ba jɛ näk kɛn. Ko kɛ terrorist. Refugee Nuɛr de bikɛ South Sudan nak kɛ kɛn. Kä lɛn Ethiopia kä lɛn Gambela yɛn Nuɛr in tekɛ kɛ lil kɛ te nak kɛ name of Nuɛr cakɛ nak kɛ name of refugee. Nakä kɛ kɛ name of Nuɛr just ko kɛ Nuɛri, they don't care. Ci bɛr Nuɛri Ethiopia kɛ Nuɛri South Sudan differentiate. Ci kɛn kɛ differentiate. Nä kɛn kɛ line Nuɛri. Cia ŋu kul, what is your position kä parliament ko cia liŋ kɛ refugee ca tɛk cia kɛ wil kä piny do. Ko kɛ Nuɛri kun ko di yɛn di na di team nɛ rɔ wä. Dee na cieŋ ji̱ kä ŋual yɛn parliament thim lat kɛ ni tham ci resign ku ca nɛ kɔ nɛk tham ci ruac ku nɛ mɛ cɛn go̱o̱r thini ti jiɛn bi ruac kɛ Doctor Abiy Prime Minister nɛ mɛ ti kɛ yathin ki thili yathin. Ŋu yi lar kiɛt mi kui̱ jɛ ba lat ji̱. Ko bɛr kɛ ji̱ ka̱ny ni kɛn ruac kɛ parliament kɛn ka̱ny ni ka̱c, they lie all the time. Ko thil thuɔk kɛn a la, they keep lying, even writing on social media, they keep lying. Mɛ kɛn show. They just keep doing the same thing, scapegoating all the time. Ɛn a kui̱ culture ɛn run diaal ci kɔn cieŋ ɛ kɛɛl side by side. Cɛ dee mi gua tëëkɛ Nuɛɛr mi dee say kɛ bar ku bar thil justice mi ŋäc. Ni wä dee ra leader cikɛ lut kɛ leadership ku ni di la nhɔk ni rɔ̱diɛn ni la go̱r bi ni kɛ näk. Kɛ ni di ci fit kɛ leadership dee kɛ lath kɛ go̱r mi dɔ̱diɛn. So mɛn näk nɛ kɔn ɛ ɣöö thil kɔn la ti gɔw ti tekɛ parliament ni Gambɛl. Cin the reason nak Nuɛri. Mɛn kap kɔn ko̱r ɛ bɛr. Ɛ reason ko thil nɛ ti gɔw ti tekɛ kɛ lil ti ni ma ca dee bay dee yɛn a ŋa̱c dee yɛn a liŋ ti mi lɛt bɛr. Ni mi thol kɛ yio̱w ko tekɛ yio̱w ti ba naŋ kä ko Tigray ɛ dan ko ba yio̱w thol kä state ni. Kiɛ kɛ lil diaal. Yio̱w tɛ a thol kä Gambɛl kɛn kɛ cop ko̱o̱r ci bɛr kɛ kual ci kɛn lɛl la ca lath kä kan bɛr kɛn kual nɛ kɔn da kɔk mɛc. Kɛn nɛ itini cikɛ thil kɛ interest Ethiopia. Only Anyuak interest, interest of terrorism. Thil kɛ interest Ethiopia. Cäŋ ni ko̱r ɛ yieth na kɛ Tigray. Kɛn kɛ volunteer bar kɛn rɔ den ci kɛn ko̱r go̱r. Bikɛ rɔ bi proud to be an Ethiopian. Dee ji̱n Ethiopian kui̱ mi ci ko̱r ben ci ko̱r ci tɛ. Cit volunteer. Kap ji̱ buɔ̱m. Kɛn ɔ bi rɔɔdɛ wä kual. How di yɛn ji̱ Ethiopia di? Nuɛr kɛn a Nuɛr la volunteer la wee ca kap kɛ ko̱r jɛn ɛ ci naw kɛ ko̱r Eritrea kɛ ko̱r Tigray, Eritrea kɛn ko̱r Tigray. Ci na yi ci Nuɛr volunteer kɛ 1998, 1999 war. How many general ti ca nɛk kɔn? Ci na volunteer ni ŋuɔn ca nɛk. Tëëkɛ bɛr di ca nɛk tɔni cikɛ rɔ bar ko̱r. Bi kɛn a proud to be Ethiopian, Ethiopian di nhɔŋ ni jɛ cam ni kuɛn ni kui̱ lo kui̱ lia̱a̱dɛ. Nɛy tini kɛ terrorist ci kɛn fit to lead. They fit to learn, they have to learn how to lead. They are not fit to lead. Where in the world a person, a community that is not fitting to lead, and then they take up leadership position? Nɛmɔ ɛ Nyuɛnism kä Nuɛr in tekɛ parliament kä Kilil kä Gambɛla. All of you kɛ yɛn Nyuan cia na pal fɛn. Ŋun nak Nuɛr dee kulɛ ŋuɛn ɣöö nak Nuɛr thil Nuɛr tekɛ parliament. Ɛŋu ci raan resign kɛ lat ɛ ji̱ wuɔc kɛ köö ci thɔk lar köö ram mi lɛt kɛ kui̱ nak. Number one priority bi lät dhil lose kɛ kui̱ köö ci bi dual ci bi biɛt kɛ mi ci nɛn mi lo̱ki kiɛ mi jiɛ bi dhil la nhiam la. Ɛ duŋ lat kä government right now. Cɛ dee wä yɔ day one kä dee gony kɛ raan ku thilɛ reason wä kɔc kɛ. Dee ni wä nhiam. Dee ni kä Supreme Court of Ethiopia. Dee lat jɛn the same right language dee ni mi lat dee kä parliament government dee lat everywhere dee lat. Whether prime minister dee lat jɛ kɛ English. Ɛ bɛ liŋ. Iwu bɛr mi kui̱ yɛn kɛ terrorist dee lath nhiamdɛ. This community, those people, these people, they are number one terrorist kä Ethiopia. Why they are terrorists? Where are the evidence? Dee kɛ lat kɛ evidence diaal. Cikɛ bus kɛn stop kä Abol, they kill people. They come at night kä Berbesep, kä the same Gambela, they kill people. In Yitang, they kill people. In Puldeng, they come in big number, they kill people. Not only that, every year during Mengistu, during Meles, during Menelik, all gua̱th diaal ni wal kɛn näk ni kɔn. Governor bä diaal ti ci ruic ɛ ŋa kɛ ruic ɛ bɛ nuɛ näk. Kɛ ŋa dee mi ruic ɛ ci na tekɛ ko̱r bi nuɛri gaak kɛn bɛr. Kɛ kui̱ ko̱r lɛt kɛ ku ba nuɛri näk. Thilɛ bar mi dee kuany. I̱ dee ŋuɔ̱t wi̱i̱ kuam wut mɛ dara nyuɛn kä nuɛri ko tëë than a ŋuɔ̱t it kua ŋuɔ̱t kua support. Kua la support kɛ what reason? Ɛ kui̱ ko bi position bi keep cɛ yɛ bi woc. Jɛn tëëkɛ rac ko dee yi woc mi la dis cuɔ̱ŋ. Thilɛ rac. Ɛ law woc raan ci governor woc raan ci governor mi something mi against the law and then ci governor cɛ dee woc kɛ jɛ. Wä ji̱ kɛ wä ci law ci break. Mi ci law break jɛn ba ji̱ kul woc mi keni law violate. How do you woc? La naath a go̱o̱ny mɛni kuäär mi woc ji̱ baŋ, there is no evidence mi dee woc ji̱. And then that's a problem. So gɛm gɛm ma lat kɛ. Nɛy di ba kuany cikɛ nɛy di bi fit kä community ko bi wä biɛt cam kɛn yio̱k kɛn bi la ni gɛm. I̱ ŋaŋni cikɛ jiɛny ɛlɔ̱ŋ ŋaŋni bakɛ lɔ woc jɛn politic lat kɛ Gambel just politic position kui̱ mi kui̱ job description kui̱ your own position kä parliament kä Gambela. Ma kir beth te Gambela ɛ parliament kä i̱ lɛt yɛn kɛ kui̱ caari kɛ kui̱ duel wal kɛ kui̱ insecurity. Kɛ job creation ba lɛt ba kɛ create cikɛ nɛy diaal lɛt kɛ parliament production kɛ nɛy ti kɛn gɔl. Ba job lɛt kɛ kui̱diɛn bi ba piny yiec kɛ sanitation tɔt ba yio̱w la thi̱n bi na kap thi̱n ɛ ben mɔn. Ɛ kui̱diɛn kɛ nɛy tɔn ɛ latdiɛn. Lat jɛ nɛy diaal dee gui̱ni lat parliament. Parliament dee nɛy diaal dee kɛ lɛt thi̱n. What about duel wal? What about sanitation? What about road construction? Police department. Ti diaal ti nyi ŋuan. Kan kä ŋa lɛt kui̱diɛn. Ɛ ɣɔw bi raan lɛt baŋ bi na but kɛ jal bi but nyuur baŋ thɛ mi lɛl jal ci wä lɛt kä thɛ mi lɛt cieŋ kɛl. Sometime ram kɛl ben cieŋ bi te ni kä than ŋuan cɛ wä lɛt kä te cieŋ. There is no check and balance. So mɛ näk Nuɛri kɛ nɛ kɔn tekɛ parliament thilɛ kɔn a. So kɛ my conclusion, the only way ko̱o̱n nɛ ca Nuɛri bi nyɔk näk, ko̱o̱r kɔn nɛ di bi Nuɛri tit kä parliament kä Gambel ti bi bɛr confront. Ram mi Ala nɛy ti thil liŋ kɛ community cakɛ dee kuany. Mi tëk nɛy ti ba kuany ti wa nööŋ kɛ window ci rɔ connect kɛ Doctor Abiy kiɛ kɛ nɛy ti wi̱i̱ kɔam cikɛ na puɔ̱ny nɛy ti cikɛ nɛy ti bi lɛt. Nɛy ti wi̱i̱ kɔam kɛ criminal cikɛ, they are no longer in use. Ko ci wec ci yiëëth cäŋ ni gui̱l ko ba na wä gui̱l cäŋ ni ruac ba tekɛ news conference cäŋ ni ba dan jal fɛk. Mɛ yiëëth na ci kan than ni kɛn go̱r bɛ kä United States kä yiëëth na Gambel. Where in the world mi ci lɛt ki yiëëth na di li jiɛn wi̱c. La ti wi̱c ko ci jal bi fɛk ci wec tekɛ ko I'm not going. Bi airline bi yɔt kɛ no tak emergency. Go̱o̱r kɔn ni ram mi ba kuany mi ci riɛk tuɔɔk ba pak kɛ wi̱c gua̱a̱k wä thi̱n. Go̱o̱r kɔn ram mi ba kuany cɛ bä gua̱a̱k wac kɛn juac thi̱n kä ca bath ca tɛk. Bɛ dhil wä gua̱a̱k ca bath a tɛk thi̱n bɛ nɛy tin ca naŋ duel wal bɛ wä ji̱ kɛ kɛ ba gɔ thur bɛ ruac. Bɛ gɔ thiec tuɔɔk ɛ di kɛ ŋa̱ni li̱w tɔni. Ram mi go̱o̱r kɔn ram mi bi wä ji̱ kɛ nɛy ria gaatkiɛn näk ca family kiɛn ca näk. Bɛ wä ruac kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ la go̱o̱k la kuäär. Mɛ gɛm gɛm mɛ lat kɛ mɛ kɛn buny kɛ nɛy di thol luɔt ci ta̱a̱ din kɛ bɛr kɛ ji̱ mi̱eth. Bikɛ go̱r nɛy di thol luɔt kɛ kɛn thilɛ kɛ luɔt cikɛ ram mi bumbum ci kɛn ɛ go̱r. Bi kɛn go̱r nɛy di yes mɛn ti thil mi lat kɛn cäŋ kɛl pek go̱o̱r ca ji̱ muc kɛ yio̱w wä haa ŋak kɛ kuäär mi gɔaa luäŋ ca kuany. No. Tin lat kɛ gɛm gɛm kɛ bi kɛn federal government kɛ nɛy ti ca kɔk kɛ yio̱w. Cikɛ wä köpɛ a mi gɔaa rialikä wä kɛ ba destroy ni state thilɛ kɛ luɔt. Piny la cieny kɛ tet go̱o̱r kä ram bi lɛt kɛ kui̱ nath. Nuääri cuɔy cui̱ kɛ Gambel. Ka wec mi dee thil pi̱w kɛ one day. Thil electricity la gakä ni jɛ kä lany wek kä nuääri. Thil ram mi ruac thin. Ku bɛ dhil tek ni di lɛt kä ŋa̱t kä ŋa̱t kä karab kä electricity bɛ ba make sure wun nɛ mi something mi kur connect ni kä center. Ku dee lat bä ku wec tëëkɛ ni di bɛc pua̱nykiɛn ti an duelɛ go̱ri light dɔ̱ŋ ti kɛ machine. You need light. Ɛŋa ku ruac ɛ kui̱ nam. Nɛ kɔn tek nak ɛ pua̱nykiɛn thil mi gaŋ na at all. So nɛ tɔni nɛ ma kɛl kiamɔ mɛ cɛ, I mean, kɛnɛ lat kɛ gɛmɛ gɛmɛ bɛ kɛ Addis. No. Dee lat kɛ ɛ jɔɔc nɛ te bɛ nɛ kɛ kuany kɛ kɛnɛ te biɛn kɛ approve. Mi yin ŋa̱c ci ben yin minister bi kɛ office of prime minister, you know. Kɛnɛ te nɛ te bɛ nɛ kɛ kuany kɛ kɔn community kɛnɛ te bia approve. Nɛ te bia kuany yɛn ku then how do you na kuany ku yɛn a? Kɛ la de thin wi̱i̱ diɛl ti nɛ kɛ go̱r bi nɛ kɛ go̱r new people nɛ di bi nɛ protect bi lɛ nɛ di bi nɛ kɛ nhɔk kɛ nɛ di bi approve. But nɛ di bi a nhɔk ci nɛ kɛ bi approve. Mu yɛn approve bi nɛ kɛ look. Ɛna protest warɛga ba gɔr Doctor Abiy ci nɛ kɛ go̱r nɛ tɔn. Otherwise bi problem bi liŋ dee wec ki state of Gambela. Ŋɔak la nɛ kɛ direct ku bɛ kul ŋa̱c ca na look. Mu na biɛt bɛ ŋa̱c ci nhɔk na. But mi wakä rɛ jak bɛ ŋa̱c lo̱k kɛ. And then mi na jiök yes bɛ na wä kɛ mi lat kɛ ji̱ wec. Ko Ethiopia ti democracy. According to way you can lele. Ɛn state bɛ rɔ ruac kɛ ruadɛ. Cɛ mi ni ba na ruac federal government, federal bɛ na wä choose bɛ ni guam jɛ kui̱ na thin. Cɛ mi kɛn cɛ mi cieŋ kä state ɛn Doctor Abiy ca bɛ cieŋ kɛl bɛ lɔŋ just a matter of 3 to 4 hours bɛ loc kä Addis. Ŋäc ɛŋu? Ŋäc ɛŋu kɛ lil? Na kɔn human kɔn diaal. Leadership bɛ wä kä ŋak, bɛ wä ŋak la bɛ wä ram, bɛ ram thil lam nɛ diaal pit kɛ leadership. Kuäär la ja confront kɛ evidence ni kɛ reason ni bɛ kɛ liŋ. Do ba gɔr kiɛ ba lat ni mɛ ci nɛ bɛ accept, bä kɛ accept ni mɛ, Mister Prime Minister. Why? Because of this, of this. Bɛ understand. Because nɛ yɛ tini thikin nɛ yɛ ti ci nɛ kɛ go̱r ko ci kɛ lɛt kɛ kui̱da, lɛt kɛ kui̱diɛn. Go̱r nɛ yɛ lɛ bɛ lɛt kɛ kui̱da. Ko kɔn ku nɛ wec mɛ thil electricity mi la ti thin kɛ thani ŋuan. Thil nɛ piu. Kɔak ni piu lo dhɔl warɛga du. Ɛŋu pen piu ben kä ti nɛ yiëë yiëë. Kuäär piu ni ŋa? Kɛn ji̱ island ɛlɛ nɛ kun ku kɛ la jäl kɛ thor biɛ lep kɛn mi kök nɛ kɛn piu. Piu ti kui̱ bɛr mi kɛn kui̱diɛn. Ca piu ti kui̱ ben kui̱ nuɛɛri ca kɛ ben ŋuɔk. Wa wä dɔn bek ji̱ ba la̱r jɛ direct bɛ jaya bɛ lo̱k. A wa bek ji̱ ba la̱r jɛ kuäär. Kari mi ci na ruac gaat dee ku la ŋa̱c di. Bɛr kɛ dee jiök ɛn bɛr kɛ terrorist ci kɛn pit to lead ko ni tini you don't know them. Kɔn ŋäcni culture yɛn kɛ kɔn kɛl ŋäcni rɔ ni kɛ long time yɛn kui̱ yɛn ɛ. Ba bian ɛ bɛ ŋäc kɛ wei ko ci piny ɛ develop ci country yɛn dit. Ni tini kɛ terrorist. Why kɛ terrorist? Look, evident. Refugee South Sudanese la Nuäri kɔ ci kɛn kɛ näk kɛ piny do. Ni number nɛ la ja näk. Ni di 400 from 1998 until now. Ni di 400 di kɛn kɛ näk. Ki ŋäc thin. Ŋäc ni ciöt kɛn ba kam ji̱. Federal government kul di thin cɛ fail to protect refugee di bek kä South Sudan. Ni di kɛ Nuäri näk kɛ lany Nuäri. Kɔ kɛ nɛ kɔ kɛ kɔn kɛl. Then ci nɛ bɛ accept. Kɛ kɔn Ethiopian, but ci nɛ bɛ accept ku ba nɛ kɛ bɛ nɛ ku kɔ Nuäri. La kuäär ba confront. Governor kä state bia confront. Anya commune bia confront. Bia kɛ lar ba moc red line. Yɛn bɛ solution wee banɛ cieŋ nɛnɛ. Federal government di cuɔ̱ŋ mɛth ni wä nɛ kɔ. Kɛn ni nɛ kɛn ni ku ji̱ kɛ prepare. Moc ni kɛ time. Ɛn ni lɛ kɛn nɔŋ nɔŋ mi jiɛɛl. Cu yɛn bɔɔl. Ku yɛn bɔɔl di ri gɛn bi ri bi ŋuan. But mi wi̱i̱ rɔ stop, and then bi kɛn stop bi kɛ dual. Ku bak kɛ nyuɔth mi kɛc kɛc. Ku ba la liŋ ni, ba la liŋ ko ca näk, ca liŋ ko ruac. So kɛ kui̱ kɛn mɔ, Gambɛl cɛ bi tekɛ peace mi ŋuɔt bar wi̱i̱ kɔam. Gambɛl bi tekɛ peace mi ci Nuɛr ben wi̱i̱ kɔam. Dɔ̱diɛn kɛ final kɛ kui̱ kɛ wun nɛ ca wec ca daak kä ci kɛ kui̱ bɛr kɛ kui̱ Nuɛri. Ka rɛ thilɛ state kiɛ city bi la daak ni kɛ Oromia kɛ lil. Ka Addis Ababa ca la fen fen kɛ thok Oromo ni. Tëë kui̱ Oromo ni, Oromo tëë kui̱ kɛl ka Addis kɛn Amara ni kɛ kui̱ kɛl. Yɛ Gambɛl tëë kui̱ kɛl ka Addis Ababa. Ɛ lɛn ŋa? Ɛ lɛn ŋa? Ɛ lɛn Oromo ni. Ca da̱a̱k ta̱mɛ ti Oromo ni kui̱ kɛl, ti Amara ni kui̱ kɛl, ti Tigray kui̱ kɛl, ti ji̱ Afar kui̱ kɛl, ti Somalia kui̱ kɛl. Ca lɛn Gambɛl. Ca lɛn ŋa Addis Ababa? Ca lɛn ŋa? Where in the world is it that lɛn Gambɛl ciɛ lɛn Anyuak? Ciɛ lɛn diɛn. Cikɛ the native ti ji̱ kɛ lɛn. They not belong to that area. Ti de Gambɛl bal di lat. Airport ba lat bi Nuɛr yɛ lat. Nuɛr go̱r kɛn ba di puc ba di val. Bɛr bɔ cɛ gua ko bi di kui̱ kɛl ko kɛ terrorist. Ba kɛ guɛl jiɛn nath. Ca ŋu kɛ nyuur gua kɛl gua mi di thin bi la ni criminal activity di nak kɛ nath. Ba kɛ guɛl jiɛn nath. Thil wi̱c mi dee da̱a̱k ku na bɔl dan lat mi nan a tuut mi dan a wä kä wä com guɔ ca dan kɛɛliw ca kɛ go̱o̱r thi̱n ku ɛ insecurity kɛ ta̱a̱diɛn thi̱n ku bikɛ näk ni na. Rol kɛ rɔ gua̱a̱diɛn kɛ rɔ in ku bi lan friend ku ba na näk ku bikɛ lan ni terrorist activity ba na näk kɛn. Ci mi ci kɛn la ca ba ca attack. Duŋ te ni Nuɛr ku com kɛ ta̱a̱ wala kan kɛ ɣöth. Thram thil ba dee attack. Dee Nuɛr kɛ protect. Amɛn bɛr, amɛn Highlander, tham dee näk. So bi na loc kä wä com, jɔk kɛ dan ba lat kɛɛliw. Ku ba insecurity ba stop. Ku thil mi cɔl kɛ Mɛkɛl Kiam mi tiet car ku näk ben na kɛ that is why thik Mɛkɛl Kiam thin kai kɛn i̱ Mɛkɛl Kiam tɔn nɛy tɔ cakɛ trust. Dee la Doctor Abiy, we don't trust these people. Nɛy tɔ tik agenda dɔ̱diɛn. They are tik yɛn kɛn ti kɛ ra like ba. Ku nak na cikɛ bath bany piny ca na lɔ näk kä naŋ kɛn bath ci kɛn kɔn bä min bi nɛy lat kɔn Nuɛri. Bath ni diaal tin bä kä lar wä Gambɛl bi nɛy kɛ secure ni. Thilɛ Mɛkɛl Kiam go̱n nɛy kɛ ya näk. So they are planning a plot ko ba nɛy kɛ näk kä ca happen. Ci kɛn thurbil, ci kɛn bath bany piny ci wä nhiam, ca na lɔ, ca bath lɔ attack, lɔ tek kɛ liŋ kɛ bɛr. That is the evident kɛl. Ko duŋ naŋ Nuɛri kɛn bath ni diaal. Di law ni, law ji̱ many dee kɛ te jɔk, kä dee kɛ te nhiam dee te däär. Tham dee kɛ yɔn mac. So te tɔn ti kɛ la ni plan ko ba bath attack, ji̱ Mɛkɛl Kiam ci nɛy kɛ daat. Tin te kä Gambɛla, kaŋ kɛn bɛr, nɛ kɛ Nuɛri. Ti kɔn lat evident. Why? Cakɛ station kä Anyuak zone kä ro̱diɛn. Nuɛr zone thilɛ Mɛkɛl Kiam mi ca la thin. Min cakɛ station kä Anyuak zone, cu Anyuak ni la ni plan ko nak nɛy, a tɛk ni diaal ben bɛr. Mɛ Mɛkɛl Kiam tin ca station kä Anyuak zone kɛn kɛ bɛr stop. Okay? That's a lot of evidence. Ti dee lar federal government, Doctor Abiy. Mɛkɛl Kiam dee kä Gambɛla ti kä Anyuak zone lɔn, they are just carrying Anyuak agenda. That's why agenda ba la tɛk kä Bor. Ka bɛr kor kɛn kɛ bɛr ŋak. Kun wee lɛ ben ko gur kɛn bɛr ti na ba tɛk ba wee ni wee cua wä. Nhɔk kɛn wä nak kɛ Nuɛri ci kɛn go̱o̱r ba bɛn nɛ ku agenda diɛn. Yɛn lat kɛ bɛr. So nɛy rɔ cikɛ Mɛkɛl Kiam. Kɛ Mɛkɛl Kiam Anyuak. That is a good, ti kɔn good position mi gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci ruac ca dun bi liŋ. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyɛl, final word. Nyɔn nyɛl jɛ liŋ ana wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ci raan jomdu pat, bi jomdu pat. Mi ci ciötdu töl, bi ciötdu töl. Mi ci tɛykun waŋ, bi tɛykun waŋ. Mi ci raan wun kɛl näk, bi raan kɛl bi a näk yɛn ɛ ŋuan. A jɛn nyɔn nyɛl a te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn nyɛn nyɛl go̱r bɛr. Bɛr ci kɛn go̱r ni ŋu, ku yan no. Min ji̱ kɛn a lat jɛn thi̱n thi̱n mi kɛn a jek. Ko thilɛ terrorist mi di̱i̱t la ni mal kɛ jɛ. Ji̱n la ni mal bɛ nɛn ji̱ nyɔk. So the way you can lat kɛ jɛn kɛ cieŋ walɛ mɔ jɛn the same thing about lat jɛn bä lɔcdiɛn. In put kɛ jɔk Kiir tok tharɛ kɛn. Ciɛ tok kɔn. Wiee kɛ tharɛ tok kɛn. Kɛ cakɛ nɛ ko̱o̱r tok tharɛ kɛn thim mi naŋ kɔn thi̱n ko̱o̱r kɛn bi tɔn ɛn bi ko̱o̱r bi na bɛ näk ɛn mi ci kɛn lia̱a̱ ben jek more than we do. Tok tharɛ kɛn. Right, kɛ social media Nuääri tharɛ tok kɛn kɔn thilɛ kɔn plan kɛ thilɛ kɔn plan today ɛmɛn tomorrow banɛ bɛ näk. Banɛ lim ni kɛ wuk ben ka attack. If they come, banɛ yith kɛ. So min di̱t ni jɛn Gambɛla ca moc kɛ kui̱ bär kɛ kui̱ Nuääri. Banɛ lat car kɛ liw from Gambɛla all the way to Yitɛŋ. But jɔk kɛr mɛ la jɔk kɛr kɛ liw thilɛ bar go̱r kɔn thi̱n. Ku go̱r ni bä insecure ba eliminate. Ba ŋa̱c a federal government thilɛ wi̱c mi dee lɛli tëëkɛ bɛr kui̱c ɛmɛ ca lɛt. Ɛ wrong. Mi wuk government support mɔ no. Ba wä Addis Ababa teni Oromo thin kä tini riɛl thin ba lar prime minister. You are Oromo. Addis Ababa teni Oromo tini kui̱ kɛl. Ka cia dak piny kä city kɛl. So a question mi car luɔŋ a thiec car luɔŋ a loc. Ɛ difficult dɛ thom dan dɛ pan te dɛ, wow, that's very good evidence. A good example mi gɔ. So kɛ kui̱ kɛn mɔ bɛr kɛn ti kɔn lo̱k kɛn lo̱k kɔn tɔn. How di na lo̱k dee wecdiɛn? Gambɛla wec Nuääri, Ethiopia wec Nuääri. How di na lo̱k dee wecdiɛn? Ci ruac terrorist. Ɛ refugee. Refugee mɛ ti yɛn kä North America kiɛ Western country kɛ ti yɛn thin yɛn bɛr. Bi yɛn kɛ ciöt Ethiopia mɛ bi yɛn kɛ West. Bi yɛn kɛ ciöt South Sudan mi jiɛk refugee wa bi yɛn kɛ ciöt South Sudan kä ŋa̱t kɛ North America. Kɛ yɛn terrorist. Passport dun mi kamɛ passport banɛ tamɛ nyuɔth tamɛ dee gɔr Ethiopia. A US passport. Dee gɔr Ethiopia bi dee jiŋni South Sudan kiɛ Sudan. Dee jiŋni Sudan kɛ jɛn te wee bi kɔn Sudan mɛ dan. Kac jiɛk nɛy teni kɛ terrorist. Look ruacnikiɛn pay attention mi lat kɛnɛ. Ruac terrorist. Mi kui̱ terrorist liŋ ruacni Anyuak kɛnɛ Colok kiɛ Cɔlɔ. Kɛ terrorist community. You can never negotiate with a terrorist. Go̱r kɛn ko̱r. Jɛn kɛn a liŋ. Kɛ kui̱ kɛn mɔ ci lɔcdɛ tɛth banɛ jɛ cäŋ diɛn, hopefully tomorrow. So Anyuakni wanɛ lɔcdɛ. Ku mɛn wiɛɛk yɛ tuk thar yɛn. So thimɛ naŋ nɛ thin mɛ go̱r yɛ. Ɛn bia tɛth. Kodi waŋ dun kɔn. Tuk, tuk, tuk tharɛ ji̱n. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan mi ci tok raan. Cikɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyet dee pan. Cɛ nhök jek cɛ te lɔaac jek. Ca kuɛn kä cɛ luth jek. Ci kuak kɛ ŋuan a cɛ laat jek. Cuɛ kɛ bäl ɛ muny kɛ duel ca̱ŋ kɛɛl. Mëë cɛ gua̱a̱k gua̱n dhɔr ɛ gua̱l gar kɛɛl. Kɛ cäŋ däär ɛ to̱r kɛ thaak kɛɛl mi cikɛ diɛk i̱ kɛɛl. Mëë ca kɛ mamɛ ŋot kɛ kɛɛl. Cu bi la car nɛn a rik nɛn ti ca cär. Ɛ nyamɛ danɛ jël kɛɛl kɛ nyɛr ti pan. Ɛ wec South Sudan kɛ jël kɛɛl kɛ wec ti kɔŋ. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Kɛ thok nath ca wee mi peni niɛn. Tuk tharɛ ji̱n. Diri ɛ ŋa̱c duŋ ɛ mi ti̱i̱ di̱n. Däär pay wä rɛw 2013. I̱ ca cin na thi̱n. Niɛ mëë ci kuäär wec däk cɛ na diɛl dop dak. Kuɛl ɛ bal kɛ kuäär la nini jɛn kɛ par. Kulɛ duɔl ŋamɛ moc rɔ la kä tuk tharɛ ni ji̱n. Kinɛ ŋa̱c inɛ i̱ nuɔrɛ kɛ. Pär kuɛ nuɔr kɛ kuɛ Israel. Ciɛ tuk cɛ gɔaa ba kɔ thak dɛ juat. Ɛn bɛ kɔlɔ tɔŋ kurɛ la bɛ nuɔr bay. Yaw. Waŋ dun kɔn. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋa̱mdi. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ pɛntinia. Cok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋa̱mdi. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ pɛntinia. Cok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bubu mi ŋɔŋ raan mi ci tuɔk raan. Ciekɛ mëëdan kɛ ci tuɔk pan. Ci kuäär wec wi̱cdɛ riɛr cɛ dual cɛ tɛɛ diɛɛr mëë ci rɛk kɛ diaal pia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci muth ɛ kumɛ dur kɛnɛ riɛk. Tik dual kuɔth ci ma̱a̱cdɛ luk wi̱i̱ kɔamdɛ ni kärɔa cɛ rɔ tuk. Kä cɛ cɛ jɛ pɛn ɛ luk tuk karɛ jɛ yieth pa luk. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋa̱mdi. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ pɛntinia. Cok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋa̱mdi. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Cok tharɛ ji̱n. Mɔ pɛntinia. Cok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن حبي وانتمائي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Kɛ nɔ ɛ Nuɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cäŋ ja̱a̱r jɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a jɛ mɛn bi cuɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec gua̱a̱r ɛn ben yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ bɛ cäŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia bath bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben to̱o̱ŋ kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bi wä cu gɔaa palɛ wa. Kɔn nɛy ti naath banɛ na cu ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuäär in da̱k a pa̱rä mi gɔaa bi gat cu bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cu bath bia path bia path bia path kɛ.